Jeremiah. Benjamin in ngam Anathoth khua siampi khat ahi Hilkiah tapa Jeremiah thungente hih bang ahi hi. Amon tapa Josiah Judah ngamah kumpi a suah zawh kum 13 a cin kumin Topa in Jeremiah a hopih hi. Josiah tapa Jehoiakim kumpi a suah ciangin Topa in Jeremiah a hopih leuleu hi. Tua khit ciangin Josiah tapa Zedekiah kumpi a suah zawh kum 11 a phak kum a kha ngana Jerusalem khua mite sautang dingin a kipuakkhiat dong tamveipi a hopih hi. Topa in kei hong hopih a, gil sungah kong bawl ma-in nang kong thei khin zo hi. Na suah ma-in nang kong tel khin zo a, minam dangte tungah kamsang dingin kong koih khin zo hi, hong ci hi. Na suah ma-in nang kong tel khin zo a, minam dangte tungah kamsang dingin kong koih khin zo hi, hong ci hi. Tua ciangin keimah in, A, Topa Pasian aw, kei thungen ka siam kei a, naupang khat ka hi lel hi, ka ci hi. Ahi hangin Topa in, Naupang khat ka hi lel hi, ci kei in. Bang hang hiam cih leh kong phawkna khempeuh kiangah na pai ding a, kong sawl khempeuh na ngen ding hi. Amaute kihta kei in. Bang hang hiam cih leh nangmah a hu dingin ka hong ompih hi, Topa in kong ci hi, hong ci hi. Tua ciangin Topa in a khut tawh hong zam phei a, ka muk hong lawnsakin hong hopih hi. En in, ka thute na kam sungah kong koih khin zo hi. Gam khempeuh le kumpi khempeuhte tungah a botkhia ding le a phelkhia ding ahi zongin, a susia ding le a lawnkhia dingin ahi zongin, a lam ding le a phut ding ahi zongin, tuni-in za nang tungah kong pia zo hi, hong ci hi. Tua ciangin Topa in kei tungah, Jeremiah aw, bang mu na hiam? ci-in hong dong hi. Kei zong, Ngak a kici almond sing hiang khat ka mu hi, ci-in ka dawng hi. Tua ciangin Topa in, Na man hi. Bang hang hiam cih leh ka thungente ka tangtunsak nading kei zong ka ngak hi, hong ci hi. Topa in nihveina hong hopih leuleu a, Bang mu na hiam? ci-in hong dong hi. Kei zong, Beel a so khat ka mu a, leilu lam panin a hong awnsuk hi, ka ci hi. Tua ciangin Topa in, Leilu lam panin hih ngam mi khempeuh tungah siatna hong sosuah ding hi. Bang hang hiam cih leh leilu lamah a om ngam khempeuh keimah in ka sam a, amaute hong pai-in Jerusalem khua kongpite ah ahi zongin, khua kimkot ah kulh kimah ahi zongin, Judah ngam khuapite khempeuh kimte ahi zongin, a kumpi tokhomte uh hong phut ciat ding uh hi. Ka mite in kei hong taisan uh ahih manin a mawhna uh hangin amau tungah thu ka khen ding hi. Pasian dangte tungah meihal biakpiakna pia uh a, a khut uh tawh a bawlsa uh milimte a bia uh hi. Tua ahih manin Jeremiah aw, kithawi in, pai inla, kong sawl khempeuh amaute kiangah va gen in. Amaute kihta kei in, na kihtak leh amaute mai-ah kong lausak zaw lai ding hi. En in, hih gambup langah a ding ding Judah kumpite, uliante, siampite le hih ngam mi khempeuh langah a pang dingin tuni nang khuapi muanhuai khat bang ahi zongin, sikhuampi khat ahi bang ahi zongin, sumngo kulhpi khat bangin ahi zongin ka hong bawl hi. Amaute in nang langkhatah hong do ding uh hi. Ahi hangin a hong zo kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong cihna, nangmah a hu dingin ka hong hopih ding hi, hong ci hi. Topa in a tatolh Israel mite zo. Topa in hong hopih a, pai inla Jerusalem khuamite zakin va tangko in. Topa in kong cihna, na khangno lai-a na kipiakna, na mothak lai-a nong itna, a kikho nai lo gamlakah kei nong zuih lai hun ka phawk hi. Israel mite pen Topa adingin a tuam om hi a, ama a lakte a anpalte ahi uh hi. Amaute a ne peuhpeuh a mawhsuak uh a, gimna a thuak uh hi. Topa in hong ci, ci-in va ngen in, hong ci hi. Jakob suan le Jerusalem innkuan, Israel innkuan khempeuhte aw, Topa kammal ngai dih un. Topa in hih bangin ci hi: Na pute na pate uh kiang, kei kiang panin gamlapi ah paikhia in, kei bangmah in a kimang lo milim tawh bia in, amau mahmah zong bangmah in kimang lo a suah khit nadingun kei tungah bang mawhna hong mu na hi uh hiam? Amaute in Egypt gam panin eite hong paikhiatpih in, sehnel lak le dum lak, leikeu lak le a lauhuai khuamial bekbak lak, kuamah pai ngei nai lohna mun, kuamah ten lohna gamlakah a hong makaih Topa koi-ah om ahi uh hiam, ci beek lo hi. Singgah le a hoihnate na nek theihna dingun antamna munah kong tunpih hi. Ahi hangin no nong pai uh ciangin na kam uh ka ngam na ninsak uh a, ka neihsa leitang a kihuai mun na suaksak ta zen uh hi. Siampite in Topa koi-ah om a hiam ci-in dong lo uh hi. Thukham a thei lo nangawnin kei hong thei lo hi. Kei tungah kumpi uliante hong khial khin uh a, kamsangte in Baal min tawh thu ngenin kimanna a nei lo milim a bia uh hi. Tua ahih manin Topa in kong cin ah, note kong mawhsak lai ding a, na tate uh tate zong kan mawhsak ding hi. Bang hang hiam cih leh nitumna lam ah Cyprus tuikulh mong dong kantan unla va en dih un. Nisuhna lam Khereth gam mi sawl unla, limtakin kan dih un. Tua bang thu piang ngei peuhmah hiam en dih un. Gam khat peuhpeuh in Pasian ahi taktak beek lo pasiante nangawn a khek ngei peuhmah ahi uh hiam? Ahi hangin ka mite in a minthanna uh ahi keimah bangmah in a kimang lo na peuh tawh hong khek ta zen uh hi. Tua thu phawk unla lau un, vantungte aw, dah mahmah unla ling un, Topa in hong kong ci hi. Bang hang hiam cih leh ka mite in mawhna nam nih a bawl zo uh hi. Nuntakna ciktui ahi keimah hong taisan zo uh hi. Tuikhuk to tuam unla, a tuikhuk tawh uh keu in tui a vung thei kei hi. Tui a vung thei kei hi. Israel sal ahi hiam, sila namte ahi zenzen hiam? Hi lo ahih leh bang hangin a galte in luhgawp zo ahi hiam? Humpinelkai bangin a galte in amah hawksan uh a, nakpi takin a hawkgawp uh hi. A gam uh gamsim tham a suah uh a, a khuapi uh cimin kuamah teng lo hi. Tham loin Memphis le Taipre mite in zong a kiluguh a suktapsak zo uh hi. Israel aw, Topa na Pasian in lampi ah hong makaih laitakin amah na nusiat manin nang tungah hih bang teng hong tung hi lo ahi hiam? Tu-in Egypt gamah nang na pai manin bang phattuamna ngah na hiam? Nialgun tui a va dawl lel ding na hi hiam? Assyria gamah na pai manin bang phattuamna ngah na hi hiam? Efraim ngun tui a va dawl lel ding na hi hiam? Na ngillohna mah ah nang hong kithuhilh ding a, kei na hong up nawn lohna in nang a hong mawhsak ding hi. Topa na Pasian nong nusia a, keimah nong kihta nawn loh ciangin nuam het loin kha velval hi. Hih thu thei unla mu in, vanglian Topa Pasian in ka hong ci hi. Sawtpek lai-a kipanin ka hakkol kuaitanin ka ukna nong nial a, hong kikhenna taustat in na ka sem kei hi, na hong ci hi. Na beipaktate na bang uh a, mualsang tung teng le singlim nuai tengah milim na bia kawikawi uh hi. A kiteltel lengmui ci hoihte bangin nang hong suan kik zo a, ahi hangin nang na kisia kikin, bang hangin lenggah gui ahi lo hoih lote na suak kik na hi hiam? Vuttui tawh kisil in, sarpiang tampi na zang zongin na mawhna nin kimu lai veve hi. Topa Pasian in kong ci hi. Bangci bangin nangmah in kei ka nin kei hi, Baal pasiante nung ka zui kei hi, bang hangin ci thei na ing na hi hiam? Mualkuam sangah a om lampi totte ento inla, na hihsate mu dih in. A suktai, a totai kawikawi kal a hohuk na bang tazen hi. Gamlak nuam a sa lano hukte na bang tazen hi. A huk laitakin kua in kham zo ding ahi hiam? Amah a hih nuam peuhpeuh in haksa loin a ut uh hunin ngah lel ding uh hi. A khe nguakin lam pai kei unla, na dangtaksak kei in, kong cih hangin nangmah in bang phamawh ahi hiam? Gamdang pasiante ka it a, amau nung ka zui ding hi na ci hi. Nguta khat peuh a kimat ciangin a zum bangin Israel mite, a kumpite, a uliante uh, a siampite le a gamsangte uh maizum ding uh hi. Amaute singtawng khat kiangah nang pen ka Pasian na hi hi ci uh hi. Suangtum khat kiangah ka pianna ka nu na hi hi peuh a ci uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in kei hong nungngatin hong maingat lo uh hi. Ahi hangin haksatna a tuah uh ciangin tho inla hong huan in hong ci uh hi. Note adingin na bawl uh pasiante koi-ah om ahi uh hiam? Haksatna na tuah uh ciangin a hong hon thei ding ahih leh kihonsak ta un. Bang hang hiam cih leh Judah gam aw, na khuapi zahzah uh pasian na nei tazen hi. Kei na hong mawhsakna uh bang thu teng tawh ahi hiam? Na vekpi un kei nong langpan khin uh hi, Topa in kong ci hi. Na tate uh thu hilhin ka sat hangin a mawkna suak zo ta hi. Amaute kibawlpha tuan lo uh hi. Humpinelkai hawk bangin na namsa un na kamsangte uh a that khin zo uh hi. No Israel mite aw, Topa kammal limtakin ngai dih un. Israelte adingin lamlak gamlak tawh a kibang ngei ka hi hiam? A mial mahmah gam tawh kibang ngei ka hi hiam? Tua ahih leh bang hangin ka mite in ko ka suakta uh hi. Nang kiangah kong pai nawn kei ding uh hi, ci uh ahi hiam? Nungak khat in a kisapnate mangngilh thei ahi hiam? A kibimo thakin a bothak puante mangngilh thei ahi hiam? Ahi hangin ka mite in simzawh loh ni tampi sung hong mangngilh uh hi. Na lawm ngaih ding na zon siam mahmah a, numei ngilote nangawn a zia na hilh thei zen hi. Mawh nei lote mizawngte sisan na puan tungah baang hi. Amaute na inn uh hong luh ngei beek lo uh hi. Tua bang teng hi napi in nang in, kei ka mawh kei hi, kei dong Pasian heh nawn lo ding na ci hi. En in, kei ka mawh kei hi na cih manin nang tungah thu kong khen ding hi. Bang hangin na lungsim khel ziauziau na hiam? Assyria in nang hong maizumsak ngei bangin Egypt-te in zong nang hong maizumsak ding hi. Nangmah zong tua ngam panin maizumna tawh na lutung vut khusa in nong paikhia ding hi. Bang hang hiam cih leh keimah Topa in na muan mite ka nial zo hi. Amaute hangin ka ngawl zo ngei kei ding hi. Mi khat in a zi mah hel a, tanu in zong amah nusia in midang khat zi a va suak leh, tua nu in zong amah nusia in midang khat zi va suak leh, a pasal masa tua nu lak kik thei ding ahi hiam? Tua ngam teng a niansak khin suak ding hi lo ahi hiam? Nang pen numei bang tawh suakin mi tampi tawh kingai khin zo napi-in tu-in kei kiangah nong zuan kik ding na hi hiam? Topa in kong ci hi. Khuadak inla mualsang dawnte en dih un. Hong kilupkhoppih lohna mun koi laitakah om ahi hiam? Arab mite in a suam dingin gamlakah mi a ngak uh bangin lam ngei-ah tu-in na luppih ding mi na ngak hi. Na paktatna le na ngitlohna tawh hih ngam na ninsak zo hi. Tua bangmahin guahtui kikangsak a, guah nunung hong zu lo hi. Ahi zongin numei paktatte tawh a kibang hi napi-in na maizum thei kei lai hi. Tu mahin kei nong sam a, ka pa aw, ka neu pek a kipan ka lawm na hi hi. Kei, nang keima tungah heh tawntung ding na hi hiam? A tawp dongin lungham den ding na hi hiam, na hong ci. En in, tua bang na cih ciangin siatna na hih theih khempeuh na hih khin zo hi, a ci hi. Israel le Judah a kisik kik kul. Kumpi Josiah in a uk laitakin Topa in kei hong hopih a, a zuhzap Israel mualsang tung khempeuh pai-in singlim nuai khempeuh numei paktat bangin a om kawikawi na mu khin zo uh hi. Hih teng a hih khit ciangin kei kiangah hong kileh kik ngawn ding hi, ci-in ka up hangin amah hong kileh kik tuan lo hi. Tua bang gamtatna pen numei ngeina lo a sanggamnu Judah in zong mu hi. A zuhzap Israel midang tawh a khelhna hangin kimakna lai pia-in ka hawlkhiat zong amah in a mu hi. Ahi hangin numei ngilo Judah lau tuan loin amah zong numei paktat khat mah va suak veve hi. Tua bang hih ding amah baih ngaihsut lel ahih manin suangtum le singtawng peuh bia-in khial a, ngam a ninsak hi. Hih bang teng hi napi-in a sanggamnu numei ngeina lo Judah a lungsim takpi tawh hong kileh kik loin a kileh kik hong kineih khem bek hi, Topa in kong ci hi, hong ci hi. Tua ciangin Topa in kei hong hopih a, a zuhzap Israel numei ngeina lo Judah sangin a mawhna tamzaw hi. Pai in, pai inla leilu lam ngam Israel ngamah hih bangin va tangko in. Hong kileh kik in, a zuhzap Israel aw, Topa in kong ci hi. Hehna tawh nang kong en kei ding hi. Bang hang hiam cih leh a hehpih thei pa ka hi hi, Topa in kong ci hi. Ka heh tawntung kei ding hi. Na mawhna na phawk ding bek kisam hi. Topa na Pasian na langpanna singlim nuai khempeuh ah ngamdang pasiante tawh na khelh kawikawina le ka thu nong man lohnate pulakin Topa in kong ci hi. Hong kileh kik un, a zuhzap ka tate aw, Topa in kong ci. Bang hang hiam cih leh note pen keima mite na hi uh a, khuapi khat pan mi khat, beh khat pan nih cih bangin hong la-in Zion khua-ah ka hong puak ding hi. Ka thu a hong mang makaite ka hong pia ding a, amaute in pilna le siamna tawh note hong uk ding uh hi. Tua hun ciangin ngam sungah note pungin na tam uh ciangin Topa in kong cihna, mite in Topa thuciamna singkuang ci-in ngenin i nawn lo ding uh hi. Amaute ngaihsun kha lo ding uh, phawk kha lo ding uh hi. Zong a ngoih beek kei ding uh hi. Tua tham loin zong a bawl kik nawn kei ding uh hi. Tua ciangin Jerusalem khua pen Topa kumpi tokhom kici ding a, Jerusalem khua Topa omna ngam khempeuh hong kikhawmin amaute in ama mawhnopna lungsim uh a zui tantan nawn kei ding uh hi. Tua ciangin Judah mite in Israel mite hong mawlpih ding uh a, leilu lam ngam salsuahna panin na pu na pate uh luah dingin ka piaksa ngamah a paikhawm ding uh hi. Israel aw, na tapa bangin nang hong bawlin, ka tapa bangin nang hong bawlin, ngam khempeuh lakah a hoih pen, ngam nopci mahmah khat nang ka hong pia ning ci-in ka ngaihsun hi. Ahi hangin a thuman lo zi in a pasal a nusiat bangin, Israel mite aw, Topa in kong ci-in ah, no zong kei tungah nong thuman kei uh hi, ci-in va tangko in, hong ci hi. Mualtung panin awnging khat hong kiza a, Israel mite kahna aw, tauna awnging ahi hi. Lam a pialna hang uh le Topa Pasian uh a mangngilhna hang ahi hi. Topa in, hong kilehkik in, a zulhzau ka tante aw, na zulhzauna uh kong damsak ding hi, a ci hi. Amaute in zong, en in, nang kiangah kong pai uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa kote Pasian na hi hi. Mualtungte le mualsangte tungah ngam lum lialuate zawpi taktak hi a, Israel mite hotkhiatna ding Topa eite Pasian kiang bekah om takpi hi. Ahi hangin i neu lai-a kipan a zumhuai Baal pasian i biakna hangin, i pu i pate biakna ahi tuu le bawngte, a tapate le a tanute khempeuh uh i sum khin zo hi. Tua ahih manin maizumin lum ni, i minsiatna silh ni. Bang hang hiam cih leh i neu lai-a kipanin tuni ciang dong eite le i pu i pate pen Topa i Pasian tungah i mawh khin zo hi. Topa i Pasian thu i mang kei khin zo hi, a ci uh hi. Topa in, Israel mite aw, na kilehkik nop uh leh kei kiangah hong kilehkik un. Na kihhuainate uh kei kiangah na paihkhiat uh a, na tai kawikawi kei uh a, Topa a nuntak bangin ci-in thuman tak, kip tak, thutang takin na kiciam nak uh leh ngam khempeuh in thupha ka piak ding hong ngen ding uh a, kei sungah amaute a lungdam ding uh hi, a ci hi. Judah gam mite le Jerusalem khua mite tungah Topa in hih bangin ci hi. Na lote uh le kalh unla, ling lakah khai vawh kei un. Judah mite le Jerusalem khua mite aw, Topa thu zui unla, lungsim tak tawh zui un. Na tua ci kei un leh na bawl uh mawhna hangin ka hehna mei bangin hong kuangkhia ding a, a phelh zo kuamah om lo ding hi, a ci hi. Judah gam kila ding. Judah gam ah va ngen unla, Jerusalem khua ah va tangko un. Gam sung khempeuh ah pengkul mulin awng unla, va ngen un. Hong kikhawm unla, khuapi muanhuaite sungah va bu ni, va ci un. Zion panin, Zion paina lampi kihilh unla, na suahtakna dingun tai un. Zekai kei un, bang hang hiam cih leh leilu lam panin siatna lianpi ka hong puak suk hi. Humpinelkai khat a bukna sawlkawm panin hong kuankhia zo a, gamte a susia dingin hong paikhia zo hi. Na gam uh a kisiasak ding le na khuapite uh ah kuamah a tel lohna dingin a susia dingin a omna panin hong kuankhia zo hi. Tua ahih manin puanampi silhin tau in kap un. Bang hang hiam cih leh Topa hehna lauhuaipi eite kiang panin a kiheikhia nai lo hi. Topa in tua ni ciangin kumpipa le kumpi uliante lungkia ding uh a, siampite lau mahmah in kamsangte dipkua ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin keimah in, A Topa Pasian aw, nangmah in hih mite le Jerusalem khuamite khem cihtakin na khem khin zo hi. Bang hang hiam cih leh amaute kiangah nopna hong om ding hi. Ci napi-in amau a sulum ding namsau khat a om nginge hi, ka ci hi. Tua hun ciangin hih mite le Jerusalem khua mite kiangah a sa mahmah huih Senir gam a sang mun panin ka mite tungah hong nung ding a, tua huih pen an vaite a zap siang dingin a nung huih bang hi lo hi. Ka sawl huih pen tua bang dingin hat lo ding hi. Topa in amaute thu khenin a ngen hi, kici ding hi. En un, mei bangin i ngalpa hong pai a, a sakol lengte pingpei tawh kibang a, a sakolte muval lai sangin manlang zaw hi. Gimna i thuak ding hi, bang hang hiam cih leh gallel i hi ta hi. Jerusalem khua aw, nang hong kihotkhiatna dingin na lungsim sung panin gitlohna sawpkhia in. Na sungah gitlohna lungsim bangtan bei kemcip ding na hi hiam? Ngai un, Dan gam panin aw khat hong ging a, Ephraim mualtung panin kisiatna ding thu hong kitangko hi. Minamte kiangah va ngen unla, Jerusalem kiangah va tangko un. Gamlapi pan mite hong pai uh a, Judah gam khuapite langpangin hong kiko uh hi. Judah gam in kei hong langpan ahih manin lo hongte bangin a ngalte in a kimkotah a pang dimdiam uh hi. Topa in kong ci hi. Na lungsim le na gamtatnate hangin nang tungah hih thu hong tung hi. Hih pen nangmah gitlohna hang hi a, na lungtang paihliatin hong sun hi, a ci hi. Aw ka lungtang, ka lungtang, na ka sa mahmah hi. Ka lungtang kisai vanvan a, kong hithiat thei kei hi. Bang hang hiam cih leh pengkul munna aw, ngal kisimna aw ka za hi. Siatna khat khit ciangin a dang khat hong tung a, ngam sung khempeuh kisia khin ta hi. Thakhat thu in ka mukte hong kisuksiatsak a, ka puankhaite kikek gawp hi. Bangtan vei galsimna mu lai ding ka hi hiam? Bangtan vei pengkul aw za lai ding ka hi hiam? Topa in ka mite hai uh a, kei hong thei lo uh hi. Naupang haite bang uh a, bangmah thei lo uh hi. A sia bawl ding lamsang a siam bek uh hi. A hoih bangmah bawl thei lo uh hi, a ci hi. Leitung ket leh lim le mel nei loin vantungte zong khuavak om lo hi. Mualte kaih leh kiling damdam uh a, mualneute kileh kawikawi uh hi. Ka khuadak leh mi khat bek ka mu kei a, vana vasate zong a lengmang khin uh hi. Ka et leh logam hoihte zong sehnel gam suak khin a, Topa mai a hehna lianpi mai-ah khuapi khempeuh kisia khin uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ngam buppi, ngam laksuak ding a, ahi hangin ka susam kei ding hi. Ka thu hangin leitung kap ding a, tua thu hangin leitung kap ding a, vantung mial ding hi. Bang hang hiam cih leh ka ngensa ka khentatsa hi a, ka kisik lohna ding ka lungsim zong ka khel kik kei ding hi, a ci hi. Sakol tunga tuangte le thaltawite aw a kizak ciangin mi khempeuh ngal taimang ding uh a, ngam lakah tai-in suang lakah a kahto uh hi. Khuapi khempeuh kinusia khin a, kuamah teng nawn lo hi. Jerusalem khuapi aw, a kisiacip ding na hi ta hi. Puansan silin kham tawh na kizep liatluat hangin, na mitte zemin na ngolsak hangin, a mawkna in a kizem na hi ta hi. Na lawmngaihte in nang hong nusia ta uh a, tubuin hong that nuam ta uh hi. Nau a suak ding numei, nau a suak ding numei a kiko bang khat ka za a, tacil a suak numei tauna tawh kibang hi. Zion tanu husam liangin a kikona aw ka za a, a khutte gel zakin gimna ka thuak ding hi. Kei hong that ding uh hi, a ci hi. A lian 5. Jerusalem le Judah mawhnate. Jerusalem khua sungah kileh kawikawi un. Khuadak unla en dih un. A thuman gamtat le thuman a zong mi khat beek na mu uh hiam zong dih un. Na mawhna uh kua khua, tua khua mawhna kimaisak ding hi. Topa a nuntak bangin ci-in a kiciam uh hangin a zuaupih uh ahi hi. Topa aw, nangmah in thuman en gige hi lo na hi hiam? Nangmah in amaute na sat hangin a awlmawh tuan kei uh hi. Na suksiat gawp hangin na thuhilhna a ngai tuan kei uh hi. Amaute maitang suangtum sangin sakzaw a, a kisik nuam kei uh hi. Tua ciangin keimah in, hih mite mihai hi a, a hehpihhuai ahi hi. Topa lampi thei lo uh a, amau Pasian deihna a thei kei uh hi. Miliante kiangah pai un, ka va kiho ding uh hi. Amaute in Topa lampi thei uh a, amau Pasian deihna thei uh hi, ci-in ka ngaihsun hi. Ahi hangin a vekpi un ka ukna ding nial khin uh a, ka hakkol kuaitanin ka henna khaute sutat khin zo uh hi. Tua ahih manin tulak panin humpinelkai in amaute that ding a, sehnel ngam panin keivom in amaute a pet gawp ding hi. Kamkei in a khuapite uh limtakin vil gige a, a pusuahkhia peuhpeuh balzan gawp ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute mawhna tam lua a, hong taisan mun lua uh hi. Na mawhna uh hong koici maisak thei ding ka hi hiam? Na tate un kei hong nusia zo uh a, pasian ahi lopite peuh tawh kiciam zo uh hi. Amaute a gilvah dong uh an ka vak khit ciangin amaute in angkawmin numei paktatte inn ah a hon om uh hi. Sakol gilvah a lante bangin a innvengte zite nehin a tau huthut uh hi. Hih thute hangin amaute gim pia lo ding ka hi hiam? Topa in ka genin ah hih ci bang minam tungah thuk kik lo ding ka hi hiam? A gualin a kisuan a lenggah huan sungah pai inla suksiatsak in. Ahi zongin sukmai mangsak sam kei in. a hiangte heuhkhiatsak in. Bang hang hiam cih leh tua a hiangte Topa a hi lo hi. Israel mite le Judah mite, Topa in ka cih in ah kei tungah hong thuman nawn het lo uh hi. A gual in a kisuan lenggah huan sungah pai inla suksiatsak in. Ahi zongin sukmaisak mangsak sam kei in. Ahi hangin heuhkhiatsak in. Bang hang hiam cih leh tua a hiangte Topa hi lo hi. Israel minamte le Judah minamte, Topa in ka cih in ah kei kiangah hong thuman nawn lo het lo hi. Amaute in Topa hong nial uh a, amah in bangmah hilh lo hi. Eite tungah siatna hong tung lo ding hi a, ngal ahi zongin, kial ahi zongin i thuak kei ding hi. Kamsangte lah huih bang hi lel a, a sung uhah thu teng lo hi. Amau gen bangin amau mah in a thuak ding uh hi, ci uh hi, a ci hi. Tua ahih manin Topa vanglian Topa in, Pasian in hong hopih a, amaute in tua bangin kampau uh ahih manin na kam sung uhah mei bangin ka kuansak ka thute in sing tawh kibang hih minamte kangtum ngawp hi. En un, Israel minamte aw, Topa in kong cih in ah gamlapi panin note hong sim dingin gam khat kong kuansak ding hi. Tua gam pen tanglai pekah om khinsa a hat mahmah, amaute pau na theih loh uh gam khat ahi hi. Thal tawh a kap uh teh kaplum lianlian uh a, a vekpi in ngalhang kim uh hi. Amaute in lo a na ante uh le na anhuante uh hong ngaihsak ding uh a, na tapate uh le na tanute uh hong thahsak ding uh hi. Na tuuhon, na bawnghonte uh hong ngaihsak ding uh a, na lenggah, na theingahte uh hong nekmangsak ding uh hi. Na muan mahmah uh kumpi tawh a ki-um na khuapite uh namsau tawh hong suksiatsak ding uh hi. Ahi hangin tua bang hun ciangin nangawnin Topa in kong cih in ah note kong susia mang khin sam kei ding hi. Na mipihte un, bang hangin Topa i Pasian in hih bangin eite tungah hong bawl ahi hiam, a cih uh ciangin nangmah in Topa nusia in na gam sung uhah gamdang pasiante na na sep uh bangin note gam ahi lo gamdangah gamdang mite na a sem ding uh hi, na ci uh hi, hong ci hi. Jacob sawnte tungah gen in, Judah mite tungah hih bangin ci in. Ngai in, ngaihsutna a nei lo mihaite aw, mit nei napi-in mu lote, bil nei napi-in za lo mite aw, kei hong kihtak lo na hi uh hiam? Topa in hong kong ci hi. Keima mai-ah ling lo na hi uh hiam? Tuipi gei-a om sehnelte keima koih hi a, tui ka dalsak tawntung hi. Tuihualte in a lawh lawh hangin zo zo lo uh a, a gin zo zo hangin kantan tuan lo uh hi. Ahi hangin hih mite a lungsim uh khauh in kei hong langpan zen uh hi. Hong kiheisan uh a, hong paisan uh hi. A lungsim uh ah a hun a guah hong sak a, tuh guah khal guah hong pia a, an lak hun ding a hong sehsak den Topa i Pasian zahtak ni, a ci kei uh hi. Na khelhnate uh hih na hoihte khaktan a, na mawhnate uh hangin tuate na tallawh uh hi. Ka mite lakah migilote kihel uh a, kasa thangsiah bangin mite thangsiah in a man uh hi. Bawm sung dingin vasa a khum bangin khemna tawh a ngah uh vante tawh na inn uh a dim hi. Tua ahih manin amaute lianin hau mahmah uh a, thau in a mai uh a zol hi. Gitlohna lamah a hun bek kitheithei kei uh hi. Tangah mite phattuamna ding khual loin thu a man lopi khen uh a, mizawngte tungah thuman lo uh hi. Hih thute hangin amaute ngim pia lo ding ka hi hiam? Topa in ka ci hi. Hih bang minamte tungah thuk kik lo ding ka hi hiam? Ka ci hi. A dipkuathuai, a patauhuai thu khat gam sungah a piang khin zo hi. Kamsangte in thuman gen lo uh a, siampite in zong ama ut bangin a uk uh hi. Ka mite in phamawhsa sawnsawn lo uh a, a tawpna uh ah hong tun ciangin bangci ding ka hiam? Topa in ci hi, ci-in ngen in, hong ci hi. Jerusalem le Judah a siatna. Benjamin suante aw, na suahtakna dingun tai un. Jerusalem khua taisan un. Tekoa khua pengkul tum unla, Bethlehem khua theihsakna meikhu khusak un. Bang hang hiam cih leh leilu lam panin gimna le siatna lianpi hong pai ding hi. A melhoih a ngek dikdek Zion tanu ka susia ding hi. Kumpite a ngalkaute uh tawh ama kiangah hong tung ding uh a, a kimkot ah giahphual salin a deih peuhpeuh uh a la ding uh hi. Amaute in Jerusalem khua a sim dingin kisa un. Tho un, sun ciangin i sim ding hi, a ci ding uh hi. Ahi hangin amau mah in, ci ciat aw, zekai lua hang, nitum dektak ta a i limte sau kei ta hi. Kithawi un, zan ciangin i sim ding a, a kumpi innte uh i susia ding hi, a ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh vanglian Topa in, a singte phuksak unla, Jerusalem khua sim nadingin phungin ciang un. Hih khuapi gimpiak kul hi. Bang hang hiam cih leh a kiningnemna bekbek tawh a kidim hi. Tuithuk panin tuiphul a tawlngak loh bangin Jerusalem khua panin siatna tawlnga lo hi. Khuasungah ngongtatna le suksiatna ka za gitgiat a, cinatna le liamna bekbek ka mu hi. Jerusalem khuapi aw, kidawm in. Na kidop kei leh nang kong taisan ding a, kuamah tel lohna ngamsim tham kong suak, na suak kha ding hi, a ci hi. Vanglian Topa in kiu ngopih a, leng ngah lo ah a sangte a kilawh khit ciangin Israel mi om lai sun teng lo siangbet uh in, hong ci hi. Keimah in ka dawng kik a, amaute in a zak theihna dingun kua kiangah va ngen ding ka hi hiam? En in, a bil uh binga khua za thei lo uh hi. Topa thu simmawh uh a, lungdamna in la lo uh hi. Tua ahih ciangin Topa in, kei zong ka heh mahmah a, ka thuak zo nawn kei hi, ka ci hi. Tua ciangin Topa in kei hong hopih a, kei tang dingin na hehna kongzing lakah naupangte tungah bawkhia inla, tangvalte kikhopna ah zong bawkhia in. Papite le nupite zong kilakhia ding a, putekte zong kipaikhiatpih ding hi. A innte uh midangte luah ding uh a, a lote a cite uh tan ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong cihna, hih mite langkhatah ka khut zanin gim ka pia ding hi. Bang hang hiam cih leh a neu pen pan a lian pen dong thuman lopi tawh sum zongin a huaiham uh hi. Kamsangte a kipan siampite dongin thuman lo khin uh hi. Amaute in ka mite thuaknate thupi simsak lo uh a, hoihna om kei lopi hoih hi, hoih hi ci mawkmawk uh hi. Hih a kihuainate a sep uh ciangin a maizum beek uh hiam? Maizum beek lo uh a, kisuang thei beek lo uh hi. Tua ahih manin a site lak mah amaute si ding uh a, gim ka piak ni ciangin a kilawnkhia ding uh hi, Topa in hong ci hi. Topa in mite tungah, lamka mahmah ding unla khuadak un. Lam hoih ahi lampi luite dong unla tawn un. Tua hileh na tawldam ding uh hi, a ci hi. Ahi hangin amaute in ka tawn kei ding uh hi, a ci uh hi. Topa in pengkul tumna awnging a ngai dingin galvil ding mi ka koih hi, kong ci hi, a ci hi. Ahi hangin amaute in ka ngai kei ding uh hi, a ci uh hi. Tua ahih manin Topa in, ngamdangte aw ngai un. Mite aw, amau tungah bang tung ding a hiam thei un. Leitung aw ngai un, en un, hih mite tungah a thuak ding manun a kilawmsiatna ka tungsak ding hi. Bang hang hiam cih leh ka thu hong ngai lo uh a, ka thukhamte nial uh hi. Bang deihna tawh Sheba ngam panin paknamtuite hong pia a, gamlapi panin singnamtuite hong tung ahi hiam? Na meihal biaknate uh ka sang thei kei a, nong biaknate uh deihhuai ka sa kei hi. Tua ahih manin Topa in kong cihna, en un, hih mite a pukna ding amau uh ah suangtum ka koih ding a, pate le tate, innvengte le lawmte pukin a si ding uh hi, a ci hi. Topa in, en un, leilu lam ngam panin mi hong pai uh a, leimong gamla pen panin ngalsim dingin ngam lianpi hong kithawi uh. Thal le teipi tawi uh a, gilo mahmah uh a, hehpihna lungsim nei-in a husa uh tuipi nging tawh kibang hi. Jerusalem aw, sakol tungah amaute tuangin nangmah a sim dingin a kithawi uh hi, a ci hi. Tua thu i za a bangmah i ci thei kei hi. Lungkhamin hong lencip a, nupi nausuak ding bangin na i sa hi. Gamlakah paikhia kei un la, lampi ah zong pai dah un. Bang hang hiam cih leh i ngalte namsau tawi uh a, i kimkot khempeuh a lauhuai hi. Topa in, ka mite tanute aw, puanhampi silh inla, vut lakah kikhuk in. Tapa khat neihsun a si bangin kap vangvang in. Bang hang hiam cih leh a hong susia ding pa thakhatin hong tung ding hi. Jeremiah aw, ka mite zet dingin nang kong koih hi. Zet inla, a omdan uh thei in. A vekpi in kei hong langpang tantan uh a, a zuau thu a ngen kawikawi uh hi. Sumngo le sik bangin khauh mahmah uh a, a vekpi un siat gamta khin uh hi. Nakpi takin pum a kizap hangin a ekte tui thei lo, a luangkhia thei lo hi. Pum a kizapzap hangin a mawkna a suak hi. Bang hiam cih leh migilote om lai veve hi. Amaute kideih lo gun ek kici ding hi. Bang hiam cih leh Topan amaute ka deih kei hi hong ci hi. Na nuntak zia uh le na gamtatnate uh kipuah un. Topa in Jeremiah kiangah hih bangin thu ngen a, Topa biakinn kongkhakte kiangah ding inla hih thu teng va tangko in. Topa a bia dingin kongkhak sungah hong tun Judah mite aw, Topa kammal ngai dih un. Bang leh Topa Israel mite Pasian in hih bangin hong ci hi. Na nuntak zia uh le na gamtatnate uh kipuah un. Tua hileh hih munah kong tengsak bek ding a, a muanhuai sungah i om ding hi. Hih pen Topa inn ahi hi, Topa biakinn ahi hi, Topa biakinn ahi hi, a kicici zuau thungente um kei un. Bang hang hiam cih leh na nuntak zia uh le na gamtatnate uh na kipuah uh a, khat le khat kikalah thuman le thutak na vaihawm uh a, namdang mite, pa nei lote le meigongte na nuaisiah kei uh a, hih munah mawh nei lo mite that nawn loin note ngimna ding mah ahi pasian dang peuh na biak nawn kei uh leh, tanglai-a na pu na pate un a neih tawntung dingin ka piak hih gam sungah ka hong tengsak hi. En un, phattuamna a nei het lo zuau thu na um tazen uh hi. Note na gu-in zuau tatin angkawmin ahi lopi kiciamin Baal kiangah meihal biakpiakna pia-in na theih ngei loh pasian dangte delhin, tua ciangin ka min tawh a kilo hih biakinn sung ka mai-ah hong pai-in hong dingin hong kuan, hong kihonkhia zo hi, na cih khit uh ciangin hih a muh thadah-huainate khempeuh va hih kik zel ding na hi uh hiam? Ka min tawh a kilo hih biakinn no ngaihsutna ah misuam, mibuluhte le bukna mun bangin ngaihsun na hi uh hiam? Keimah in note hih khempeuh kong mu khin hi, Topa in kong ci hi. Ka min ka tensak masakna Shiloh khua a biakinn ah va pai unla, ka mi Israel mite gitlohna hangin ka nasepnate va en dih un. Tu-in zong hih nate khempeuh na hih uh a, kong ngenna khempeuh hong ngai tuan loin kong sapsap hangin hong dawng lo na hih uh manin Topa in kong cihna, ka min tawh a kilo note in na muan uh hih Jerusalem biakinn le note le na pu na pate uh kiangah kong piak hih mun pen Shiloh a biakinn tungah ka hih bangin ka hih ding hi. Ephraim suan le khak ahi leilung lam ngawbeh khempeuh uh ka paihkhiat bangin note zong ka muhna panin kong paikhia ding hi. Milim biakna hanga Pasian hehna. Jeremiah aw, hih mite adingin thu ngetsak kei in, amaute adingin kap in kei tungah thu hong thumsak kei in. Bang hang hiam cih leh nong thumna ka ngai kei ding hi. Judah gam khuapite sungah Jerusalem khua kongzing lakah hih bang cih kimu nai lo hi. Naupangte in singtomin a pate un mei tawh uh a, a nute un a nusian uh vantung kumpinu ading moh bawl ding an nelmek uh a, kei hong hehsakna dingun pasian dangte dawn dih lengah zu tawh biakna a pia tazen uh hi. Topa in kong cihna, tua hanga gimna a thuak kei hi zenzen ka hiam? Hi lo hi. Amau zumna ding amau mah in a thuak uh hi zaw hi lo ahi hiam? Tua ahih manin Topa in kong cihna, en in, ka hehna le ka thangpaihna hih munah ka bua ding a, mihingte tung le ganhingte tung, lo lai-a singkungte le leilaka singngahte tung ka sung ding hi. Ka hehna mei bangin kuang ding a, kisumit lo ding hi. Judah mite langpanna hanga gimngiatna. Vanglian Topa Israel mite Pasian in hih bangin kong ci hi. Mei tawh hautum dingin meihal biakpiakna uh hal nawn loin, sa nek theih biakpiaknate tawh kibangin va ne vet un. Bang hang hiam cih leh Egypt gam panin na pute na pate uh ka lakkhiat lai-a ka hopih kei a, meihal biakpiakna pia ding le biakpiakna a bawl dingin thu ka pia kei hi. Ahi hangin ka thu hong mang un, tua hileh note Pasian ka hi ding a, note pen keima mi na hi ding uh hi. Note adingin a hoihzawkna dingin na khempeuh uh kong thupiak bang zui un, ci-in thu ka pia zaw hi. Tua ahi hangin amaute in ka thu hong mang lo uh a, a bil uh hong ngalh lo uh hi. Amau gitlohna lungsim uh zui-in amau thu thu-in a om zaw uh a, mainawt loin nungkik zaw uh hi. Na pu na pate uh Egypt gam panin hong paikhiat ni uh a kipan tuni ciang dong ni khat khit ni khat na nasemte, ka nasemte, ka kamsangte ka sawl tawntung a, ahi hangin amaute in ka kamsangte thu ngai loin a bil uh hong ngalh lo uh a, a lungsim uh khauhsak uh hi. A pu a pate uh sangin a sia zaw uh hi. Tua ahih manin Jeremiah aw, hih thute amau kiang va ngen ding, na va ngen ding a, ahi hangin amau in a ngai kei ding uh hi. Amaute na sap hangin hong dawng kei ding uh hi. Tua ahih ciangin nangmah in amaute kiangah, hih gam pen Topa amaute Pasian thu a mang lo gam hi a, thuhilhna sang loin thuman lo om nawn lo a, thuman genin zong a nei nawn kei uh hi, na ci ding uh hi. Jerusalem mite aw, na lu uh mettol un, na sam uh paimang unla, mual tungah va kap un. Bang hang hiam cih leh Topa in hih a gilo khang mite ka nial zo a, ka taisan khin zo hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong cihna Judah mite in hoih ka sak lohnate a hih khin zo uh hi. Ka min tawh a kilo ka biakinn a nitsakna uh adingin a kihuai milimte a koih uh hi. Hinnom kuamah a tapate uh tanute uh mei sungah hallupna ding uh Tophet a kici biakna tau khat a bawl uh hi. Tua pen kei sawl loh lah hi loin zong ka ngaihsut bek kha zong hi ngei bek kei hi. Tua ahih manin en in, Topa in kong cihna tua mun pen Tophet ahi zongin, Hinnom kuam ahi zongin a kici nawn lo hun hong tung ding hi. Kithahna kuam kici zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh Tophet munawngah om nawn loh zah dongin misite kivui ding hi. Misi luangte, huih laka leng vasa le leitungah om ganhingte a na suak ding uh a, tuate a delhmang ding kuamah om lo ding hi. Tua ciangin Judah ngam khuapite le Jerusalem khua kongzing lakah gualnopna le lungdamna awte le zi nei thakte le mo thakte awte a kingingsak nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tua mun kinusia ding hi. Tua hun ciang Topa in kong cihna Judah ngam kumpite guhte, uliante guhte, siampite guhte, kamsangte guhte le Jerusalem khuamite guhte a han sung uh panin kilakhia ding a, amaute in na itna uh, a nasepsak uh, a deih uh, a zon uh le a biak uh ahi ni le kha le vana omnate khempeuh mai-ah kiphokhia ding hi. Tua guhte kikhawm nawn lo ding a, kiphum nawn lo ding hi. Leilakah ek kinusia bang hi lel ding hi. Hih a gilo minamte lakah a om lai sungteng uh ka hawlkhiatna munah nuntak ding uh sangin sih ding a teel zaw uh hi. Vanglian Topa in kong ci hi. Mawhna le thukhenna. Jeremiah, Topa in hih bangin a gen hi. Ci-in mite kiangah va gen in. Mi khat a puk ciangin thokik buang hi lo hiam? Mi khat in lam a khelh ciangin hong kilehkik buang hi lo ahi hiam? Tua ahih leh bang hangin hih mite lam khialin hong kilehkik nawn lo na hi uh hiam? Zuau pasiante milimte len kibu a hong kilehkik nuam lo uh hi. Amau thungente ka ngaihsak a, kuamah in thuman ngen lo uh a, a gitlohna uh panin kuamah kisik lo a, hih bang hih ka hi hiam ci lel uh hi. Sakol ngalsim ding a tai bangin amaute tum cianin a tai uh hi. Gun papi nangawnin a lal hun ding thei uh a, sumkuangte, hiangphiahte, gun vapite zong a hun ding uh tung zel uh hi. Ahi hang ka mite in Topa ngeina kipte a thei kei uh hi. Bangci bangin note in ko pil uh a, Topa thukham kan nei uh hi ci thei na hi uh hiam? En un, thuman lo lai theite in tua thukham zuau thu a suah uh hi. Na mipilte uh maizum ding uh a, lungmangin a cihna ding uh a thei kei ding uh hi. En un, amaute Topa thu nial uh hi. Bang pilna nei nawn ahi uh hiam? Tua ahih manin na zite uh midangte ka piaksak ding a, na lote uh midangte ka luahsak ding hi. Bang hang hiam cih leh a neu pen pan a lian pen dong thuman lopi tawh sum zongin a huai hang uh hi. Kamsangte a kipan siampite dong thuman lo khin uh hi. Amaute in ka mite thuaknate thupi simsak lo uh a, hoihna om kei lopi hoih hi, hoih hi ci mawkmawk uh hi. Hih a kihuainate a sep uh ciangin a maizum beek uh hiam? Maizum beek lo uh a, kisuang thei beek lo uh hi. Tua ahih manin a site lakmah amau zong si ding uh a, gim a kipiak ni ciangin kilawnkhia ding uh hi, Topa in kong ci hi. Topa in kong cihna, amaute ka susia khin ding a, a lo uh a leng ngah a om nawn kei ding uh hi. Thei in zong ngah a nei nawn kei ding hi. A tehte nangawn keu ding a, amaute ka piaksa nate a bei ding uh hi. Tua ciangin mite in bang hangin tutu lai i hi hiam? A kikaikhawm unla, khuapi muanhuaite va beel ni. Tua lai-ah va si ni, bang hang hiam cih leh Topa tungah i mawhna, i mawh manin Topa Pasian eite a si dingin hong seh khin zo a, i dawn ding uh tui hong pia khin zo hi. Nopna i zong a, nopna i ngah kei hi. Cidamna i lamin a, siatna bek i ngah hi. Leidot lam Dan khua panin galte sakol nak gingte kiza hi. A sakol hatte hamna awging in gam le lei lingsak hi. Amaute in i gam le a sunga om teng a suksia khin uh hi. ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh en un, note lakah gul kong khah ding a, a kikhim zo lo gul gu nei kong khah ding a, note hong tu ding hi, Topa in a ci hi. Judah le Jerusalem ading kahna. Ka dahna dam thei lo a, ka lungsim na mahmah hi. Ngai un, gam sung mun khempeuh ah ka mite tanute ka mu a, Zion khua-ah Topa om nawn lo ahi hiam? A kumpipa uh om nawn lo ahi hiam? A ci uh hi. Topa in dawng kik a, bang hangin milim bawltawpna le pasian gamdang milimte tawh kei hong hehsak na uh hiam? A ci hi. Mite in an kilak khin zo a, khuakhal hun hong bei ta napi, eite hong kihon nai lo lailai hi, a ci hi. Ka mite a thuakna hangun ka lungsim kisi a, lungkham lua-in ka kap hi. Gilead ah zatui om lo ahi hiam? Zato siam om lo ahi hiam? Bang hangin ka mite dam thei lo ahi hiam? Ka lutang tuikhukte hong hi hen la, ka mitte khitui nak hong hi thei leh, ka mite kithahlopna hangin a sun a zan ka kapkap ding hi. Senel ngamah khawlna ding bukno khat nei thei-in ka mite nusia-in a vekpi un angkawm hat hi khin uh a, gam sungah thuman om loin zuauthuk bekbek a dem hi. Siatna lam manawh tektek uh a, kei hong thei lo uh hi, Topa in a ci hi. Mi khempeuh a innvengte kidawm uh hen la, a sanggamte uh muang kei uh hen. Bang hang hiam cih leh a sanggamte khem hat ciat uh a, innvengte khempeuh zong gensiat hat ciat uh hi. Mi khempeuh in a vengte uh khem ciat uh a, thuman ngen kuamah om lo hi. A lei uh zuauthu ngen dingin kisinsak uh a, mawhna a bawl manun tawl lua uh a, kisik zo nawn lo hi. Siatna khat khit khat siatna a banbanin gamta uh a, zuau zong a phuakphuak uh hi. Kei hong thei nuam lo uh hi, Topa in ci hi. Tua ahih manin vanglian Topa in a cih in ah, en in, amaute a sianthona ding suangtui in ka ze-et ding hi. Tua lo ka mite bangci nawn ding ka hi hiam? A lei uh thaltang lauhuai bangin zuauthu a ngen uh hi. A kam uh a innvengte kiangah awzol uh a hangin a sihna ding uh a lungsim uh a ngaihsun veve mawk uh hi. Hih thute hangin ngim pia lo ding ka hi hiam? Topa in kong ci hi. Hih bang minamte tungah ka hu la lo ding hiam? Mualte ading kap un ta un la, gamlak lo note munte adingin thum in ta un. Bang hang hiam cih leh tuate keu gawp a, kuamah pai nawn lo hi. Bawham zong kiza nawn lo hi. Vana leng vasate, ngamsate a taimang uh hi. Jerusalem khuapi dikholhna ka bangsak ding a, sa-alte tenna mun ka suaksak ding hi. Judah ngam khuapite ngamlak ka suaksak ding a, ngam kuamah teng nawn lo ding uh hi, a ci hi. Kisinna ding le salsuahna ding tawh tawnna. Tua ciangin keimah in hih thute a theitel ding mipi kuamah hiam? Hih thu a ngentel thei ding Topa in kua tungah hilh thei ahi hiam? Kuamah in hih gam a kanta nawn lohna dingin bang hangin a kisia in ngamlak tawh kibang ahi hiam, ci-in ka dong hi. Topa in amaute in a mai uh a a lah ka thukhamte nusia uh a, ka thu hong mang loin ka cih bangin ta lo uh hi. Amau lungsim deihna zui tantan in a pu a pate uh hihna bangin Baal nung a zuih man uh ahi hi. Tua ahih manin vanglian Topa Israel mite Pasian in kong ci-in ah, en in, hih mite ngamsa in ka vak ding a, gutui ka dawnsak ding hi. Amaute le a pu a pate uh theih ngei loh ngamdangah ka thehthang ding a, a sih khit dong uh lamsau nung ka nungdelhsak ding hi, hong ci hi. Tua ahih manin vanglian Topa in a ci-in ah, ngaihsun unla, numei kapte a hong paina ding va sam un, a kahsiam tata va vaikhak un, a ci hi. Mite in va kinawhsak unla, i khitui a luan theihna dingin, i mitkhu a kawt theihna dingin eite hong kahsak un hen, a ci uh hi. Zion khua panin a kiza kahna aw gingin i kisia khin zo a, i zumhuai mahmah khin zo hi. Bang hang hiam cih leh amaute in i innte hong suksiatsak uh ahih manin i ngam i nusia ding hi, a ci uh hi. Tua ciangin keimah in, no numeite aw, Topa kammal ngai dih un. A kam pana hong gingkhia thu a bil uhah lutsak un. Na tanute uh kah dan ding hilh unla, na vengte uh ciat kah lai hilh. Bang hang hiam cih leh tawlet pana sihna hong lut a, kumpipa inn sung dong sihna a hong lut hi. Kongzinga naupangte vat manga, sumbuka tangvalte vat lum hi. Gamlaka a kithah ek bangin misi luang kipaikhiat, kipaithang dinga, buhlom a sa a kinusia bangin kuamah in a khawm nawn kei ding uh hi, ci-in a ngen dingin Topa in kei hong sawl hi, a ci hi. Pasian theihna, mite minthanna. Tua ciangin Topa in, mipilte in a pilna uh kisaktheihpih kei uh hen la, mihatte in a hatna uh kisaktheihpih kei uh hen. Mihaute in zong a hauhna uh kisaktheihpih kei uh hen. A kizatheite in keimah leitungah migitna thumanna le thutang a zang ka hihna le tuate sungah numasa pa ka hihna thu ah a kisathei uh hen. Topa in hih thu hong ngai hi, a ci hi. Topa in vut kiat hi napi-in vut a mite ngamtat bangin a ngamta lo gimpiak hun hong tung ding hi. Egypt mite, Judah mite, Edom mite, Ammon mite, Moab mite le a sam uh a tom met tom Senan gam a teng mi khempeuh zong gim kip ka pia ding hi. Bang hang hiam cih leh hih gamte khempeuh in a vun uh at lo uh a, Israel mi khempeuh zong a lungsim uh a vun at lohpi ahi uh hi, a ci hi. Pasian taktak lote le Pasian taktak Israel mite aw, note hong hopihna Topa kammal ngai dih un. Topa in hih bangin ci hi: Ngamdangte omdan cing kei unla, vantungah lem lamdangte lunghimawhna in ngaihsun kei in. Bang hang hiam cih leh ngamdang mite in tuate a lunghimawhpih uh hi. Hih mite ngeina teng kimanna om lo hi. Gamlakah sing khat kiphuk a, khutsiampa in hei tawh milimin a bawl hi. Mite in tua pen kham le gun tawh zem uh a, a kilakkhiat theih lohna dingin sik tawh a kilh uh hi. A milimte uh tang maihuanah vasate launa dingin a kikhai milim tawh a kibangin pau thei lo uh a, lampai thei lo uh ahih manin puak a kul hi. Tuate kihta kei un, siatna bawl thei lo uh a, phattuamna zong bangmah bawl thei lo uh hi, a ci hi. Topa aw, nang tawh a kibang kuamah om lo hi. Nang na lian a, na min vanglian mahmah hi. Gam khempeuhte kumpipa aw, nang a hong kihta lo ding kua om ahi hiam? Nang kihtak ding mah na hi hi. Bang hang hiam cih leh leitung mipil khempeuhte le amau gam sung khempeuh lakah nang tawh a kibang kuamah om lo hi. A mipilte uh mihai hi mawk ahi uh hi. Sing milim in amaute bangci-in hilh thei mah ding ahi hiam? Tarshish khua panin gun seksa va la unla, Ophir khua panin kham va la uh hi. Khutsiamte le khamsekte in milimin bawl uh a, siamnga siamte gat ahi puan engdup le puan dupsan tawh a zem uh hi. Ahi hangin Topa Pasian maan hi a, amah pen a nungta Pasian le tawntung kumpipa ahi hi. A heh ciangin lei kiling a, gamte in a hehna nang zo lo hi. Amaute tungah vantungte le leitung a bawl lo pasiante, leitung mun khempeuh panin a mangthang ding uh hi, ci-in a ngen uh hi. Pasian in ama vangliatna tawh leitung bawl a, ama pilna tawh leitung piangsakin, ama siatna tawh vantung a zal hi. Amah a pau ciangin vantungah tuite ning hunhun a, leimong panin tuikhu a suaksak hi. Nguah zuk nadingin khua piasak a, huih kua panin huih a nungsak hi. Mi khempeuh hai-in pilna nei lo khin uh a, khamsekte khempeuh a milim uh maizum lawh uh hi. Bang hang hiam cih leh a milim uh zuau hi lel a, nak thei lo uh a, kimanna nei loin a haihuaipi hi a, ngim a kipiak ni ciangin a kisia ding ahi uh hi. Jacob Pasian tua bang hi lo a, amah pen na khempeuh piangsakpa ahi hi. Ama min dingin Israel-te tenga ama min vanglian Topa ahi hi. Judah gam a kinusiatna. Ngalte um ciah thuak mite aw, na puanlom uh zial un. Bang hang hiam cih leh Topa in, en un, tu-in hih gam sungah a teng mite ka lawnkhia ding a, a theihna ding uh a tung uh ah lungkhamna ka tungsak ding hi, a ci hi. Ka thuakna hangin ka gim a, ka liamna nasia mahmah hi. Ahi hangin hih gimna ka thuak ding mah hi, ka ci hi. Ka puanbuk hong kisuksiatsak a, a kikanna khau khempeuh kitatmang khin hi. Ka tate in hong taisan uh a, tu-in om nawn lo uh hi. Ka puanbuk a hong lamsak ding le ka kongkhak puante a hong khaisak ding kuamah om nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh mihai makaite hai khin uh a, Topa deihna dong lo uh hi. Tua thu hangin amaute mapai lo uh a, a mite uh kithehthang mang hi. Ngai dih un, thu khat kingen hi. Judah khuapite gamlak a suaksak ding le sialte khua a suaksak ding, nililam gam panin buaina lianpi khat hong pai hi. Topa aw, mihing omdan amah uk thei ahi lohna ka thei ta a, ama kalsuanna ding ama ngel theih hi lo hi. Topa aw, a hoih bektakin heh loin kei hong hilh in. Hong heh lo lecin kei ka si ding hi. Nangmah a hong thei lo mite tung le nangma min a hong lo ngei lo mite tungah na hehna sungsuk in. Bang hang hiam cih leh amaute in Jacob suan le khakte thatmang khin in, amaute na a susia khin uh hi. A kipalsat thuciamna. Topa in kei hong hopih a, hih thuciamna thu ngai inla, Judah mite le Jerusalem khuamite kiangah va gen in. Topa Israel mite Pasian in kong ci-in ah, hih thuciamna a mang lo mi peuhmah in hamsiatna thuak ta hen, ci-in va ngen un. Tua pen na pu na pate uh sik hautuina meikhuk tawh a kibang, Egypt gam pana a kilakkhiat ni-a thuciamna ahi hi. Tua ni-in ka thu hong ngai-in kong thupiakna bangin na sep uh leh note ka mi na hi ding uh a, kei pen note Pasian hi-in, tua bang na hih uh leh na pu na pate uh tungah ka ciam tua na neih uh bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gam kong pia ding hi, ci-in thu ka pia hi, hong ci hi. Tua ciangin keimah in, hi ta hen Topa aw, ci-in ka dawng kik hi. Tua ciangin Topa in kei kiangah, hih thuciamna thute ngai-in a sepna dingun Judah gam khuapite le Jerusalem khua kongzing lakah va tangko un. Bang hang hiam cih leh Egypt gam panin ka lakkhiat pana kipan tuni ciang dong ka thu hong mang un, ci-in na pu na pate uh tungah tam veipi tak ka hilh gitget hi. Ahi hangin amaute in ka thu hong mang loin a bit uh hong ngalh lo hi. Gitlohna lungsim uh zui tonton uh a, hih thuciamna a zuih ding uh thu ka piak hangin hong nial veve uh ahih manin tua sunga thute a vekpi-in ka tungsak ding hi, hong ci hi. Tua ciangin Topa in hong hopih leuleu a, Judah minamte le Jerusalem khuamite in kei hong langpang uh hi. Ka thu a ngai nuam lo a pu a pate uh mawhna lamah kilehhei khin zo uh a, pasian dangte na a sem dingin a zui khin zo uh hi. Israel mite le Judah mite in a pu a pate uh tawh ka bawlsa uh thuciamna palsat khin zo uh hi. Tua ahih ciangin Topa in kong ci-in ah, en un, a pelh thei ding, a pelh theih loh ding gimna amau tung ka tungsak ding a, kei kiangah hong kah liang uh zongin ka dawng nawn kei ding hi. Tua ciangin Judah mite le Jerusalem khuamite in mehau biakpiakna tawh a biak uh pasiante uh biak kiangah pia-in a va thum ding uh hi. Ahi hangin hih gimna hong tun ciangin hong khia thei tuan kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Judah aw, na khua om zahzah Pasian na nei uh a, Jerusalem khua kongzing om zahzah mehau biakpiakna tawh Baal biakna ding a zumhuai biakna tau na bawl tazen uh hi. Tua ahih ciangin Jeremiah aw, hih mite a dingin thu ngetsak kei inla, amau tangin thumsak kei in. Bang hang hiam cih leh amaute in gim gahin hong sak uh ciangin ka ngai kei ding hi. Ka itte siatna a bawl khin uh ciangin ka biakinn sungah bang thu nei nawn ding ahi uh hiam? Nong kamkhapnate uh le na thupiaknate sate un na kisiatna ding uh hong phelhsak thei ding ahi hiam? Tua ciangin note na lungdam thei ding uh hiam? Nidang lai-in Topa in note a hing dikdek a gahpha olive kung tawh a hong genteh gei hi. Ahi hangin kong hal ding a, na hiangte uh kangtumin ging huhu ding hi. Israel mite le Judah mite in meihalna tawh Baal bia-in hong hehsak uh a, hih bang siatna bawl uh ahih manin amaute phut keimah vanglian Topa in amaute tungah siatna a tunna ding uh thu ka pia zo hi, hong ci hi. Jeremiah a kisawmna la, ka ngalte in kei hong sawmna uh Topa in nong hilh ciangin ken ka thei pan hi. A kigo dingin a kipaipih mawhna nei lo tuuno bang ka hi hi. Amaute in singkung a ngahpha hun laitakin phuktan ni. Ama min a kiphawk nawn lohna dingin amah that lo ni ci-in a gen uh a, kei hong sawmna uh ahih lam ka thei kha kei hi. Ahi hangin thu a mantakin khenin mihingte lungsim le ngaihsutna uh a entel vanglian Topa aw, amaute na thukikna kei hong musak in. Bang hang hiam cih leh nangma tungah ka thu kong ap hi. Tua ahih manin kei hong that nuamin Topa min tawh thu hilh kei in, na hilh leh kote khut lumin na si ding uh hi, a hong ci. A tunah khuamite le tawh kisai in vanglian Topa in, en in, amaute gim ka pia ding hi. A tangvalte uh namsau in si ding uh a, a tapate uh, a tanute uh kial a puk si uh ding uh hi. A tanu khuamite tungah siatna tungsakin gim ka piak hun ciangin a suakta kuamah om nawn kei ding uh hi, a ci hi. Jeremiah lungkim lohna Topa in hong gen. Topa aw, nang tawh thu kisiau ciangin nang a tawntungin na man den hi. Ahi hangin thu khat ka hong dong nuam lai hi. Bang hangin milote daupai uh a, mi khelhatte gualzo sese ahi uh hiam? Nangmah in amaute na suan a, amaute zong zungkha in khangin gah a gah uh hi. A kam uh tawh hong phat kheng uh a, a lungsim uh nang tawh kidam lai. Ahi hangin Topa aw, nangmah in kei nong thei a, gamtatna nong mu a, kei na hong itna thu hong thei hi. Na hong thei hi. Amaute pen gawh ding a kikoih tuu bangin kaikhia inla, a kigawh ni hun ding a tun mateng tuam koih in ka gam sungah bangtan vei keucip ding ahi hiam? Mun khempeuh a lopate bangtan vei vulcip ding ahi hiam? A teng mite gitlohna hangin gamsate le vasate a mangthang khin uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in i gamtatnate Pasian in hong mu gawn, hong mu kei gawn a ci uh hi. Topa in Jeremiah aw, mite tawh tai kidem a, nangmah hong gimsak zo na hih leh sakol bangci gimsak zawh ding na hi hiam? A nopna munah tuh lailai na hih leh Jordan gun gei singkawm lakah bangci ding na hi hiam? Bang hang hiam cihleh na kamsangte le na innkuanpihte nangawnin nang hong zuak uh a, nang a hong do ding mihonte a kaikhawm uh hi. Kamkhum tawh nang a hong zuak uh hangin um kei in ci-in hong dawng kik hi. Tua ciangin Topa in ka inn ka nusia khin a, ka luahsa mite ka paimang ta hi. Ka it mahmah ka mite a galte uh khut sungah ka pia ta hi. A luah ding ka teelsa mite in gamlakah humpineelkai bangin kei kiang pan kei langkhatah pangin hong hawksan uh ahih manin amaute ka muhdah hi. Ka mite pen sasial ne vasa gial khat, sasial ne vasa dangte in a kimkot panin a tukkhuan nainai uh tawh kibang uh hi. Gamsate aw, hong kikhawm unla, pawi hong sim un. Tuucing dang tampi in ka lenggah lo hong suksiatsak uh a, kei a teng a hong tuatcilsak uh hi. A hoih mahmah ka lenggah lo pawllak gamlak a suaksak uh hi. Pawllak hong suaksak uh a, dah in ka kap hi. Gamsung khempeuh a kisiat khit hangin kuamah in phamawh sa lo sawnsawn uh hi. Sehnel gam mual pang panin a susia dingin hong paizo uh hi. Gam bong khat panin bong khat dongah a lungmuang kuamah om lo hi. Bang hang hiam cihleh Topa namsau in mi khempeuh a vatuk hi. Amaute in mangbuh tuh uh a, ahi zongin kiak bek a gah uh hi. Nasep a hahkat mahmah hangin bangmah a ngah kei uh hi. A kihtakhuai Topa hehna hangin an lak hun ciangin a maizum ding uh hi, a ci hi. Ka mi Israel mite luah dingin ka piak ngam a susia nuam a gilo vengte uh tawh a kisai-in Topa in ka cihna en un. A gam uh panin amaute ka votkhia ding a, amau suksiat panin Judah mite ka suaktasak ding hi. Ahi hangin amaute ka lakkhiat khit ciangin ka hehpih kik ding a, amau luah ding amau gam ciat uh ah ka koih kik ding hi. Tua ciangin ka mite omdan hoihtakin a sin uh a, Baal min tawh a kiciam dingin ka mite a kisinsak mah bangin, Topa nuntak mah bangin ci-in keima min tawh kiciam ding a kisin uh leh ka mite lakah kiptakin ka om ding uh hi. Ahi hangin ngam khat peuhpeuh in ka thu hong ngaih kei leh tua ngam votkhia in ka susia ding hi. Topa in kong ci hi, a ci hi. Dialkaih got tawh thuhilhna. Topa in kei kiangah pai inla, patpuan dialkaih khat na lei khit ciangin kawtsak loin teng in, hong ci hi. Tua ciangin kei zong Topa hong ngen mah bangin dialkaih khat lei-in ka teng hi. Topa in a nih vei na hong hopih a, na kawngah na ten na dialkaih lei inla, tho inla Efraim gun ah pai inla, tho inla Efraim gun gei-ah pai in. Tua lai-ah suangkawm sungah na sel in, hong ci leuleu hi. Kei zong Topa i hong sawl bangin Efraim gun gei-ah ka sel hi. Tua zawh ni tampi khit ciang Topa in kei kiangah, Efraim gun va pai inla, na sel dingin ka hong sawl na dialkaih va la kik in, hong ci hi. Tua ciangin kei zong Efraim gun ah pai in, dialkaih ka selna mun khuat kik inla hi. Dialkaih dang hong tat khin a, zat theih ding uh hi nawn lo hi. Tua ciangin Topa in kei hong hopih a, Topa in kong cihna, hih bangmah in Egypt mite kisak theih leh Jerusalem khuate a ki-otsaknate ka susia ding hi. Ka thu hong ngai nuam loin amau ngaihsutna bang beka a pai tentan nuam pasian dangte na a sem ding le a bia ding a nungzui hih milote pen zat theih ding ahi nawn lo. Hih dialkaih bang ahi ding uh hi. Bang hang hiam cihleh dialkaih mi, dialkaih mite gawng tungah a belh tentan mah bangin Israel mi khempeuh le Judah mi khempeuh kei kiangah hong kibelh tentan dingin ka bawl ding hi. Tua hi leh amaute ka mi ahi ding uh a, ka minthanna, ka koihna le ka vangliatna ding ahi ding uh hi. Ahi hangin amaute in ka thu hong mang lo uh hi, Topa in hong ci hi, hong ci hi. Lenggah tawh a kidim belte tawh thuhilhna. Topa Pasian in kei kiangah, Jeremiah, amaute kiangah Topa Israel mite Pasian in kong ngen in ah, zubeel khempeuh lenggah zu tawh a kidim ding uh hi, hong ci a, a ci hi. Amaute in nang kiangah beel khempeuh lenggah zu tawh kidim ding hi, kote in thei lo ka hi uh hiam, hong ci kik ding uh hi. Tua ciangin nangmah in amaute kiangah Topa in kong cihna, en in, David tokhom tungah a tu kumpite, siampite, kamsangte le Jerusalem khua a teng mi khempeuh a kipan gam sungah a om mi khempeuh zu tawh kidimsakin ka khamsak ding hi. Pate le tate a kipan amaute khat le khat a kiphuasak ding a, Topa in kong cihna hehpih lo, map lo, it lo, ka sisak ding hi, ci va ci in, hong ci hi. Judah a kisik kik lohna hangin sal in mat ding tawh tawnna. Ngai in, na bil uh ngat in, kisa thei kei un. Bang hang hiam cih leh Topa in thu a gen zo hi. Topa in khuamial sak a, khuamialna mual tungah na tuk ma un ka lametna khuavak pen khuamial bek bang a sum ma in Topa Pasian in uh pahtawi un. Ahi hangin ka thu nong ngaih kei uh leh na kisaktheihna uh hangin ka kapsim ding a, khitui luangin nakpi takin ka kidik ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa tuuhonte sal dingin kikaikhia zo hi. Topa in kei kiangah, kumpipa le a nu kiangah, na kumpi tokhom tung panin hong tuaksuk un. Bang hang hiam cih leh na kumpi lukhute uh na lutung uh panin kia khin zo hi, va ci un. Negeb gam a om khua kongzing lakah kikhak a, khua kongkhak kikhak, kuamah lut thei nawn lo hi. Judah mite in zong salin, Judah salin kikai a, a vekpi un sal suak khin uh hi, hong ci hi. Jerusalem khua aw, khuadak gilla leilun lam panin hong paite en dih un. Nangmah a hong kipia a hoih mahmah na tuuhonte koi-ah om ahi hiam? Nangmah lawm dingin na bawl mite tektek in nang hong uk ni ciangin bang na ci ding hiam? Numei nausuakte in na a sak velvel uh bangin nang zong na na sa ding hi. Bang hang hiam cih leh hih thute kei tungah hong tung ahi hiam, ci-in na ngaihsut leh na mawhna a liatluatna hang ahi hi. Tua thu hangin na nik hong kihok gawp a, a hong kibuan gawp hi, ahi hi. Ethiopia mivomte in a vun uh khek thei a, kankei in a gial khek thei ahi hiam? A khek thei uh leh zong siatna a bawl ding, a zongsang khin note in zong a hoihna bawl thei ding uh hi. Sehnel gam panin a hong nung huih in buhvai a mut bangin note kong thehthang ding hi. Hih pen nang bangah dingin ka hong sehsak ahi hi, Topa in kong ci hi. Bang hang hiam cih leh kei na hong mangngilh a, pasian zuau peuh na um hi. Kei mahmah in na nik hong hawksak ding a, kong maizumsak ding hi. Na kihuainate, na angkawmna, na huhna le gamlak mualtung numeite paktat bangin milim pasian peuh na biak kawikawinate ka mu zo hi. Israel aw, gimna gah ta in. Na sianthona dingin bangtan vei sawt ding ahi hiam, a ci hi. Guah zu lohna thu. Guah zu loin khua keuna tawh kisai-in Topa in Jerusalem kiangah hih bangin a gen hi. Judah gam kap ah a khuapite uh maimang dekdek hi. A mite in puanvom khu-in leilakah bok uh a, Jerusalem khua a om mite kanna awlgik hi. Uliante in a siamte uh tui tawi dingin sawl uh a, tuikhuk a zuat uh leh tui na om lo hi. A beelhawm uh tawh hong kilehkik uh a, lungkhamin cihna ding thei loin a lu uh puan a khuh uh hi. Lokhote lungmang uh a, a lu uh puan a khuh uh hi. Bang hang hiam cih leh guah zu lo ahih manin lei a keu gawp hi. Lopa om lo lua ahih manin sazukin gamlakah a no a nusia lian hi. Gamsakolte bangmah om lohna mual tungah se-al bangin a nak huhu hi. Lopa om lo ahih manin a hak zo kei uh hi. Ka mite in kei tungah, Topa aw, ka mawhna uh kote langkhatah hong pang ahi ta zongin, nangma min hangin kote hong hehpih in. Kote tamveipi nang kong nungngat uh a, nangma tungah ka hong khial khin zo hi. Israel mite lametpa aw, haksat hun ciangin ko honkhiapa na hi hi. Bang hangin ka gam sung uhah khuamial bangin nang omin, khualzinna zan khat beek a tam bangin hong om na hi hiam? Bang hangin mi lungkia gawp bangin omin a honkhia thei lo ngalkappa bangin om na hi hiam? Ahi hangin Topa aw, kote laizangah nang na om a, nangma minin kote hong kisam hi. Kote hong kinusia kei in hong ci uh hi, hong ci hi. Hih mite tawh kisai-in Topa thu ngen a, kei kiang panin amaute vak kawikawi nuam uh a, a kidek kei uh hi. Tua ahih manin Topa keimah in amaute ka sang kei a, a khialhnate uh phawkin a mawhnate uh hangin gim ka pia ding hi, a ci hi. Topa in kei kiangah, hih mite in thupha a ngahna ding uh thu hong ngen ngei nawn kei un. A na tan uh hangin amaute thumna ka ngai kei ding a, mei-a biakpiaknate uh, an tawh biaknate, hong piaknate uh hangin ka sang kei ding hi. Amaute namsau tawh ahi zongin, kial tawh ahi zongin, pulana tawh ahi zongin ka siasak zaw ding hi, hong ci hi. Tua ciangin keimah in, a, Topa Pasian aw, en dih in. Kamsangte in amaute kiangah, note in namsau ahi a, kial ahi zongin na mukha ngei kei ding a, hih munah Pasian in lungnopna kip hong pia ding hi, a ci uh hi, ka ci hi. Tua ciangin Topa in tua kamsangte in kei min suangin zuau thu hong ngen uh hi. Amaute ka sawl kei a, thu ka pia kei hi. Kia zong ka hopih kei hi. Note kiangah hong ngen uh thute a man lo, mangmuhna, bangmah in a kimang lo aisanna le amau ngaihsut tawm thute ahi hi. Tua ahih ciangin ka sawl lohpi hih ngam sungah namsau ahi zong, kial ahi zongin hong tung lo ding hi, ci-in keima min suangin thu a ngen kamsangte tawh kisai Topa in ka cihna namsau le kial tawh hih kamsangte a si khin ding uh hi. A hilhna mite uh zong kial le namsau thuakin amaute a kipan a zite uh le a tate uh le a tanute uh le uh Jerusalem khua kongzing lakah kipaithang ding a, kuamah in a vui kei ding hi. Bang hang hiam cih leh amau gitlohna amau tung uh ah ka buaksuk ding hi, hong ci. Tua ciangin Topa in kei kiangah hong ngen a, Jeremiah, amaute kiangah sun le zanin ka khitui luangluang hen la, kang ngei kei ta hen. Bang hang hiam cih leh keima min in nakpi takin liamna thuak uh a, nakpi takin a kisat uh hi. Lo lai-ah paikhia leng namsau tawh a kithat mi bekbek ka mu a, khuapi sungah lut leng kial in a puk siasak bekbek ka mu hi. Kamsangte le siampite koi-ah pai ding cih thei lopi-in ngam sungah an ngenin a pak kawikawi hi, ci-in va ngen in, hong ci hi. Topa aw, nangmah in Judah ngam nial siangsim zo na hi hiam? Zion khua kihhuaisa na hi hiam? Bang hangin kote liamna hong thuaksak a, hong damsak nawn lo na hiam? Lungnopna ka lamen uh a, hoihna mah bangmah hong tung kei hi. Damna dingun ka lamen uh a, lauhuaina bekbek ka mu hi. Topa aw, ka gitlohna uh le ka pu ka pate uh gitlohna ka hong pulak uh hi. Bang hang hiam cih leh nangma tungah ka hong mawh khin uh hi. Nangma min in na khualna in kote hong nolh kei inla, na vanglian a tokhom in daisak kei in. Kote tawh nong thuciamna hong phawk inla, hong ciampel kei ta in. Ngamdang pasian zote lakah guah a zusak thei om ahi hiam? Tua ahih kei leh zong vantungmi in ama thu in guah a zutawmsak thei ahi hiam? Tua bang ahi thei nang bek hi lo na hi hiam? Topa kote Pasian aw, nangmah in kote khempeuh hih na hih manin nangma sungah lametna kong nei uh hi. Judah mite le Topa hehna. Tua ciangin Topa in kei hong hopih a, Mosi le Samuel nangawnin ka mai-ah dingin hong thum uh zongin hih mite ka hehpih nawn kei ding hi. Ka muhna panin hawlkhia unla, paikhiasak un. Amaute in koi-ah pai ding ka hi hiam ci-in hong dot uh leh hih bang gen kik in. Topa in pulakna tawh a si dingte pulakna in si ding uh a, namsau tawh a si dingte namsau in si ding uh hi. Kial tawh a puk si dingte kial in a si ding uh a, sal a kikai dingte zong sal in kai ding hi, a ci hi, va ci in. Amaute in sihna ding ngimna nam li ka dungsak ding hi. A kithahna ding uh namsau, a keizan gawp ding ui, a valhtum ding a susia gawp dingin huih laka vasa le lei laka ganhingte ka koih ding hi. Judah kumpi Hezekiah tapa Manasseh Jerusalem khua-ah hih bangin a bawl thu leitung ngam khempeuh in mu in a lau ding uh hi. Kua in nang hong hehpihna ahi hiam? Jerusalem aw, kua in nang hong khah ding ahi hiam? Kua hong lam bangin dam le nat kitheihsakna in hong gawh ding ahi hiam? Nangman kei hong taisan zo hi. Topa in kong ci hi. Kei pen nungngat niloh hi. Nong nungngat niloh hi. Tua ahih manin ka khut zanin nang kong susia hi. Ka hehna ka ki-it zo nawn kei hi. Na gam sung khua kongpite ah huihpi mut bangin note hong mut mang ding hi. Na tate uh ka beisak ding a, ka mite ka susia ding hi. Bang hang hiam cih leh na ngitlohna uh le na omdan hoih lo panin na kihei kik kei uh hi. Tuipi a seh ni lamzah sangin numei meimong tamzaw ding hi. Na tangvalte uh khalah takin ka that ding a, a nute uh a lunggimsak ding hi. Note tungah thakhat thu in lungdamna le launa ka hong tungsak ding hi. Ta sagih a nei nupi khamte in sim uh hi. Sun kim lai hi napi in amaute in khuamial bangah maizumna le mindeina a thuak uh hi. No a nungta laite dangngaute uh namsau tawh hong sat lumin ka hong pia ding hi, Topa in hong ci hi ci. Gimna ka thuak hi ka nu aw, gam sung khempeuh a mite tawh a kitawh kisel dingin kei nong suaksak hi. Ka sunte kuamah lah leitawi loin, kuamah lah leitawi la lo napi a vekpi un kei hong hamsiat teitei uh hi. Topa aw, amaute hoihna ding nang tungah kong thumsak kei a, gimna haksatna hun ciangin ka ngalte uh dingin nang tungah kong ngetsak kei leh tua amau hamsiatnate kei tungah hong tungsak ta hen. Mi khat in sik kuaitan zo ding ahih leh, leilui lamah sik le sumngo kihel khawm kuaitan zo ding ahi hiam? Topa in na gam sung tungah na bawl mawhna khempeuh hangin na neih na lamte uh, na sum na paite uh man ngah loin na ngalte uh na tuahsak mang ding hi. Na theih ngei loh uh gam khempeuh ah na ngalte un na a hong semsak ding hi. Bang hang hiam cih leh ka hehna mei bangin kitawh kuang a, a mit nawn kei ding hi hong ci hi. Topa in Jeremiah a ompihna a ngen. Tua ciangin keimah in Topa aw, nang na thei hi. Hong phawk inla hong ve in, kei hong bawlsiate tungah phung hong laksak in. Ka ngalte tungah na lungduaina hangin kei sihna ding piangsak kei in. Nangmah hangin minsiatna a thuak ka hih lam hong thei in. Na thute kei hong kem a, an bangin ka ne hi. Na thute kei a dingin kipahna le lungdamna ahi hi. Bang hang hiam cih leh nangma min in kei hong kilo a. Aw Topa vanglian Topa Pasian aw, migual nuam mawngmawngte tawh ka kikhawl kei a zong ka lungdam khawm kei hi. Nangma thu kong manna hangin kei tanglai tangkai ka hih manin a heh in ka om den hi. Bang hang hiam cih leh ka natna dai thei lo a, ka lianna dam thei lo a, dam nuam het lo ahi hiam? Tui a kang lui tawh kibangin lungkiatna hong suaksak ding na hi hiam ka ci. Tua ahih manin Topa in nang hong kileh kik leh kong koihna ngei-ah hong koih kik ding a, ka na na sem kik ding hi. Thuman pha lo ngel loin thuman pha bek na ngel leh ka kamsang dingin ka hong zang ding hi. Nang kiangah amaute hong pai ding uh a, nang na hih leh amaute kiangah na pai kei ding hi. Hih mite tungah sumngo a kibawl khuakulhpi kong bangsak ding a, amaute in a hong sim uh hangin a hong zo kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh a hong honkhia ding le a hong suaktasak dingin nang ka hong ompih hi, Topa in ka hong ci hi. Mi kilote khut sung panin nang ka hong suaktasak ding a, mi lauhuaite khut sung panin nang kong honkhia ding hi, a hong ci hi. Mite tungah Topa thukhenna. Topa in kei hong hopih a, hih bang muhna zi nei kei inla, tanu tapa zong nei kei in. Bang hang hiam cih leh hih muna suak tanu tapate le a tanute uh tawh kisai-in Topa in ka cihna, natna lian tawh a si ding uh a, kuamah in kah loin kuamah in vui kei ding hi. Leilakah ek kitha bang lel ding uh hi. Namsau le kial tawh a si ding uh a, a luanghawmte huih laka leng vasate le leilaka ganhingte in a ne ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong cihna, mi kahna inn sungah lut kei un. Thumin kuamah va kah se kei un. Bang hang hiam cih leh lungnopna, itna lianpi le ka hehpihna hih mite kiang panin ka lakhia khin zo hi. Topa in kong cihna, hih gamah miliante le mineute si ding uh a, kivui loin amaute hangin kuamah kap loin kuamah in a pumpi uh kui liam loin a sam uh zong a met kei ding uh hi. Misi hangin a kapte hehnepna dingin kuamah in an le tui a lui kei ding uh a, a nu ahih kei leh a pa a site nangawn kuamah in a hehnem kei ding hi. Pawi kibawlna inn ah a pai kei ding uh a, amaute tawh an ne a dawn khawm dingin na tu kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh vanglian Topa Israel mite Pasian in hih bangin kong ci hi. En un, hih mun panin note muh tektekin note theih hun sung mahin ngualnopna lungdamna awte le zi nei thakte, pasal nei thakte awte ka gingsak nawn kei ding hi. Hih thu teng hih mite tungah na ngen ciangin amaute in, bang hangin Topa in hih gimna lianpi eite tungah hong tungsak ahi hiam? I khialhna bang ahi hiam? Topa i Pasian tungah bang mawhbawl i hi hiam? Hong ci ding uh hi. Tua ciangin nangmah in amaute kiangah, Topa in na pu na pate uh kei hong taisan khin uh a, kei hong nusia in ka thukham a zui kei uh hi. Note na pu na pate sangun na siahuai zaw uh hi. Bang hang hiam cih leh en un, note ut bang ciat na zui tentan uh a, ka thu nong ngai nuam kei uh hi. Tua ahih manin hih gam panin note le na pu na pate un na theih gei loh uh gamah kong nawhkhia ding hi. Tua lai-ah sun le zan pasian dangte na nasem na loh ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note kong angvan nawn kei ding hi, ci hi, na ci ding hi. Tua ciangin en in, Topa in kong ci-in ah, kuamah in Topa gam panin Israel mite a hong lakhia Topa a nuntak bangin ci-in kei minin a kiciam nawn loh hun hong tung ding hi. Amaute in leilung lam ngam le eite hong hawlkhiatna ngam khempeuh pan Israel mite a kaikhawm Topa a nuntak bangin a ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh a pu a pate uh ka piaksa amau neihsa ngam ah amaute ka paipih ding hi. En un, Topa in kong ci-in ah, ngabeng tampi ka khah dingah amaute ka mansak ding hi. Tua khit ciangin sabeng tampite ka khah dingah amaute mualtung khempeuh le suanghawmte lakah amaute a beng ding uh hi. Tua bang hang hiam cih leh a omdan khempeuh uh ka mitin ka mu a, kei kiang panin a kisel bangmah om lo hi. A khialhna khempeuh uh zong ka mu hi. Amaute khialhna le a mawhna uh a zahnin ka thuk ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute in a muh thadah-huai siluang hawmte tawh a kibang milimte uh tawh a ngam a ninsak uh a, kihhuaihna tawh ka ngam a dimsak uh hi, a ci hi, hong ci hi. Aw Topa, ka thahatna le ka kulhpi, lungkham hun ciangin ka bukna pa aw, leimong panin gamdang mite nangma kiangah hong pai ding uh a, ka pu ka pate un zuau thu le bangmah na kibang lo milimte lo ngal bangmah dang a luah kei ding uh hi. Mi in ama pasian ding bawltawm thei ahi hiam? Tuate Pasian hi lo hi, hong ci ding uh hi. Tua ahih manin amaute ka hilh ding hi. Tutung peuhmah in Topa ka hihna thu a hong theihna dingun ka vangliatna le ka hatna ka theisak ding hi, ci-in Topa in a gen hi. Judah mite lutang tungah mawhna kigelh. Topa in a genin ah, Judah mite mawhna a sik lai kung khat tawh kigelh ding hi. Sawlmanpha mukzum tawh amaute lungtang pek tungah biakna taukite tungah khuak in ki-at hi. A tate un singnim nuai khempeuh le mualsangte tung biakna taute le a nusiat uh Asherah milimte phawk veve uh a, zanglei-a om mualte tungah zong tua mawhna a kilang hi. Na gam sung khempeuh uh ah na bawl uh mawhnate hangin na neih na lam uh le na mawhnate hang na neih na lam uh le na sum na paite uh na ngalte uh ka tuah mangsak ding hi. Note kong piak na ngam uh zong na tan ding uh a, na theih ngei loh uh ngam khatah na ngalte uh na ka hong semsak ding hi. Bang hang hiam cih leh ka hehna kitawh kuang a, a mit nawn kei ding hi, ci hi. Topa in kong ci-in ah, mi bek muangin mi hatna bek suang a, Topa tawh a lungsim a kilehngat mi le in hamsiatna a ngah ahi hi. Amah pen sehnel gamah a po sawlbawk bang hi a, khangin a bawk a pha zo kei ding hi. Kuamate lohna cigam, keugaw gam amah a teng ding hi. Topa muangin amah a bel mite thupha ngah ahi hi. Amah in gun gei-a kisuan singkung bang hi a, lui gei-ah a zung a kha hi. A tehte hing den ahih manin nisa kihta lo hi. Tatsa loin ngah den ahih manin nguahzuk loh kum ciang zong lungkham tuan lo hi. Na khempeuh lakah lungsim a khemhat pen hi a, a kisia pha mahmah hi. Kua in lungsim thei zo ding ahi hiam? Keimah Topa in mi khempeuh nuntak zia le a gamtatna uh tawh kizui-in a piakhia dingin ngaihsutna ka entel a, lungsim ka sittel hi, a ci hi. Thuman lopi tawh a hau mi pen ama tui lopi a keuhsak dingin a opsim vasa tawh kibang hi. A khan lai-in a neihsa teng tan ding, a tawpna ah mihaipi a suak ding hi. I biakinnpi pen a kipat ciangin mual tungah om i minthang mahmah kumpi tokhum tawh a kibang. Aw Topa, Israel mite lametpa aw, nang a hong taisan mite a zahhuai ding uh hi. Nang a hong lehngatsan mite leivui laka min ngelh bangin a mangthang uh hi. Bang hang hiam cih leh nuntakna ciktui ahi Topa a hong taisan zo uh hi. Topa aw, hong damsak lecin ka natna teng bei ding a, hong honkhia lecin lei ka suakta ding hi. Bang hang hiam cih leh nang pen ka hong phatpa na hi hi. En in, amaute in Topa hong tawnnate koi laitakah om ahi hiam? Tu-in hong tung ta hen, a ci uh hi. Ahi hangin amaute tungah ngimna ka tunsak ding kong ngen kei a, siatna ni hong tun ciang ding ka deihsak loh lam zong na hong thei hi. Ka kam panin a gingkhia thu khempeuh na thei khin hi. Kei hong lausak kei in, ngimna hong tun ciangin kong belhpa na hi hi. Kei hong bawlsiate na zahhuaisak inla, ahi hangin kei hong zahhuaisak kei in. Amaute lungamsak inla, ahi hangin kei hong lungamsak kei in. Amaute tungah siatna ni tungsak inla, a zah ni-in susia in, Sabbath ni siangthosak un. Topa in kei kiangah, va pai inla, Judah gam khuapi kumpite lutna le pusuahna mite kongpi le Jerusalem khua kongpi khempeuh va ding in la, hih bangin va ngen in. Hih kongpi sungah hong lut un aw, Judah gam kumpite, Judah mi khempeuh le Jerusalem khuami khempeuhte aw, Topa hong ngai un. Topa in hih bangin ci hi. Na nuntak nop lai uh leh kidawm un la, Sabbath ni-in van pua kei un. Jerusalem khua kongpite bangmah hong lutpih kei un. Sabbath ni-in na pu na pate uh kong piak mah bangin Sabbath ni siangthosak un. Ahi hangin na pu na pate un ka thu hong ngai lo uh a, a bil uh hong ngat lo uh hi. Ka thu hong mang lo uh hi. Ka hilhna a theih lohna dingun a lungsim uh ka lausak uh hi. Ahi hangin Topa in kong ci hi. Note in ka thu nong ngaih uh a, Sabbath ni-in hih khua kongpite ah bangmah hong lutpih loin Sabbath ni siangthosak in. Na nasep kei uh leh, na kumpite uh le na uliante un David bang kumpi vangliatna a nei ding uh hi. Amaute in Judah mite le Jerusalem khuamite tawh sakol leng le sakolte tungah tuangin hih khua kongpi ah hong lut ding uh a, hih khuapi ah zong mi teng tawntung ding hi. Mite in Judah gam khuapite le Jerusalem khua kim panin ahi zongin, Benjamin gam, Sefarad zanglei gam, mualtung gam le leitaw lam Jordan gam panin ahi zongin, meihal biakpiakna le biakpiaknate, an tawh biakpiakna, paunamtui le lungdam biakpiaknate Topa biakinn ah hong pia ding uh hi. Ahi hangin ka thu nong ngaih kei uh leh Sabbath ni siangthosak loin Jerusalem khua kongpite ah van pua in nong lut uh leh tua kongpite ka hal ding hi. A mei in Jerusalem khua kumpi innte lawh in kangtum ding a, a mei a kiphelh zo kei ding hi, va ci in, a hong ci hi. Beelzebub, va Beelzebub na ta thuhilh. Topa in kei hong hopih a, tho in, Beelzebub pa inn ah va paisuk in, tua lai-ah ka thu ka hong hilh ding hi, hong ci hi. Tua ciangin kei zong Beelzebub pa inn ah ka paisuk leh beel a sek laitak ka va tuak kha hi. Buan tawh a kibawl a beel ama khut sung tawh a kisia ahih manin Beelzebub pa in hoih a sak bangin beel dang khat in sek pha hi. Tua ciangin Topa in kei kiangah, Israel mite aw, Topa in kong cih in ah, hih Beelzebub pa hih bangin note zong hong hih thei lo ding ka hi hiam? En un, Beelzebub pa khut sungah buan tawh kibangin Israel mite aw, kei khut sungah note na om uh hi. Minam khat peuhpeuh ahi zongin, gam khat peuhpeuh ahi zongin bawtkhia in, khenkhamin na suksiatna ding thu hun khat peuhpeuh lai-in na ngen khin zo uh. Ahi zongin tua ka gensa milim minam le gam a kisiatna panin a kihei kik leh ama tungah siatna tunsak ding ka sehsa pan ka kisik kik ding a, ka tungsak nawn kei ding hi. Minam khat peuhpeuh ahi a, gam khat peuhpeuh ahi zongin ngam lam ding le phut dingin hun khat peuhpeuh lai-ah ka ngen khin zo ahi zongin, amah in ka thu hong ngai loin hoih na sak lohte a bawl teitei leh ama tungah hoihna bawl ding ka sehsa pen ka kisik kik ding a, ka bawl nawn kei ding hi. Tua ahih manin tu-in Judah mite le Jerusalem khuamite kiangah Topa in a cih in ah, en in, note siatna ding ka ngel a, note langkhat ah gimna khat ka nei hi. Na vekpi un na siatna uh panin Kilehkik unla, na omdan uh, na nasepnate uh bawlpha un, va ci-in. Amaute in tua bang ngen kul lo hi. Ko gimna bangin ka gamta ding uh a, mi khempeuh ama lungsim sia deihna bangin a gamta ding uh hi, hong ci ding uh hi. Tua ahih manin Topa in kong ci-in a, minam dangte lakah hih bang thu a kiza ngei hiam dong dih un. Keima min tuam Israel in a mulkimhuai mahmah na khat ahi zo hi. Lebanon mualtung vukin susia ngei ahi hiam? Mualtung panin a hong luang a vot kilkel luite kang ngei ahi hiam? Ahi hangin ka mite in kei hong mangngilh khin uh a, milim pasiante kiangah paknamtui a hal uh hi. Amau tua ding lampi ah tuk uh ahih manin a dot ngei uh lampi zui nawn loin lampi lopi a tawn uh hi. Amaute gam pen a mulkimhuai le simmawhna tawh a kiphitsan den ding gam a suaksak uh hi. Tua gam a kantan khempeuh mulkim mahmah uh a, lamdang sa-in a lu a peih uh hi. Nisuahna lam huih in nin a mut mang bangin ngalte uh mai amaute ka thehthang ding hi. Haksatna a tuah ni pen amaute ka nungngat dinga ka maingat kei ding hi, hong ci hi. Mite sawmna le Jeremiah thungetna. Tua ciang amaute in hong pai un, Jeremiah sawm hi. Bang hang hiam cih leh eite a hong hilh ding siampi ahi zongin, i dot ding mipil ahi zongin, Pasian in a hong ngen ding kamsangte ahi zongin i nei hi. Hong pai un. Amah mawhsak in ama thu peuhmah malkhat zong i mang kei ding hi, hong ci uh hi. Hong en in Topa aw, keima hong thungennate le ka ngalte in keima thu a ngennate hong ngai in. Hoihna pen siatna tawh a kituak ding mah ahi hiam? Keima hong siatna in gum a to uh hi. Nangma mai-ah kong dinga, amaute ading thu hoih kong ngen hi. Na hehna amaute tungah na tunsak lohna dingin ka hong ngetnate hong phawk in. Tua ahih manin a tate uh kial tawh puksisak inla, amaute namsau in sisak in. A zi uh te uh ta neisak kei inla, meigong suaksak in. A pasalte uh punatna tawh sisak inla, a tangvalte uh gal sungah namsau tawh kithatlumsak in. Amau a thatlum ding ngalkapte thakhat thu in paisak inla, amau innte panin kahna aw kizasak in. Bang hang hiam cih leh ka kiatna dingin gum to uh a, ka khete a awkna dingin thak a hong siah uh hi. Ahi hangin Topa aw, amaute in thah dingin kei a hong sawmna uh nang na thei hi. Amau khialhnate na maisak kei inla, nangma muhna amaute mawhna phiat mangsak kei in. Nangma mai-ah amaute guallelsak inla, na heh ni mahin ki-ek in. Belkitam tawh thuhilhna. Topa in hong hopih a, belsiakpa kiangah pai inla, leibel khat va lei in. Mite lakah upa pawlkhat le siampi upa pawlkhat tonpih inla, nisuahna lam kongpi ngei Hinnom kuamah pai in. Kong ngen thute tua lai-ah va tangko in. Nangmah in Judah kumpite le Jerusalem khuamite aw, Topa kammal ngai un. Vanglian Topa Israel mite Pasian in hong ci-in ah, en un, hih munah kong tunsak ding siatna lian lua ahih manin a za mi khempeuh i bil sungah ging den ding hi. Bang hang hiam cih leh hih mite in kei hong taisan khin zo uh a, amaute a kipan a pu a pate uh le Judah kumpite theih ngei loh pasian dangte kiangah paknamtui halin hih muna a ninsak uh hi. Hih mun pen mawhna nei lo mite thahna sisan tawh dimsak uh a, ka thupiak ahi lo, ka ngaihsut khak beek zong ahi lo, a tate uh meihal biakpiakna tawh Baal biakna dingin Baal biakna tausangte a lam khin zo uh hi. Tua ahih manin en in, Topa in kong ci-in ah, hih mun pen Tophet ahi a, Hinnom kuam ahi zong a kici nawn lo un hong tung ding hi. Kithahna kuam kici zaw ding hi. Hih munah Judah mite le Jerusalem mite gimna ka tungsak ding a, a galte uh namsau le a that nuam khut lumin amaute ka sisak ding hi. Amau luanghawmte huih laka leng vasa le leilak ganhingte an dingin ka pia ding hi. Hih khuapi a mulkimhuai le a simmawhhuai ka suaksak ding a, a kantan mi khempeuh in khuapi siatna hangin lamdang sa-in zahpi in a phisan ding uh hi. A galte uh le a that nuam mite in amaute sim ding uh a, nek ding om lo lua ahih manin a tate uh le a tanute uh sa ka nesak ding a, mi khempeuh a vengte sa a ne ding uh hi, va ci in. Tua ciangin na tonpih muhna ah na belte sukham inla, amaute kiangah Vanglian Topa in a ci-in ah, hih belsiakpa bel kisukham a, a kibawlphat kik theih nawn loh mah bangin hih mite le hih khuapi ka sukham ding hi. Mundangah a si vui ding mun om nawn lo ahih manin Topheth nangawnah a kivui ding uh hi. Topa in kong ci-inah hih mun le hih muna teng mite tungah tua bangin ka hih dinga, hih khuapi Topheth a kibang ka bangsak ding hi. Jerusalem khua a innte le Judah mi kumpite innte a kipan inn khum sangah vantunga om aksite khempeuh tungah paknamtui hal biakna a piakna innte le pasian dangte tungah dawn ding biakna a kibuakna innte khempeuh a vekpi in Topheth mun bangin a nin a suak ding hi, ci hi bal cin hong ci hi. Tua ciangin Topa in thu ngen ding hong sawl a, Topheth panin ka ciah a, Topa biakinn sungah a ding mi khempeuh kiangah thu ka ngen a, Vanglian Topa, Israel mite Pasian in a ci-inah, en un, hih khuapi le a kima khuaneute tungah ka gensa siatna khempeuh ka tungsak ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute in a lungsim uh khauhsak uh a, ka thu ngai nuam kei uh hi, ci hi, ka ci hi. Jeremiah thong a khiat manin khuasa tungah siatna tung. Jeremiah in a gen hih thute Ammiel tapa Topa biakinn ukpa ahi siampi Pashur in a za hi. Tua ciangin Pashur in kamsang Jeremiah sat a, Benjamin kongpi sak nunggei Topa biakinn sungah kol a bulh hi. A zing ciangin Pashur in kolbulhna panin Jeremiah a khah khit ciangin Jeremiah in, Topa in nang Pashur ci-in hong sam nawn loin, mun khempeuh a launa ci-in hong sam hi. Bang hang hiam cihleh Topa in hong ci-inah, en in, keimah in nang le na lawmte launa ding kong bawl ding hi. Babylon kumpipa khut sungah Judah ngam khempeuh ka pia ding hi. Amah in sal ding amaute Babylon khua a paipih ding a, namsau tawh a thatlum ding hi. Tua tham loin khuapi sungah hauhna khempeuh, a sepsa uh khempeuh, a neih a lam uh thupi teng khempeuh uh, Judah kumpite sum le pai khempeuh a ngaute khut sungah ka pia ding a, amaute in sudim manin Babylon khua a paipih ding uh hi. Pashur aw, nang le na inn sunga om khempeuh sal dingin Babylon khua na pai ding uh a, tua lai munah nang na si ding hi. Nang a kipan ama lo na thuhilhna a ngai na lawmte khempeuh zong kivui ding hi, a ci hi. Jeremiah tam lo na. Topa aw, kei nong khem a, khemna ka thuak takpi hi. Kei sangin nang na hat zaw a, keimah nong zo hi. Nisimin mite nuihsan lel ka suak a, mi khempeuh in kei hong zahko uh hi. Bang hang hiam cihleh thu ka ngen simin ngongtatna le kisiatna ci-in ka kiko den hi. Bang hang hiam cihleh Topa kammal ka ngenkhiatna hangin nisimin simmawhna le zahpina ka thuak lawh hi. Keimah in ama thu ka ngen kei ding a, ama min ka lo kei ding hi. Ci mah leng zong ama thu ka lungsim sungah mei bangin hong guang a, ka nguh ka tang sungah kikhumcip ahih manin ka ki-ipipna in ka gim lua a, ngen loin ka om thei kei. Mite kihuausimna thu tampi ka za a, mun khempeuh lauhuai, ka lawm it khempeuh in ka cihmawh ding hong ngak ngige uh hi. A mawhna pulak ni, a mawhna pulak ni, amah i khem zo kha ding hi. Tua hileh i zo kha ding a, tua ciangin i thuk kik ding hi, hong ci uh hi. Tua ciangin ahi hangin Topa pen a kihtakhuai ngalangpa bangin kei tawh hong omkhawm gige hi. Tua ahih manin kei hong bawlsiate tuk ding uh a, kei hong zo lo ding uh hi. A tawntunga mindaina uh ka mangngilh ngei lo ding hi. A thuman mite a entel lungsim ngaihsutna a mu Vanglian Topa aw, amaute thukkikna kei hong musak in. Bang hang hiam cihleh nangma khut sungah ka thu kong ap khin hi. Topa tungah la sa unla, Topa phat un. Migilote khut sung panin amah in mi cimawhte a hong khia hi. Keimah suah ni-in gimna thuak ta hen. Ka nu in kei hong suaksak ni-in thupha ngah kei ta hen. Ka pa tungah tapa khat na nei hi ci-in va ko-in a lungdamsak pa in gimna gah ta hen. Topa in hehpih loin a lumlet khuapi tawh tua pa kibang ta hen. Zingsangin kahna aw za henla, sun ciangin patauhna aw za ta hen. Bang hang hiam cihleh amah in ka nu gil sungah kei hong that lo hi. Hong that hileh ka nu gil sung ka hansuak pah ding hi. Gimna le dahna ka mu dinga, nisimin maizum den dingin, bang hangin a gil sung panin suakkhia sese ka hi hiam? Jerusalem sia ding a gen khol. Zedekiah kumpi in Malkiah tapa Maaseiah, Maaseiah tapa Zephaniah le Jeremiah kiangah sawl a, kote adingin Topa kiangah thu hong dotsak in. Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in a sim dingin hong um ci hi. Topa in a lamdangte khat kei tungah hong zang leh amah kilehkik thei kha ding hi, ci-in a dongsak hi. Tua ciangin Jeremiah in dawng kik a, Zedekiah kiangah hih bangin a ngen kik un. Topa Israel mite Pasian a gen in ah, en un, khuakulhpi pualamah hong um ci. Babylon kumpipa le Khaldaia mite na dona uh ahi a, na khut sungah a kep na galhang, na galhiamte uh bangmah in a kimang lo ka suaksak ding a, amaute khempeuh in hih khuapi laizangah hong paipih, kong paipih ding hi. Keimah a man hehna tawh thangpaihna lianpi tawh ka khut zanin a hat mahmah ka khut tawh note kong do ding hi. Hih khuapi sungah a tengte a mi a sa ci loin ka thatlum ding a, pulnatna tawh a bei khin ding uh hi. Tua khit ciangin Topa in kong ci in ah, Judah kumpipa Zedekiah le a nasemte pulnatna namsau le kialin a sin, a si lo a nungta lai teng pen amau galte le amau that nuam Babylon kumpipa Nebuchadnezzar khut sungah ka pia ding hi. Amah in amaute namsau tawh that ding a, hehpih loin zong a map kei ding uh hi. Itna lungsim a nei kei ding uh hi, va ci-in a ci hi. Topa in Jeremiah hopih a, Jeremiah aw, hih mite kiangah Topa in a ci in ah, en un, na mai uhah nuntakna lampi le sihna lampi ka khung hi. Hih khuapi sungah om mi khempeuh namsau tawh ahi a, kial tawh ahi a, pulnatna tawh ahi zongin si ding uh hi. Ahi hangin pusuakkhia in note a hong simkhia ding mite kiangah a lut peuhmah suakta liailiai ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci in ah, hih khuapi hoih lohna, hoihna ding hi lo, siatna dingin ka lungsim ka khensat zo hi. Babylon kumpipa khut sungah ka pia ding a, amah in mei tawh a hal ding hi, na ci ding hi. Judah kumpite tungah thupiang dingte genkholhna. Judah kumpite innsung, innkuan sungah hih bangin ngen in, David suante aw, Topa kammal ngai dih un. Topa in a ci in ah, zikzang simin mantakin thu khen unla, mi bawlsiapa khut sung panin a bawlsiapa, a bawlsiatpa honkhia un. Tua bang na hih kei uh leh siatna na bawlnate hangin mei bangin ka hehna hong kuang ding a, kuamah in a phelh zo kei ding hi. Mualkuam zang panin a kilam to a, zanglei lakah suangtum bangin a sangto Jerusalem aw, Topa in kong ci in ah, na langkhatah ka pang ding hi. Nangmah in kua in kei hong simsuk ding a, ka omna ah kua hong lut ding a hiam na ci hi. Na gamtatna tawh kizu-in ngimna ka hong pia ding hi, Topa in kong ci hi. Tulaka singhoihte tawh a kilam na kumpi innte mei tawh kihal ding a, na kimkot khempeuh ka kangtumsak ding hi, a ci hi. Topa in kei hong hopih a, Judah kumpipa inn ah va paisuk inla, hih bangin va ci in, David tokhom tungah a tu Judah kumpipa aw, nang le na nasemte a kipan hih kongpi ah a hong lut na gam mite khempeuh in Topa kammal ngai dih un. Topa in a ci in ah, thuman in diktat unla, a bawlsiate khut sung panin bawlsiatna a thuak mite honkhia un. Minam dangte, pa nei lote le meigongte simmawh bawl kha loin amau tungah gungtat kei unla, hih munah zong mawhna nei lo mite that kei un. Bang hang hiam cih leh note in hih thute na zuih takpi uh leh David suante kumpi suak tawntung ding a, amaute a kipan a nasemte uh le a mite uh sakol leng le sakol tungtuang hih inn kongkhakte a hong lut ding uh hi. Ahi hangin note in hih thute na zuih kei uh leh keimah Topa in kong ci in ah, hih inn gamlak a suaksak dingin ka kiciam hi. Bang hang hiam cih leh Judah kumpi inn tawh kisai-in Topa in kong ci in ah, nang pen Gilead gam ahi a, Lebanon mual bang ahi zongin na hoih mahmah hi. Ahi hangin nang Seir gam kong suaksak ding a, kuamah a tel lohna khua kong suaksak ding hi. Nang langkhatah a hong susia ding mi ka kithawisak ding a, na hei uh hong keng ding, a hei uh hong keng ding uh hi. Amaute in na sidan kuam hoih pente hong phuksakin mei ah a hong khulsak ding uh hi. Tua ciangin minam dangte tampi in hih khuapi kantat ding uh a, a innsak a khangsakte kiangah bang hangin hih khuapi lian hih ci bawl a hiam ci-in khat le khat kidong ding uh hi. Tua ciangin a Pasian uh Topa Pasian uh taisan uh a, Pasian dang peuh bia-in na a sem man uh ahi hi ci-in a kidawng kik ding uh hi, va ci-in a hong ci hi. Judah mite aw, misipa Josiah kah kei unla, khasiat kei un. A kipaikhiatpih Shalom hangin nakpi takin kap zaw un. Bang hang hiam cih leh a pianna gam a mu dingin amah hong kileh kik nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Judah kumpipa Josiah za a luah a tapa hih mun panin a paikhiapa Shalom thu tawh kisai-in Topa in amah hong kileh kik nawn lo ding a, salin a kikaihna munah a si ding hi. Hih gam a mu kik nawn kei ding hi, a ci hi. Thuman lopi inn lama zuauthu tawh inn dei tungnung a lam mi, ama na mawkna in a inn vengte a semsak mi, thaman a pia lo mi in gimna ngah ta hen. Gimna ngah ta hen. Inn dei tungnung zaipi a awng, inngol khat a lam dingin ci-in toilet vangte bawl a, tamtak singpek tawh thuap sawm a, zasan a zun mi in ngimna ngah ta hen. Tamtak sing tawh inn a lam manin kumpi kisa ahi hiam? A pa in an ne tui dawn a, thumanna diktatna tawh an sep manin mapai hi lo hiam? Amah in mizawngte le mitcimawhte thuman tawh thu khen a, na khempeuh a hoih a suak pah hi. Tua bangin ahi pa pen kei nong theihna uh hi lo ahi hiam? Topa in kong ci hi. Ahi hangin note in thuman lo tawh ngah nading a zongin, mimawh lote sisan luanna ding ahi zongin, mi nuaisiahna le ngongtatna tawh ahi zongin, mi na mitte uh le na lungsim uh na zang uh hi. Tua ahih manin Judah kumpipa Josiah tapa Jehoiakim thu tawh kisai-in Topa in hih bangin kong ci hi. Amaute in sanggampa aw, sanggamnu aw ci-in a sih ciangun a kah bangin, amah a sih ciangin a kah kei ding uh a, Topa aw, kumpipa aw ci-in zong a kah kei ding uh hi. Lasi a kiphum bang lelin amah kivui ding hi. Jerusalem kongpi pualamah kikaitalin kipai ding hi, a ci hi. Jerusalem khua mite aw, Lebanon mual tungah kahto in awng unla, Bashan gamah va tangko un. Abarim mual tungah va kiko un. Bang hang hiam cih leh na pawlte uh ngal lel khin hi. A daupai laitak un kong hopih hangin na hong ngai nuam kei uh hi. Na neu tunga kipanin tua nong cih ngiatngiat uh a, keima thu nong mang ngei kei uh hi. Na makaite uh huih in hong mut mangsak uh a, na pawlte uh salin kiman mang ding uh hi. Tua ahih ciangin na ngitlohna uh hangin maizumin na lungam ding uh hi. Lebanon gam panin a kila tamtak inn sungah nuamtakin na teng uh hi. Ahi hangin gimna hong tun ciangin bangzah takin na tau ding uh hiam? Numei nausuak ding tawh na kibang ding uh hi. Topa in Jehoiakim tapa, Judah kumpipa Jehoiakhin tungah, kei a nunta Pasian ka hih mah bangin, nangmah in ka taklam khut ah a om ka lam ka letmat thuhna tawh a kibang na hih hangin nang kong lakhia ding a, na kihtak nang hong that nuamte khut sungah kong pia ding hi. Babylon kumpipa Nebuchadnezzar le Khaldaia mite khut sungah nang kong pia ding hi. Nangmah le nang a hong pai na nu, na suahna mun uh ahi lo gamdangah kong lawnkhia ding a, tua lai-ah na si ding uh hi. Na ciahkik nop uh gamah na ciahkik thei nawn kei ding uh hi, a ci hi. Jehoiakhin kuama deih loh a kipaimang belkitam tawh a kibang ta ahi hiam? Bang hangin amah le a tapate kilawnkhia a theih loh uh gamah kipaimang ahi hiam? Aw ka gam, aw ka gam, Topa kammal ngai dih un. Topa in hih bangin ci hi. Hih pa ta nei lo a, a khan tawntungin a gualzo ngei lo pa ci-in ciamteh un. Ama suan le khakte khat bekin David tokhom luah lo ding a, Judah gam a uk kei ding hi. Mi a om laite a ciahkik nading. Topa in thu ngen a, ka mite sisakin a kikhenthangsak gam ukte in gimna gah ta hen. Tua ahih manin ka mipihte a kem gam ukte tawh kisai-in Topa Israel mite Pasian in hong gen in ah, note in ka mite kikhenthangsakin na hawlkhia mang uh a, amaute na don kei uh hi. En un, Topa in kong ci in ah, na gamtat siate uh hangin gim kong pia ding hi. Ka mite a om lai sunteng ka hawlkhiatna ding gamte panin ka kaikhawm kik ding a, a gam uhah ka ciahsak kik ding hi. Amaute pungin a khang ding uh hi. Amaute a don ding makaite ka koih ding a, lau nawn loin, lungkham nawn loin, khat beek a mangthang nawn kei ding uh hi, Topa in kong ci hi. En un, Topa in kong ci in ah, keimah in David suan lak panin kumpi ding a diktat mi khat ka khankhiatsak ni hong tung ding hi. Ama gam uk siam mahmah ding a, gam sungah thuman thutang tawh thu hong khen ding hi. Ama hun hong tun ciangin Judah mite kihonkhia ding a, Israel mite lungmuang takin a teng ding uh hi. Amah a kilawhna ding a min Topa eite diktanna ci-in a kiphuak ding hi. Tua ahih manin en un, Topa in kong ci in ah, mite in Egypt gam panin Israel mite a paikhiatpih Topa a nuntak bangin ci-in a kiciam nawn loh hun hong tung ding a, a hawlkhiatna leilung lam ngam le ngamdangte khempeuh panin Israel mite suak le khakte kaikhawmin makaih Topa a nuntak bangin ci-in a kiciam zaw ding uh hi. Tua ciangin amaute amau ngam sung ah a teng ding uh hi, a ci hi. Kamsang Zote mawhsakna. Kamsangte tawh kisai-in Topa hang le ama thungen kammal siangthote hangin keima sungah ka lungsim hong kitamkham a, ka guh ka tang a ling hi. Zu tam ne lua-in a kham mipa tawh ka kibang hi. Bang hang hiam cih leh mun khempeuh ah angkawmte a dim hi. Topa hamsiatna hangin gam sung tengah kahna dim a, gamlak lonona munte a keumang hi. Amaute gamta sia uh a, a vangliatna uh a man lopi-in a zang uh hi. Topa in kong a ci-in ah kamsangte le siampite in Pasian a zahtak kei uh hi. Ka biakinn sung nangawnah amau gitlohna ka mu uh hi. Tua ahih manin amaute lampi pen khuamial lak lamnal hi ding a, amaute a kinawhkhia gawpin a tuk ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute gimthuak ding hun hong tun ciangin amaute tungah gimna ka tungsak ding hi, Topa in kong ci hi. Samaria kamsangte sungah a muh thadah huai mahmah na khat ka mu hi. Baal min suangin thu hilh uh a, ka mi Israel mite lam a pialpih uh hi. Ahi hangin Jerusalem khua sunga om kamsangte sungah a mu kimuai zaw na khat ken ka mu hi. Angkawmin zuau thu gen uh a, mite gitlohna uh panin a kihel lohna ding mihoih lote a hanthawn zaw lai uh hi. A vekpi un kei muhna ah Sodom khuamite tawh a kibang khin ka sa hi. Gomorrah khuamite tawh zong kilamdang lo uh hi. Tua ahih manin tua kamsangte tawh kisai-in vanglian Topa in kong gen in ah, en un, keimah in ngamsaiteh tawh amaute ka vak ding a, gu kisawh tui amaute ka dawnsak ding hi. Bang hang hiam cih leh Jerusalem khua a om kamsangte kiang panin ngam sung mun khempeuh ah Pasian zahtakna hong kizel hi, a ci hi. Vanglian Topa in note kiangah thu hong hilh a, a hong lamenkhialsak kamsangte thungente na ngai kei un. Amaute in a lungsim uh ah a geltawm uh thu hong ngen uh hi a, keima kiang pana hong pai thu ahi kei hi. Keimah Topa thungenna a hong ngai lo mite kiangah hong hoih na ve ci-in a ngen tawntung uh hi. Amau lungsim deihna bang ciat bek a zui tentan mi khempeuhte kiangah gimna hong tung zenzen lo ding hi ci-in a gen uh hi, a ci hi. Amaute lakah kua pen Topa tawh thu kikum khawm ngei a, a thungente va thei ngei, va za ngei ahi uh hiam? Kua in ama kammal va ngai ngei a, va thupi ngaihsun ngei ahi uh hiam? En un, Topa hehna huihpi hong nung hi. A hehna huihpi hong kinuai nainai in hong paikhia ta a, migilopa lutang hong kiden nading hi. A lungsim sungah a tupna teng a tangtunsak matengin Topa hehna a dam kik lo ding hi. Hong pai laite hunah zong note in siangtakin na tel zaw semsem ding uh hi. Topa in keimah in sawlkhia lo napi tua kamsangte kuankhia teitei uh hi. Tua bangmah ka ngen lohpi, thu bangmah ka ngen lohpi, kei min paulapin thu a ngen mawkmawk uh hi. Ahi hangin amaute in keima lungsim tawng hong thei uh hileh, keima thungente ka mite tungah tangko ding uh a, a nuntakna uh a hoih lohte panin kikhelsakin, a gamtat hoih lohnate uh panin zong kikhelsak khin zo ding uh hi. Kei pen mun khat bekah a om Pasian ka hi hiam? Mun khempeuh ah a om Pasian hi lo ka hiam? Topa in kong ci hi. Mi khat peuhpeuh kei muh loh dingin musim thei ding ahi hiam? Topa in kong ci hi. Leitung vantung mun khempeuh ka om lamtak thei lo na hi uh hiam? Topa in kong ci hi. Ka min tawh zuauphuakin mangman zo ing, mangman zo ing ci-in a ngen kamsang zuau theite thuhilhnate zong ka za khin zo hi. Zuau thu tawh thu a hilh a, a phuahtawm uh thu a hilh kamsangte lungsim sungah zuau thu bangtan vei teng lai ding ahi hiam? A pute a pate uh un kei min hong mangngilh uh a, Baal a biakna hangun a mangmat uh a ngen kawikawi uh tawh ka mite ka min hong mangngilh ding uh hi, ci-in a ngaihsun uh hi. Kamsangpa a mang a mat leh a mang bek mah gen henla, ahi hangin ka thungente a za mi in ka thungente mah mantakin ngen ta hen. Buhtu le buhtang bangci kibat theih ding ahi hiam? Topa in kong ci hi. Ka kammal pen mei tawh ahi a, suangtum a kisan nen zo sek tawh ahi zongin kibang hi lo ahi hiam? Topa in kong ci hi. Tua ahi ciangin en in, Topa in kong ngen in ah, kamsangte in amau khat le khat tung panin a theih uh thute kei thungen bangin a genkhiatna uh ka deih kei hi. En un, Topa in kong ngen in ah, amau ngaihsut tawntungah ngen napi-in Topa in ci hi, a ci khenkhat sangte langkhatah kei ka pang hi. En un, Topa in kong ngen in ah, ka sawn lohpi zuau mang manin tua thu hilh a, a zuau thu uh le a kipatsakna uh tawh ka mite lam a khelhpih mite langkhatah kei ka pang hi. Ka mite adingin amaute a kimanna uh themkhat beek om lo uh hi, Topa in kong ci hi. Jeremiah aw, ka mite khat peuhpeuh ahi a, kamsang khat ahih kei leh siampi khat peuhpeuh in ahi zongin, Topa thungen bang hiam ci hong dot leh nangmah in, Topa thungen nangmah na hi a, nang pen vangik khat na hi hi. Topa in nang kong paikhia ding a, hong ci hi, ci-in ngen in. Kamsang khat ahih kei leh siampi khat ahih kei leh ka mite khat peuhpeuh in Topa thungen pen vangik khat ahi hi, a cih leh tua mipa le a innkuanpihte khempeuh ngim ka pia ding hi. Mi khatpeuh in a lawmte kiangah ahi a, a sanggamte kiangah ahi zongin, Topa in bang hong dawng a hiam? Topa in bang hong ngen a hiam? Ci-in a kidong zaw ding uh hi. Topa thungen pen vangik khat ahi hi, ci-in a ngen nawn kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note thungente, note vangik ahi zaw hi. Note in eite Pasian ahi a, a nungta Pasian vanglian Topa thungente a lumlet gawp uh hi. Kamsangpa kiangah Topa in bang hong dawng hiam? Topa in bang hong ngen a hiam? Ci-in dong zaw un. Ahi hangin note in Topa thungen pen vangik ahi a, na cih peuhmah uh leh Topa in kong sin ah, note na cih loh ding uh hong hilh pen ci teitei na hih uh manin, keimah in note le na pu na pate uh ka piaksa khuapite ka domto ding a, ka omna panin ka lawnkhia taktak ding hi. A tawntungin simmawhna tawh maizumna kong thuaksak ding a, cikmah hunin na mangngilh ngei nawn kei ding uh hi, a ci hi. Theinga hoih le theinga hoih lo tawh thuhilhna. Babylon kumpi Nebuchadnezzar in Jerusalem khua panin Jehoiakim tapa Judah kumpipa Jehoiakhin le Judah kumpi uliante, khutsiamte le siksiak siamte Babylon khua-ah sal dingin a paikhiatpih khit ciangin Topa in hih bang hong musak hi. Topa biakinn mai-ah theingah bawm nih dim ka mu hi. Bawm khat sungah theingahte a min masa tawh kibangin limci mahmah. Ahi hangin a bawm khat pen a sungah theingahte limci het loin nek theih ding bang hi dek lo hi. Topa in hong hopih a, Jeremiah aw, bang mu na hiam? Ci-in hong dong hi. Kei zong theingah ka mu hi. A limcite limci mahmah, a limci lote limci lo lua. Ahih manin nek theih ding bang hi lo hi, ka ci hi. Tua ahih manin Topa in, Topa Israel mite Pasian in kong ci in ah, hih munah Khaldaia mite ngam ka puakkhiat Judah mi saltangte hih theingah hoihte bangin a hoihin ka ngaihsun ding hi. Amaute limtakin ka kem ding a, hih ngamah ka lakkik ding hi. Amaute ka khangtosak ding a, ka susia kei ding hi. Ka suan ding a, ka bulkhia kei ding hi. Keimah Topa ka hih lam theihtheihna ding lungsim ka pia ding hi. A lungsim khempeuh tawh kei kiangah hong kileh leh uh ahih manin amaute ka mi hi ding uh a, kei pen amau Pasian ka hi ding hi. Ahi hangin Topa in kong ci in ah, Judah kumpipa Zedekiah le ama ngam uk uliante a kipan hih ngamah a om suah Jerusalem khua sunga a om lai sun teng le Egypt ngamah a tengte limci lo lua ahih manin kine thei theingah, a kine thei lo theingah bangin ka bawl ding hi. Amaute ka hawlkhiatna ding mun khempeuh ah mite in kihamsiatna in a zat ding uh le simmawhna zahkona a thuak ding uh a, amaute thuakna hangin leitung ngam khempeuh ka lausak ding hi. Namsau tawh a kithahna gialpi le pulnatnate ka tungsak ding a, amaute le a pu a pate uh tungah ka piaksa gam sungah khat beek ka nungtasak nawn kei ding hi, hong ci hi. Kum 70 sung Judah mite kihawlkhiatna. Josiah tapa Jehoiakim Judah ngamah kumpi a suah zawh kum 40 a cin kumin Judah mite tawh kisai-in Topa in Jeremiah a hopih hi. Tua hun pen Babylon ah Nebuchadnezzar kumpi a suah kum ahi hi. Kamsangpa Jeremiah in zong Judah ngam mite khempeuh le Jerusalem khua mite khempeuh tungah hih bangin a ngen sawn hi. Amon tapa Josiah Judah ngamah kumpi a suah zawh a kum 13 pan tu ciang dong kum 23 sung Topa in kei hong hopih a, ken zong note kiang kong ngen tawntung hangin note na ngai kei uh hi. Topa in ama nasem ei kamsangte thungen, kamsangte khempeuh hong sawl tawntung napi note in ngai loin na bia luh na ngat kei uh hi. Amaute in tu-in na biakpi uh na ngilhlohna uh le na gamtat khelhnate pan na kihei uh leh Topa in note le Tanglai-a na pu na pate uh tungah na neih tawntung ding un a hong piak gam sungah na teng thei ding uh hi. Pasian dangte nungdelh loin, a na sem loin na biak kei uh a, na khut uh tawh na bawl uh milimte peuh bia-in na hehsak kei nak uh leh note bangmah kong cih kei ding hi, ci-in hong ngen uh hi. Ahi hangin Topa in kong cihna, note in ka thu nong ngai kei uh a, note ngimngahna ding mahin na khut uh tawh milim bawlin nong hehsak uh hi. Tua ahih manin vanglian Topa in kong cihna, note in ka thu nong hong mang lo na hih uh ciangin, en un, leilu lam gam a om minam khempeuhte le ka nasempa ahi Babylon kumpipa Nebuchadnezzar ka vaikhak ding a, hih gam le a sunga teng mi khempeuh, hih kim a om gam khempeuh a sim dingin ka va la ding hi. Keimah in amaute ka susia mang ding a, amaute a tawntungin siacipin cihmawhna ka thuaksak ding hi, ci-in Topa in kong ngen hi. Tua tham loin lungdamna le kipahna awte, zi nei thakpa le mo thaknu awte le an ngawina suanggingte ka ngingsak nawn kei ding a, meivak tangte ka sumit ding hi. Gam sung khempeuh kisia-in gam simtham suak ding a, hih mite khempeuh kum 70 sung Babylon kumpipa salin a om ding uh hi. Kum 70 a cin khit ciangin Topa in kong cihna, Babylon kumpipa le a gam amau mawhna hangin gim ka pia ding a, tua gam a tawntungin gam simtham ka suaksak ding hi. Tua gam a siatna ding ka gensa thu khempeuh hih laibu sungah kigelh a, Jeremiah in gam khempeuhte kiangah a gen hi. Tuate khempeuh ka tungsak ding hi a, bang hiam cih leh gam tampite le kumpi liante in amau salin man ding uh a, amau gamtatna amau tungah ka thuk kik ding hi, a ci hi. Gamdangte ngah ding hehna hai. Topa Israel mite Pasian in kei hong hopih a, ka khut sung panin hehna tawh a kidim hih lenggah zu hai la inla, kong sawlna gamte khempeuh dawnsak in. Amaute in dawn ding uh a, amau kiangah ka sawl namsau hangin hoi dangdangin a hai lawh ding uh hi, hong ci hi. Tua ahih manin kei zong Topa khut tung panin tua hai ka la a, Topa hong sawlna gamte khempeuh ka dawnsak hi. Jerusalem le Judah gama khuapite, kumpite le a gam uliante uh ka dawnsak a, tuni dongin gam simtham suakin mite simmawhna thuakin a min uh hamsiatna dingin a kizang hi. Tua hai panin a dawn a dangte, Egypt kumpipa Pharaoh le a nasemte, a kumpi uliante, Egypt mite le amau laka teng gamdang mite khempeuh, Uz gam sunga kumpite khempeuh le Filistia gama om Ekron, Gaza, Ekron khuapi le Ashdod khuapi a om laisunte kumpite khempeuh, Edom, Moab, Ammon mite le Tyre kumpite khempeuh, Sidon kumpite khempeuh, tuipi gei-a om kumpi khempeuh, Dedan, Tema, Buz khuapite a sam uh a met tawh a tom met khempeuhte, Arabia gam kumpite khempeuh, Shinar gam sunga teng minam a kigawm khawmte kumpite khempeuh, Zimri kumpite khempeuh, Elam kumpite khempeuh le Media kumpite khempeuh le a gamla hitaleh a nai hitaleh leilu lama om kumpite khempeuh khat khit ciangin khat ka dawnsak ding. Tua ciang leitunga om gam khempeuh ka dawnsak hi. A tawpna Babylon kumpipa a dawn ding hi. Tua ciangin Topa in hong hopih a, amaute kiangah, Vanglian Topa Israel mite Pasian in hih bangin ci hi: Dawn un, kham unla, lua un. Note kiangah namsau hong paisak ding ka hih manin tuk unla, tho zo nawn kei un, va ci in. Amaute in na khut tung panin hai la in dawn ding uh a, hong nial uh leh amaute kiangah Vanglian Topa in hong ngen in ah, na dawn uh kul ding hi. Bang hang hiam cih leh en un, ka min tawh a kilo khuapi sungah suksiatna ka pan ding hi. Note in bangmah a thuak lo ding kisan na hi uh hiam? Gim thuak loin na om kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Vanglian Topa in kong ci in ah, leitunga teng mi khempeuh a that ding namsau khat ka sawl hi, ci in. Tua ahih ciangin nangmah in amaute thu na va hilh ding a, ahi hangin hih bangin na va ngen ding hi. A sang vantung panin Topa hong hawk ding a, tenna siangtho panin hong paukhia ding hi. Ama mite langkhatah nasiatakin hong hawk ngawp ding a, lenggah cil mite bangin leitung mi khempeuh a langpangin hong kiko ding hi. A hong ging leivung dongah kithawn ding hi. Bang hang hiam cih leh ngamte langkhatah Topa pang hi. Amah in mi khempeuh thu sit dinga, namsau tawh migilo-te a thatlum ding hi, Topa in ci hi, na ci ding hi. Vanglian Topa in a cihna, en un, ngam khat pan ngam khat peuh a siatna a paipai hi. Leitung a gamla pen mun panin huihpi hong nung hi. Tua ni-a Topa thahlup mite luanghawmte leimong khat panin mong khat dongah kithehthang ding uh hi. Amaute kuamah in a kah kei ding uh a, a kaikhawm loin kiphum lo ding ahih manin leilakah a kinusia ding hi. No makaite aw, tau in kap un. Vulh lakah kikhuk un. No uliante aw, bang hang hiam cih leh hong kithahlup ni ding le na kikhenthang ni ding uh hong tung zo hi. Tuutal lelte bangin hong kitat, hong kithatlum ding hi. Makaite adingin bukna ding om lo dinga, uliante adingin suahtak theihna ding om lo hi. Ngai dih un, makaite kahna aw le uliante tauna aw kiza hi. Bang hang hiam cih leh Topa in a gen, Topa in a ngam uh suksiatsak hi. A lauhuai mahmah Topa hehna hangin a nop mahmah a ngam uh kisia gawp hi. Topa namsau hang ahi a, a lauhuai ama hehna hang ahi zongin ama ngam pen ngamsim tham suak khin ahih manin humpinelkai in a kua a nusiat bangin Topa in a mite a nusia zo hi, a ci hi. Jeremiah thah ding kitawng. Josiah tapa Jehoiakim Judah ngam kumpi a suah tungin Topa in hih bangin Jeremiah hopih a, Topa in kong neh ci-in ah, Topa biakinnpi huang sungah va ding inla, Topa biakinnpi sungah a bia dingin a hong pai Judah ngam khempeuhte khempeuh kiangah gen dingin kong sawl khempeuh va ngen in. Kam khat beek im kei in, amaute in na thungen hong nga-in na gitloh uh panin kihei kha ding uh hi. Tua ahih leh amaute gitlohna hangah amau suksiat ding ka ngaihsutnate ka khel kik ding hi. Nangman amaute kiangah Topa in hih bangin ci hi. Note in ka thu hong ngai loin, note mai-ah ka hong lahsa ka thukham bangin na gamtat kei uh a, note in ka thu nong man ngei lo uh ahi. Kong sawl zelzel ka nasem kamsangte thu na thupi sim kei uh leh, hih Jerusalem biakinnpi Shiloh khua biakinn ka bawl bangin ka bawl ding a, hih khuapi pen leitung ngam khempeuhte kihamsiatna in ka zangsak ding hi, na ci ding hi, a ci hi. Siampite, kamsangte le mi khempeuh in hih thu a gen teng a za uh hi. Mi khempeuh tungah Topa in gen ding a hong sawl teng Jeremiah in a gen khit ciangin siampite le kamsangte le mi khempeuh in amah man uh a, nang na sih ding kilawm hi. Bang hang hiam cih leh hih biakinnpi pen Shiloh tawh kibang ding a, hih khuapi a teng a om loin ngamsim tham suak ding hi ci-in Topa minin thu hilh ngam na hi hiam, ci-in a ngen uh hi. Topa biakinnpi sungah a om mi khempeuh in Jeremiah a om cih uh hi. Judah ngam uh uliante in thu a zak uh ciangin kumpipa inn sung panin Topa biakinnpi ah hong paito uh a, Topa biakinnpi lutna kongpi thakah a tu uh hi. Tua ciangin siampite le kamsangte in kumpi uliante le mi khempeuh kiangah, note na bil uh tawh na zak uh ciat uh bangin hih pa in Jerusalem khuapi langpangin thu hilh ahih manin thah ding kilawm hi, a ci hi. Tua ciang Jeremiah in kumpi uliante khempeuh le mi khempeuh kiangah, Topa na zak uh thu ahi, hih biakinnpi le hih khuapi langkhatah a ngen thu khempeuh a ngen dingin kei hong sawl hi. Tua ahih manin tu-in na nuntak dan uh le na gamtat zia uh khel unla, Topa na Pasian uh thu ngai un. Tua ahih leh Topa na Pasian uh thu ngai un. Tua Topa note kisiat ding a ngen uh thu kikhel kik ding hi. Ahi hangin kei ka hih leh en un, note khut sungah ka om hi. Note in hoih na sak bang un kei tungah hong bawl un. Kei nong thah uh leh zong mawh nei lo mi khat that na hih manin note mahmah kipan hih khuapi le sunga tengte na thuak ding uh thei ta un. Bang hang hiam cih leh note bil mahmah in na zak uh thu ahi thute a ngen dingin Topa in hong sawl taktak hi, ka ci hi. Tua ciangin kumpi uliante le mi khempeuh in siampite le kamsangte tungah, hih mipa eite Topa Pasian min tawh thu ngen ahih manin thah ding kilawm lo hi, a ci uh hi. Ngam sung upa pawlkhat in zong tua kikhawm mi khempeuh kiangah, Judah kumpipa Zedekiah in a uk laitakin Bozrah khuami Mika in Judah mi khempeuh kiangah, lo dingin Zion mual kikho ding hi. Jerusalem khua kisiazan dinga biakinn mual gamlak a suak ding hi, ci-in vanglian Topa in ngen hi, ci hi. Tua hi napi Judah kumpipa Hezekiah le Judah mi khempeuh in amah that zenzen ahi uh hiam? Kumpipa in Topa zahtak in Topa pahtak ding a nget ciang Topa in zong ama tungah siatna tunsak ding a ngen khel kik zaw hi lo ahi hiam? Ahi hangin eite in eite tungah siatna lianpi khat i tungsak dektak hi, a ci uh. Caesarea khua panin zong Topa min tawh thu a hilh Samaria tapa Uzia a kici midang khat om lai om lai hi. Jeremiah i ngen bangmah in amah in zong hih Jerusalem khuapi le hih ngam Jeremiah amah in zong hih khuapi le hih ngam langkhat ah thu a ngen hi. Kumpi Jehoiakim le a galkap mang khempeuh le Jew kumpi ulian khempeuh in ama thu ngente a zak uh ciangin kumpipa in thah dingin a zong hi. Ahi hangin Uzia in tua thu a zak ciangin lau in Egypt gamah a taisim hi. Tua ciangin kumpi Jehoiakim in Okkia tapa Ethaniel le midang khat pawlkhat Egypt gamah sawl a, amaute in zong Egypt gam panin Uzia manin kumpi Jehoiakim kiangah a puak uh hi. Amah in tua pa namsau tawh thatin a luangawm mi mawkmawkte kivuina mun a uh hi. Ahi hangin Shealtiel tapa Eliakim in Jeremiah huh ahih manin thah dingin mite khut sungah kipia lo hi. Hakkol tawh thungente. Josiah tapa Zedekiah Judah gamah kumpi a suah tungin Topa in kei tungah thu a ngen a, Topa in kei kiangah saubun khau tawh a kithuah hakkol bawl inla na ngawngah thuah in. Edom kumpipa kiangah, Moab kumpipa, Tai kumpipa le Sihon kumpipa tungah Judah kumpipa Zedekiah tawh a kibu dingin Jerusalem khua-ah a hong pai a, kumpi tangmi tungtawnin thu zasakin amaute in a kumpite uh tungah, Vanglian Topa Israel mite Pasian hih bangin ci hi, ci-in ngen uh hen. Keimah in a lian mahmah ka vangliatna tawh ka khut zanin leitung le leitunga om khempeuh mite le ganhingte ka bawl a, piaktuak ka sakte tungah ka pia hi. Tu-in hih ngamte ka nasempa ahi Babylon kumpipa Nebuchadnezzar khut sungah ka pia khin zo hi. Gamsate nangawn a na semin ka pia lai hi. Ama gam a kisiat hun a tun mateng ngam khempeuh in amah a kipan a tapa le a tupa na sepsak ding uh hi. Tua khit ciangin ngam tampi le kumpi liante amah salin a leh neih kik ding uh hi. Ahi hangin ngam khat peuhpeuh ahih kei leh kumpi khat peuhpeuh in Babylon kumpipa Nebuchadnezzar na sem loin Babylon kumpipa hakkol a ngawngah a puak kei leh amah ka ukcipsak mateng namsau tawh, kialpi tawh, pulatna tawh tua ngam ka pia ding hi, Topa in kong ci hi. Tua ahih manin Babylon kumpipa in na sem kei un ci-a note kiangah a hong ngen na kamsangte uh, na aisan theite uh, na mangman theite uh le na mangsan theite thungente um kei un. Bang hiam cih leh note kiangah a hong ngen uh thute zuau thu hi a, tua hangin na ngam uh panin gamlapi ah note hong kipaikhiatpih ding hi. Keimah in note kong hawlkhiat ding a, note na si ding uh hi. Ahi hangin Babylon kumpipa hakkol pua a, ama na a sem ngam pen lawlkho in a ten theihna dingin ama ngam sung mah ah ka omsak ding hi, ci-in Topa in hong ngen hi, ci-in ngen uh hen, hong ci hi. Judah kumpipa Zedekiah kiangah zong tua bangmah in ka ngen a, na nuntak theihna dingun Babylon kumpipa hakkol pua in, bang hang hiam cih leh namsau tawh, kialpi tawh, pulatna tawh nang le na mite na si ding uh hiam? Babylon kumpipa na sem lo ngam khat peuhpeuh tua ci sih ding, ci-in Topa in a ngen hi. Babylon kumpipa na sem kei un, ci-in note kiangah a hong ngen kamsangte thungente um kei un. Bang hang hiam cih leh note kiangah a hong ngen thute zuau thu ahi hi. Topa in kong cihna, keimah in amaute ka sawl kei hi. Ahi hangin amaute in kei min tawh amau lopi in thu hilh a, tua hangin note le note kiangah thu a hong hilh kamsangte hong sawlkhia khawm dingin na si ding uh hi, ci hi, ci-in a ngen hi. Tua ciangin siampite le hih mi khempeuh kiangah Topa in hong ngen in ah, en un, Babylon khua panin Topa biakinn belte kila kik baih ta ding hi. Note, ci-in note kiangah na kamsangte hong thungente um kei un. Bang hang hiam cih leh note kiangah hong ngen thute zuau thu ahi hi. Amau thu na mang kei un. Na nuntak theihna ding Babylon kumpipa na sem zaw un. Bang hang hiam cih leh khuapi ngamsim damsuak lai zang ding ahi hiam? Amaute kamsang taktak ahi uh a, Topa in ka hopih taktak ahi uh leh Topa biakinnpi sung, Judah kumpipa inn sung le Jerusalem khua sungah a kinusia lai belte Babylon khua-ah a kipuakkhiat nawn loh nadingin vanglian Topa kiangah hong thum uh hen. Bang hang hiam cih leh Jehoiakim tapa Judah kumpi Jehoiakhin le Judah gam le Jerusalem khua kumpi ulian khempeuh Jerusalem khua panin Babylon khua ah Babylon kumpi Nebuchadnezzar in a sal dingin a paikhiatpih laitakin a nusiat lai khuampite, tuikuangpite, a kingaknate le hih khuapi sung a kinusia lai belte tawh kisai ahi a, Topa biakinnpi sung, Judah kumpipa inn sung le Jerusalem khua sungah a kinusia lai belte tawh kisai-in hih zongin vanglian Topa Israel mite Pasian a ngenin ah, tuate Babylon khua ah kipuakhia dinga a kikankik mateng tua lai-ah om paisuak ding hi. Tua khit ciangin tuate ka la kik dinga, hih munah ka koih kik ding hi, Topa in hong ci, a ci hi. Jeremiah in Anathoth khua ah lo khat lei. Nebuchadnezzar kumpipa in a uk zawh kum 18 a phak kumin Judah gamah Zedekiah kumpi a suah zawh kum 10 pha ta a, tua kumin Topa in Jeremiah a hopih hi. Tua hun pen Babylon kumpipa galkapte in Jerusalem khua a sim laitak hi a, kamsangpa Jeremiah zong Judah kumpipa inn huang sunga thong sungah a kikhumcip laitak ahi hi. Bang hang hiam cihleh Judah kumpipa Zedekiah in ama kiangah, bang hangin nangma thu tawh kenkholin Topa in a cihin a, en in, hih khuapi Babylon kumpipa khut sungah ka pia dinga, amah in a la ding hi. Judah kumpipa Zedekiah zong Khaldaia mite khut sung panin a suakta kei dinga, Babylon kumpipa khut sungah a kipia taktak ding hi. Amah tawh maitang kimu in a ki-en ding uh a, a kiho ding uh hi. Amah in Babylon khua ah Zedekiah la dinga, ama kia tungah na ka sep mateng tua lai-ah om ding hi. Khaldaia mite na do uh hangin na zo kei ding uh hi, Topa in hong ci, ci-in bang hangin thu hilh na hi hiam, ci-in thong sungah a khum hi. Jeremiah in zong Topa in kei hong hopih a, en in, na pano Salum tapa Hananiel nang kiangah hong pai dinga, Anathoth khua ka lo hong lei in, bang hang hiam cihleh a lei thei ding lak panin ka kinaipih pen nangmah na om hi, ci-in hong ngen ding hi, hong ci hi. Tua ciangin Topa hong ci-in ah, bangmah in thong sungah ka inn lak sanggampa hong pai takpi in hong hopih a, Benjamin gam Anathoth khua ka lo hong lei in, bang hang hiam cihleh i ngeina bangin a nei ding le a tankhia ding nang na hi hi, nang a dingin lei in, a hong ci hi. Tua ciangin keimah in Topa hong hopih taktak hi, ci-in ka thei hi. Keimah in zong ka inn lak sanggampa Hananiel kiang Anathoth khua ah lo ka lei a, ama kiang, ama ading ngun sekel 17 ka tehkhia hi. Thukimna lai bawlin mingelhna kip khenin, a hong theihpih ding mite zong ka sap khit uh ciangin tawikhaina ah sum ka teh hi. Tua ciangin ka kithukimna teng uh a ki-atna gip a kikhen lai pen le gip a kikhen lo lai pen ka la a, Neria tapa ahi Mahseia tupa Baruk kiangah ka pia hi. Tua laite ka inn lak sanggampa Hananiel tawh tua kileina laite tungah a min uh a kigelh a hong theihpih mite tawh thonghuang sungah a tu Judah mite a om kim laitakin ka pia hi. Amaute om laitakin Baruk kiangah, vanglian Topa Israel mite Pasian in a hong ngenin ah, hih gip a kikhel lai pen a kikhel lo laite gei la inla, sia loin sawtveipi a kikep theihna dingin leibel khat sungah koih in. Bang hang hiam cihleh vanglian Topa Israel mite Pasian in a hong ngenin ah, hih gamah lo, innte, lote, lenggah lote mite in a lei kik ta ding uh hi, ci-in ka ngen hi. Neria tapa Baruk kiangah kileina lai ka piak khit ciangin Topa kiangah thu ka ngen a, Topa Pasian, nangma vangpi le na khut tawh vantungte leitung na bawl khin zo hi. Nang adingin haksa lua khat beek om lo hi. Nangmah in a kikhel ngei lo itna mi tul tampite tungah na lak na hi. Na lak a, ahi hangin pate mawhna tate tungah na thuk hi. Vanglian Topa, a kici lian mahmah, a hat mahmah Pasian aw, na gimna le lian mahmah na sepnate thupi mahmah hi. Mite nuntak zia khempeuh na mu a, amau nuntak dan le a sepna tawh kizui-in mi khempeuh tungah thaman na pia kim hi. Egypt gamah lim le lamdangte na lak a, tu-in zong Israel gam le minam dangte khempeuh tungah lakin tu-in mun khempeuh na minthang mahmah hi. Na mi Israel mite Egypt gam panin lim le lamdang tawh ahi a, a khauh mahmah a kizan na khut tawh ahi a, lauhuaina lianpi tawh ahi zongin na lakhia a, a pu a pate uh tungah piak dingin na ciamsa bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna hih gam na pia hi. amau zong lutin a luahpah uh hi. Ahi hangin amaute in na thu hong mang loin thukham hong zui lo uh a, hih dinga na thupiakna khat beek ahih kei uh. Tua ahih manin amaute tungah hih siatna khempeuh na tungsak hi. En in, khuapi lakna ding kan a to khin zo uh hi. Namsau tawh kithahna hang, kiapi hang le punatna hangin amaute a sim khemkhia mite khut sungah khuapi na pia ding hi. Nong gensa bangin hong tun loh phamawh ahih manin en in, nang na mu ta hi. Ahi hangin Topa Pasian aw, hih khuapi khemkhia mite khut sung a tung hi ding hi napi nangmah in a hong theihpih ding mi sam inla, tua lo le in ci-in nong sawl teitei hi ci-in thu ka ngen hi, a ci hi. Topa in kei hong hopih a, en in, kei pen Topa ka hi a, mi khempeuhte Pasian zong ka hi hi. Kei a dingin tua ahih manin Topa in kong ci-in ah, en in, hih khuapi khemkhia mite khut sung le Babylon kumpipa Nebuchadnezzar khut sungah ka pia ding a, amah in a la ding hi. Hih khuapi a sim khemkhia mite hong pai-in mei tawh khuapi a hal ding uh a, ka hehna ding innkhum tungah Baal milim le teepak namtui halna tawh a biakna innte uh le pasian dangte kiangah tuidawn biakna a biak uh innte zong a haltum ding hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite le Judah mite in a neu lai pek uh a kipan ka muhna uh a sia bekbek a gamta uh hi. Keimah Topa in kong ci-in ah, Israel mite in a khut uh tawh milim a bawlna uh hangin kei hong hehsak uh hi. Hih khuapi in a kisat cil a kipan tuni ciang dong hong hehsakin hong thangpaisak ahih manin ka muhna panin hong ka khemkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite le Judah mite, a kumpite uh le a kumpi uliante uh, a siampite uh le a kamsangte uh a kipan Judah mite le Jerusalem khuamite uh khempeuh in kei hong hehsakna ding siatna a bawl uh hi. Amaute in kei hong nunggatin hong maingat lo uh a, ka hilh tawntung hangin ka hilhna hong mang kei uh hi. Amaute in ka min tawh a kilo biakinn sung nangawnah a kiuai milimte koih uh a, a ninsak uh hi. Hih nim kuamah a tapate uh le a tanute uh Molek pasian a dingin, Baal a dingin, Baal biakna tausangte a bawl uh hi. Hih a kihuaina semin Judah mite mawhna a bawlsakna dingun amaute ka sawl kei a, zong ka ngaihsut kha beek ngei kei hi. Jeremiah aw, nang in hih khuapite namsau tawh thatin kialpi tutna pulnatna tawh Babylon kumpipa khut sungah kipia ding hi na ci. Ahi zongin tu-in tua bang na cihna hih khuapi tawh kisai-in Topa Israel mite Pasian in kong ngen in ah, en in, ka hehna, ka thangpaihna le ka lungkim lohna lianpi tawh ka hawlkhiatna ngam khempeuh panin amaute ka kaikhawm kik ding a, hih munah tunpih kikin lungmuang takin ka omsak ding hi. Amaute keima mi hi ding uh a, kei pen amaute Pasian ka hi ding hi. Amaute hoihna ding le amau nunga a tu a tate uh hoihna ding a tawntungin kei hong zahtakna dingin a lungsim uh kikhatin a nuntak dan uh a kikhatsak ding hi. Amaute tungah a tawntungin hoihna ka bawl den nading amaute tawh tawntung thuciamna khat ka bawl ding hi. Kei kiang panin a kiheikhiat lohna dingun amaute sungah kei hong zahtakna ding uh lungsim ka nguan ding hi. Amaute tungah hoihna ka bawl manin ka lungdam ding a, ka lungsim khempeuh tawh thuman takin hih ngamah amaute ka phut ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, hih siatna khempeuh hih mite in ka tunsak mah bangin amaute tungah ka khapsa a hoih khempeuh zong ka tungsak pelmawh ding hi. Nangmah in hih ngam pen mihing le ganhingte tel lohna ngam simtham hi lo ding a, Khaldaia mite ngam khut sungah kipia ding hi ci-in na ngen hangin tu-in hih ngamah lo lei kik ta ding hi. Bang hang hiam, Benjamin ngam, Jerusalem khua kimkot le Judah ngam khuapite a kipan mual tunga khuapite, Shephelah zanglei a khuapite le leitaw lam Negev ngam a khuapite sum tawh lo kilei ding a, a theihpih mite tawh thukimna min gelhin gik tawh kikhen ding hi. Bang hang hiam cih leh keimah in amaute gam mah uhah ka omsak kik ding hi, Topa in kong ci, a hong ci hi. Jerusalem khua kihausak kik. Thonghuang sungah Jeremiah a kikhumcip laitakin Topa in a nih veina kei hong, leitung bawlin a kipsak Topa min, Topa a kici Topa in kong ngen in ah, kei nong sap uh leh kong dawn kik ding a, na theih ngei nai loh a ki-imcip thulianpite kong ngen ding hi. Bang hang hiam cih leh ngalte kantawhna le nga kileuna hangin a kisusia gawp ding hih khuapi sunga innte le Judah kumpite innte tawh kisai-in Topa Israel mite Pasian in kong ngen in ah, ka hehna le ka thangpaihna tawh ka thahlup ding misi luangte tawh a kidimsak dingin Khaldaia mite hong sim ding uh hi. Bang hang hiam cih leh khuapi sunga om mite gitlohna hangin hih khuapi panin ka mai ka sel ding hi. Ahi hangin tu-in keimah in hih khuapi ka damsak ding a, cidamin ka omsak ding hi. A cidam a mite cidamsakin hauhna le lungmuanna a kicing ka lak ding hi. Judah mite le Israel mite ka hausak kik ding a, nidanga a om ngei bangun ka omsak kik ding hi. Kei tungah hong bawl uh mawhna khempeuh panin amaute ka siangsak ding a, kei tungah hong mawhnate uh le a hong langpanna khempeuh uh ka maisak ding hi. Jerusalem khuapi pen kei a dingin lungdamna, minphatna le minthanna ahi hi. A sunga om mite tungah hoihna le hauhna ka tunsakna thu a za minam dangte lau-in a leng ding uh hi. Topa in kong ci-in ah, note in hih munah mihing ganhing om loin mun daisuak hi ci-in ka ngen uh mah bangin Judah gam khuapite le Jerusalem khua kongzingte awnga mihing ganhing kuamah a teng kei hi. Ahi hangin lungdamna aw, kipahna awte, zinei thakte le mo thakte awte kiza kik ding hi. Topa biakinn ah mite hong pai lungdam kohna in vanglian Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh Topa hoih a, amah itna kip tawntung hi, ci lasakna aw uh a kiza kik ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, a masa mah bangin hih gam ka hausak kik ding hi. Vanglian Topa in kong ci-in ah, mihing ganhing om loin munawng ahi mun le khuapi khempeuhte uh ah tuucingte uh tuucingin a teh theihna ding mun hong om ding hi. Moltung khuapite, Zephath zanglei khuapite, leitung lam Negev gam a khuapite, Benjamin gam, Jerusalem khua kimkuat a Judah gam khuapite ah Topa in kong ci-in ah, tuucingte in a tuute uh phazah sim ding uh hi. En un, Topa in kong ci-in ah, Israel mite, Judah mite tungah ka khapsa uh thu ka tangtunsak hun hong tung ding hi. Tua hun ciangin David suan lak panin kumpi dingin diktat mi khat ka khangsak ding a, amah in gam sungah thuman tawh thu a khen ding hi. Tua ni ciang Judah mite kihonkhia ding a, Israel mite lungmuang takin a teng ding uh hi. Amah a kisapna ding a min Topa eite a diktatna ci-in kiphawk ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, Israel mite kumpi dingin David suan sung panin mi kisam ngei lo ding hi. Levi minam sung panin zong mi a biakpiakna, an tawh biakpiakna le biakpiaknate a pia tawntung ding ka mai-a ding ding siampi kisam ngei lo ding hi, a ci. Topa in kong hopih a, Topa in kong ci-in ah, sun le zan hun a manmanin a hong tul loh theihna dingin sun tawh ka thuciamna le zan tawh ka thuciamna ka siatsak zawh ciang bekin keimah le ka nasempa David tawh ka thuciamna kisia pan ding a, amah in a kumpi tokhom luah ding tapa nei loin ka nasem ding siampi Levi minam tawh ka thuciamna zong a kisia hi pan ding hi. Vana vasate a kisim zo loin tuipi a sehnekte a kiteh zawh loh bangin keimah in ka nasempa David suan le khakte ahi siampi Levi minamte ahi zong ka pungsak den ding hi, hong ci. Topa in kei hong hopih a, hih mite in Topa in a teelsak Israel mi Judah minam tegel a nusia ta hi ci-in a ngen uh thei kha lo na hi uh hiam? Tua bangin amaute in ka mite simmawh uh a, amau muhna ah minam khat in a sim nawn kei uh hi. Topa in kong ngen in ah, sun le zan tawh ka thuciamna ahi a, vantung le leitung ngeina kipte ahi zongin a kipsak khin nai lo hi leng, Jacob le ka nasempa David suante ka nel ding a, Abraham, Isaac, Jacob suante a uk dingin amaute lakah mi khat zong a teel lo ding mah ka hi hi. Ahi zongin tu-in tua bang hi loin amaute ka hausak kik ding a, ka hehpih ding hi, a hong ci hi. Jeremiah in Zedekiah hilhkhol. Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in a galkapte khempeuh, a ukna gam khempeuh le a mi khempeuh tawh Jerusalem khua le a kima khuapite a sim laitakin Topa in kei hong hopih a, Topa Israel mite Pasian in kong ci-in ah, Judah kumpipa Zedekiah kiangah pai inla, hih bangin va gen in. Topa in hong ngen in ah, en un, keimah in Babylon kumpipa khut sungah hih khuapi ka pia ding a, amah in mei tawh a hal ding hi. Amah khut sung panin na suakta kei ding a, a hong kimanin ama khut sungah nang hong kipia taktak ding hi. Nang le Babylon kumpipa maitang kimu in a kiho ding uh a, Babylon khua ah na pai ding hi. Judah kumpipa Zedekiah aw, Topa kammal ngai dih inla, Topa in nangmah tawh kisai-in a hong gente nangmah in damsau tak thahna na thuak ding hi. Nuamtakin na si ding a, nangmah na a kumpi na thuak kei ding hi. Nangmah in nuamtakin na si ding a, nangmah a kumpi a suak na pu na pate uh a ding paknamtui a kihal mah bangin nang a dingin zong paknamtui hong kihal ding a, aw Topa aw, ci-in hong kah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in hong ngen khin zo hi, ci-in va ngen in, a hong ci hi. Kei zong hih thu teng khempeuh Jerusalem khua a Judah kumpipa Zedekiah kiangah ka ngen hi. Tua hun pen Babylon kumpipa galkapte in Jerusalem khuapi le Judah gam a khuapi muanhuai lakah a om lai Lachish khua, Azekah khua gel zong a sim laitak uh ahi hi. Hebru silate tawh kisai Topa thuciam palsatna. Zedekiah kumpipa in numei ahi a, Pasal ahi zongin Hebru mipih pasal, mipih silate khahkhia in, a kuamah in a zi mipihte sila na kikhawi thei lo ding ci-in a suahtakna ding thu zasak a, Jerusalem khua mi khempeuh thuciamna bawl hi. Mi khempeuh a silate uh numei ahi a, pasal ahi zongin khahkhia in a sila in khawi kik thei nawn lo ding hi ci-in thuciamna a nei kumpi uliante a kipan mi khempeuh mang uh a, a khahkhia uh hi. Ahi hangin tua nung ciangin a lungsim uh kikhel kikin a khahsa uh numei le pasal silate uh la kik uh a, sila mah in zang kik mawk uh hi. Tua ciangin Topa in kei hong hopih a, Topa Israel mite Pasian in kong ci-in ah, keimah in na pu na pate uh koltanna Egypt gam panin na lakkhiat uh laitakin, ka lakkhiat laitakin amaute thuciamna khat ka bawl a, note kiangah na sem ding a hong kizuak na Hebru mipihte uh note adingin kum 6 na hong sepsak khit a, kum 7na sungin na khahkhia ding uh a, na na uh na semsak nawn kei ding uh hi, ka ci hi. Ahi hangin na pu na pate un ka thu hong ngai lo uh a, hong mang lo uh hi. Zan diakin no na kisik kik uh a, na mipihte ciat uh suahtakna uh ding tangko in ka min tawh a kilo biakinn sung ka mai-ah thuciamna na bawl uh a, ka muhna a kilawmna khat na sem khin zo uh hi. Ahi hangin na lungsim uh na khel kik leuleu uh a, amau utna banga na khahkhiatsa uh sila numeite pasalte la kik uh a, na na semsak in ka min nong daisak uh hi. Tua ahih manin Topa in kong ci-in ah, mi khempeuh in a sanggam a mipihte uh khahkhia loin suahtakna pia loin ka thu hong mang lo na hi uh leh, en in, Topa in kong ci, note kong khahkhia in suahtakna kong pia ta hi. Namsau tawh kithahna, punatna le kialpi tawh na sihna dingun note kong khahkhia a, kong suaktasak hi. Leitung gam khempeuhte a hong lipkhap dingin kong bawl hi. Mite in kei mai-ah thuciamna bawl uh ciangin bawngno phel nih suah in, kikalah pai uh hi. Judah gam khua kumpi uliante, cu kumpi innsung mangte, siampite a kipan bawngno phel nih kikalah a pai khinsa gam sunga ka mite khempeuh in ka thuciamna nung hong mang loin thuciamna sunga om thute a zuih kei uh leh amaute tua bawngno ka bangsak ding hi. A ngalte khut sungah amaute ka pia ding a, a that nuam mite khut sungah ka pia ding hi. A luanghawmte uh, vana vasate le leitunga gamsate an a suak ding uh hi. Judah kumpipa Zedekiah le a kumpi uliante a ngalte uh khut sungah pia in amaute a that nuam mite le note kiangah a kileh kik khin zo Babylon kumpipa ngalkapte khut sungah ka pia ding hi. En un, Topa in kong ci-in ah, keimah in thu ka pia ding a, hih khuapi ah hong pai kik ding uh hi. Amaute in hih khuapi hong simin hong la-in mei tawh hong halsak ding uh hi. Judah gam khuapite kuamah teh lohna mun awng ka suaksak ding hi, a hong ci hi. Rakhab behte thumanna. Josiah tapa Jehoiakim Judah gam kumpi ahih laitakin Topa in kei hong hopih a, Rakhab behte kiangah pai inla, amau tawh na kiho khit ciangin Topa biakinn sungah hong pai inla, inn deih khat sungah tumpih in. Tua ciangin a dawn dingin lengah zu pia in, ci-in hong sawl hi. Tua ciangin Zechariah tupa ahi Jeremiah, dangkat tapa Jezadiah le a sanggamte a tapa khempeuh, Rakhab behte khempeuh ka sam hi. Amaute in Topa biakinn sung kumpi uliante inn deih gei, Sallum tapa kongpi uk biakinn upa lian Maaseia inn deih sung ah a om Gedaliah tapa Pasian mi ahi Hanani te inn deih sung ka lutpih hi. Tua ciangin Rakhab behte mai-ah lengahzu a dimin a kikoih hai le keute ka pia a, lengahzu dawn un ci-in ka sawl hi. Ahi hangin amaute in, kote lengahzu ka ne kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Rakhab tapa ka pu uh Jonadab in thu hong pia hi. Note a kipan na ta na tute lengahzu na ne ngei peuhmah kei ding uh hi. Inn na lam kei ding uh a, khai na toh kei ding uh hi. Singno na suan kei ding uh a, lengah lo na bawl kei ding uh hi. Ahi hangin na tenpakna uh gam sungah sawtveipi na ten theihna ding un na nuntak hun sung teng uh puanbuk sungah na teng ding uh hi, hong ci. Kote Rakhab tapa ka pu Jonadab hong thupiak khempeuh ka mang uh a, ka nuntak sung teng uh ko a kipan ka zite uh, ka tapate uh le ka tanute uh un lengahzu dawn loin tenna dingin ka lam kei uh hi. Lengah hual lo le khaici bangmah ka nei kei uh hi. Ka pu Jonadab hong sawl bangmah ka mang uh a, puanbuk sungah ka teng den uh hi. Ahi hangin Babylon kumpipa Nebuchadnezzar hih gam hong sim ciangin kote hong pai, Khaldaia ngalkapte le Syria ngalkapte kihta i hih manin Jerusalem khua-ah pai ni ka kici uh a, tua mah bangin tu-in Jerusalem khua ka teng uh hi, a hong ci hi. Tua ciangin Topa in kei hong hopih a, vanah Topa Israel mite Pasian in kong ci-in ah, pai inla, Judah mite kiang le Jerusalem khuate mite kiang Topa in a kithuhilhna hong sang loin ka thu hong ngai lo ding na hi uh hiam? Rekhab tapa Jonadab in a suan a khate tungah lenggah zu a dawn lohna ding uh a thupiakna amaute in zui a, tuni ciang dong bangmah a dawn kei uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in a pu uh thupiakna a mang uh hi. Keimah note kong hopih tawntung hangin ka thu nong bang kei uh hi. Ka nasem ahi kamsangte khempeuh note kiangah kong sawl tawntung a, tu-in note khempeuh in na hoih lohna ding uh panin kihei unla, na gamtat hoih lohnate uh kipuahpha un. Pasian dangte nungdelh loin a na na sep kei nak leh note le na pu na pate uh kiangah ka piak gam sungah na teng ding uh hi, ci-in note tungah hong ngen uh hi. Ahi hangin note na bil uh nong ngat kei uh a, ka thu nong ngai kei uh hi. Rekhab tapa Jonadab suante a pu thupiakna a man uh hangin hih mite in ka thu hong mang lo uh hi. Tua ahih manin keimah Topa vanglian Pasian in kong ngen in ah, en in, Judah mite le Jerusalem khua a teng mi khempeuh tungah a hong tung ding ka ngenkhiatsa khempeuh ka tungsak ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute ka ngen bangin amaute ka thu hong ngai lo uh a, amaute in ka nasepna hong dawn kik lo uh hi, ci-in va ngen in, hong ci. Tua ciangin kei zong Jonadab behte kiangah, vanah Topa Israel mite Pasian in hong ngen in, na pu uh Jonadab hong thupiakna mangin a hong thuhilhnate bangin zui-in hong sawl khempeuh sem khin na hih uh manun, vanglian Topa Israel mite Pasian in hong ci in ah, Rekhab tapa Jonadab suante lakah panin ka mai-ah ding ding, ka nasem ding pasal khat beek a kitasam ngei kei ding hi, hong ci hi, ci-in ka gen hi. Laizial halna. Josiah tapa Judah kumpi Jehoiakim in a uk zawh kum li a phakna kumin Topa in kei hong hopih a, laizial khat la inla, tua sungah Josiah kumpi a suah kum, nang kong hopih masak hun a kipan tuni ciang dong Israel gam le Judah, Israel gam le gamdang khempeuhte langkhatah ka thungente khempeuh gelh in. Judah mite in amau tungah tunsak ding ka thu, ka ngaihsut siatna khempeuh za-in mi khempeuh in a siatna uh panin kihei nei kha ding, kihei dai nei kha ding uh a, keimah in zong amau khialhna le amau mawhnate ka maisak thei kha ding hi, a hong ci. Tua ciangin kei zong Neria tapa Baruk ka sam a, Topa in kei tungah a hong ngen khitsa thu khempeuh silin Baruk in laizial khat tungah a gelh. Tua ciangin Baruk in ka sawl a, Topa biakinn ah pai ding kei hong pia, hong kiphal nawn lo ahih manin nang va pai inla, angtan ni ciangin Topa biakinn sungah a om mi khempeuhte zakin ka hong silh hih laizial sungah na at Topa kammalte va sim ding hi. Na va sim ding hi. Amau khuapite pana a hong pai Judah mi khempeuhte zakin zong na sim ding hi. Topa tungah amaute thumin a vekpi in a hoih lohna uh panin kihei thei kha ding hi. Bang hang hiam cih leh hih mite tungah Topa in a tunsak ding a ngensa a hehna a mang a thangpaihna lian mahmah hi, ka ci hi. Topa biakinn sungah laizial sungah Topa kammal simkhiat dingin ka sawl bangmah in Neria tapa Baruk in zong ahi hi. Josiah tapa Judah kumpi Jehoiakim in a uk zawh a kum nga a phak kumin a kha kuana kha in Jerusalem khua a om mi khempeuh le Judah gam khuapite panin Jerusalem khua a hong pai mi khempeuh Topa maipha ngah ding a na tang uh hi. Tua ciangin Topa inn sungah kongpi thak tumna ngei dei nungah Safan tapa thuvanpipa Gemaria in dei sungah mi khempeuh zakin Baruk in laizial sungah kigelh kammalte a simkhia hi. Gemaria tapa Safan tupa ahi Malkhiah in laizial sungah thu teng a zak ciang kumpipa inn sungah thuvanpipa inn dei sungah paisuk a, tua lai munah thuvanpipa Elisama, Semaia tapa Jenadab, Ado, Elkana, Elnathan, Safan tapa Gemaria le Hananiah tapa Zedekiah te a kipan kumpi ulian khempeuh tu-in na om uh hi. Tua ciangin Mikaia in mi khempeuh zakin Baruk in a sim a zaksa thu teng khempeuh a gen hi. Tua ciangin kumpi ulian khempeuh in Kush tusawn ahi Semaia tupa Nethanel tapa Jehudi Baruk kiangah sawl uh a, mite kiangah na sim na laizial hong la inla hong pai in, ci-in a samsak hi. Tua ciangin Neri tapa Baruk in zong tua lai la-in amaute kiangah a paipih hi. Amaute in tu inla hong sim dih in, ci-in a ngen uh hi. Baruk in zong amaute kiangah a sim hi. Tua thu khempeuh a zak uh ciangin lau in khat le khat ki-en gamgam uh a, Baruk kiangah hih thute khempeuh kumpipa kiangah i koih kul ding hi, a hong ci. Tua ciangin Baruk kiangah hih thute khempeuh bang ciang na hiam, Jeremiah in hong silh a hiam, ci-in a dong hi. Baruk in zong amah in hih thu khempeuh hong silh a, ken zong laizial sungah laitui tawh kong at hi, ci-in a dawng kik hi. Tua ciangin kumpi uliante Baruk kiangah pai inla, nang le Jeremiah va bu un, na omna mun uh kuamah deihsak kei un, a hong ci hi. Tua ciang Mangdang thuvanpipa Elisama inndei sungah tua laiziau a koih uh a, kumpipa omna inndei sungah a lut khit uh ciangin kumpipa kiangah tua thu khempeuh a ngen hi. Kumpipa in zong tua laiziau la a, Jehudi in sawl a, amah in thuvanpipa Elisama inndei sung panin a va lakkhia hi. Kumpipa le kumpipa zong kiangah a ding ulian khempeuh zakin Jehudi in a sim hi. Kha 9 kha phalbi laitak ahih manin kumpipa zong a phalbi inndei sungah tu-in meikhuga mei kuang a uh ahi. Jehudi in a khawk thum khawk li bang a sim ciang kumpipa in temtaneu khat tawh atkhia a, meikhuk sungah a khul hi. Tua bangin laiziau buppi a kangtun meikhuk sungah a paipai. Ahi hangin kumpipa ahi a, hih thute a za khin a nasemte khat beek ahi zongin lau tuan loin kisik tuan lo ahi, kisik kik lo ahih manin a puan uh a bar kekkei uh hi. A thadah Gilgal ah Megiddo kumpipa laiziau a hal lohna ding a khoh uh hangin a min a mang kei hi. Tua ahih ciang kumpipa in kumpipa tapa Zebadiah pen a tapa Megiddo Zebadiah a lai-at thu a pia hi. Ahi hangin Topa in Daniel hong selsim hi. Keima sit bangin Baruk in a laizial kumpipa a hal tung khit ciang Topa in kei hong hopih a, laizial dang khat la inla, tua tungah Judah kumpipa Jehoiakim a hal tum masa laizial sungah thu om teng khempeuh at kik in. Kumpipa, Judah kumpipa Jehoiakim thu tawh kisai-in hih bangin ama kiangah va gen in. Topa in hong ngen in ah, nangmah in Jeremiah aw, bang hangin Babylon kumpipa hong pai taktakin hih ngam hong susia ding a, mihingte le ganhingte tengsak nawn lo ding hi ci-in hih lai sungah at na hiam ci-in na gen a, tua laizial na hal tum hi. Tua ahih manin Judah kumpipa Jehoiakim thu tawh kisai-in Topa in kong ngen in ah, amah in David tokhuk tungah tu ding suahna kha a nei kei ding a, ama luanghawm pen sun laitaka nisa kap ding le zan laitaka vuk ngo tuam dingin ka paidak ding hi. Amah le suahna khate le nasemte mawhna uh hangin giun ka pia ding a, ama tung le Jerusalem khua tengte tungah kipan Judah mite tungah amaute tungah tunsak ding ka gensang gimna khempeuh ka tungsak ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ka thu hong ngai lo uh hi ci-in va ngen in ci-in kei a hong sawl hi. Tua ciangin kei zong laizial dang khat la leuleu in Neria tapa lai-at Baruk ka pia hi. Amah in zong Judah kumpipa Jehoiakim in meikhuk sungah a khul tum laizial sungah thu ki-at khempeuh keima sit bangin at hi. A thu kibang tampi zong ka gelh behsak hi. Jeremiah thongkia. Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in Jehoiakim tapa Jehoiakim tangin Judah ngam a uk dingin Josiah tapa Jehoiakim a koih hi. Ahi hangin amah mah kipan a nasemte le a ngam sung mite in keima tungtawnin Topa thungente a ngai kei uh hi. Kumpi Zedekiah in Shelemiah tapa Jehukal le Maaseiah tapa siampipa Zephaniah keima kiangah a hong sawl a, Topa i Pasian kiangah ko a dingin thu hong ngetsak in ci-in a hong ngensak hi. Tua hunin hong kia nai lo ka hih manin mi lakah ko dulin ka vak kawikawi hi. Tua hun laitak pen Babylon kumpipa galkapte in Jerusalem khua a sim laitak uh hi a, tua hun laitak mah in Pharaoh kumpipa galkapte a ngal sim dingin Egypt gam panin hong kuankhia hi ci-in a zak ciangin Jerusalem khua panin a nungkik uh hi. Ahi, tua ciangin Topa in kei hong hopih a, Topa ahi Israel mite Pasian in kong ci-in ah kei tungah thu a hong dongsak Judah kumpipa kiangah hih bangin na va gen ding hi. En un, nang hong huh dingin a hong pai Pharaoh kumpipa galkapte na ngam a gam uh ah ciah kik ding uh hi. Tua ciangin Babylon-te hong kileh kikin hih khuapi hong sim ding uh a, khuapi la-in mei tawh a hal ding uh hi. Topa in kong ci-in ah nang le nang kikhem in, Babylon-te hong kileh kik nawn lo taktak ding hi, ci kha kei in. Bang hang hiam cih leh amaute hong kileh kik ding uh hi. Nangmah in na ngal Babylon galkapte khempeuh zo lua kisa in buk sungah miliam teng bek na suaktasak kha phial ahi zongin amaute hong thokik teitei ding uh a, hih khuapi hong hal veve ding uh hi, ci-in va ci in, hong ci hi. Pharaoh galkapte Jerusalem khua a hong naih ciangin Babylon galkapte a nungkik uh hi. Tua laitakin kei zong Jerusalem khua panin ka behte kiangah ka ngam luah teng a va la dingin Benjamin ngamah a pai dingin ka dingkhia hi. Benjamin kongpi ka tun ciangin Shelemiah tapa Hananiah tupa A cih leh kongcingpa in kei kiangah, nang Babylon mite lamah a taisim ding na hi hi, ci-in hong man hi. Tua ciang kei zong, hi lo hi, Babylon mite lamah ka tai kei ding hi, ka ci. Ahi hangin a diakin ka thungen ngai loin kei hong man a, kumpipa uliante kiang paipih. Kumpi uliante zong kei tungah heh mahmah uh a, hong sal khit uh ciangin thong sungah a kizangsa kumpi thuvanpipa Jonathan inn ah thong hong kiasak uh hi. Zedekiah in Jerusalem thu dong. Jeremiah thu dong. Laizial lei sung thong om lam ni tampi ka om khit ciang kumpi Zedekiah in kei hong samsak hi. Kumpipa inn sungah Topa thu thungen kam khat beek om lo ahi hiam, ci-in a hong dong simin, kei zong om mah hi, ka cih khit ciangin, Babylon kumpipa khut sungah nang hong kipai taktak ding hi, ci-in ka ngen hi. Tua ciangin kei zong kumpipa Zedekiah kiangah, kei thong nong kiasakna dingin nang tungah ahi a, na nasemte tungah hi leh hih mite tungah ahi zongin bang khialhna bawl ka hiam? Nang kiangah Babylon kumpipa in nang le hih ngam hong sim lo ding hi, ci-in thu a hong ngen khol na kamsangte tu-in koi ah om ahi hiam? Tu-in ka Topa kumpipa aw, ka thungen hong ngaih nading kong thum hi. Kumpi thuvanpi Jonathan inn ah nong puahkik nawn lohna dingin na mai nuai-ah kiniamkhiatna tawh kong thum hi. Bang hang hiam cih leh nong puahkik leh tu lai ka si taktak ding hi, ka ci hi. Tua ahih manin kumpipa Zedekiah in kumpi thonginn sungah ka kiatzawkna ding thu pia a, khua sungah an lum a bei mateng an lum sai panin nisimin an lum khat tah hong piasak den hi. Tua ahih manin kumpipa thong sungah om ka suak hi. Tuikhuk sung pan Jeremiah kihonkhia. Mattan tapa Shadrak, Pashur tapa Gedalia, Shemaiah tapa Jehuki le Mikaia tapa Pashur te in mi khempeuh tungah keima thungente a za uh hi. Keimah in mite kiangah Topa in kong ci-in ah, hih khuapi sungah a om lai mi peuhmah namsau tawh ahi a, kial tawh ahi a, punatna tawh ahi zongin a si ding uh hi. Ahi hangin pusuakkhia in Babylon mite a beel peuhmah nungta ding uh a, suakta leilei ding uh hi. Topa in kong ci-in ah, Babylon kumpipa khut sungah hih khuapi kipia taktak ding a, kilata ding ahi hi, ka ci hi. Tua ciangin kumpipa uliante in kumpipa kiangah, hih mipa in i thahlup ding hi. Bang hang hiam cih leh hih thute a ngen manin hih khuapi sungah a om lai galkapte le mi khempeuhte lungkiasakin thazuasak hi. Hih mipa in i gam mite phattuamna ding zong loin a gimngahna ding a zongzaw ahi hi, a ci uh hi. Kumpipa Zedekiah in, en un, note khut sungah amah om hi. Keimah in note hong kho thei kei hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in kei hong man uh a, thonghuang sungah om kumpipa tapa Mattaniah tuikhuk sungah khau tawh hong khiasuk uh hi. Tuikhuk sungah tui om loin buan bek omin buan sungah ka tumsuk hi. Kumpipa inn sungah nasem kumpi ulian khat ahi Ethiopia mi Abimelek in tuikhuk sungah kei hong kikhiat lam a za hi. Tua laitakin Benjamin kongpi ah kumpipa tu-in a om hi. Abimelek zong kumpi inn ah panin hong paikhia in kumpipa kiangah, ka to kumpipa aw, hih mite in kamsangpa Jeremiah tuikhuk sungah a khiatsuk uh, a khial uh hi. Bang hang hiam cih leh khua sungah a lum om nawn lo ahih manin an ngawlin a puk si veve ding ahi hi, a ci hi. Tua ciangin kumpipa in Ethiopia mipa Abimelek sawl a, hih lai panin mi thum tonpih inla, kumpipa kamsangpa Jeremiah a sih ma-in tuikhuk sung panin va kaikhia un, a ci hi. Tua ciangin Abimelek in zong amaute tonpih a, kumpipa inn ah pai-in pankoihna sungah a lut khit uh ciangin tuikhuk sung panin khau tawh kei a hong kaihkhiat nadingin puansiate le puanlui pawlkhat a la hi. Tua ciangin Ethiopia mipa Abimelek in keima kiangah, na le nuai-ah khaute kikalah puansiate dap in, ci-in hong sawl hi. Kei zong tua mah bangin ka hih hi. Tua ciangin amaute in tuikhuk sung panin khau tawh kei a hong kaikhia to uh hi. Ahi zongin thonghuang sung mah ka om lai hi. Zedekiah in Jeremiah thu dong. Kumpi Zedekiah in kei hong vaikhak a, Topa biakinn kongkhak tunna hong sam hi. Kumpipa kei kiangah thu khat hong dong ding hi, bangmah hong ngim kei, hong ci. Kei zong Zedekiah kiangah, thuman bangin hong ngen leng kei nong that taktak ding hi. Ka ngaihsutna hong pia taleng zong nong mang nuam kei ding hi, ka ci hi. Tua ciangin kumpipa Zedekiah in kei tawh kiangah, eite a nuntakna a hong pia Topa a nuntak bangin kong siasak kei ding a, nang a hong that nuam hih mite khut sung panin zong kong pia kei ding hi, ci-in kiciamna a pia sim hi. Tua ciangin keimah in Zedekiah kiangah, vanglian Topa Pasian, Israel mite Pasian in hong ngen in ah, Babylon kumpipa uliante na belh leh na nuntakna hong kimap ding a, hih khuapi zong mei tawh haltumna thuak loin nang le na innkuanpihte na nungta ding uh hi. Ahi hangin Babylon kumpipa uliante na belh kei leh Babylon kumpipa khut sungah hih khuapi kipia ding a, amaute in mei tawh halin amaute khut sung panin na suakta kei ding hi, ka ci hi. Kumpi Zedekiah in kei kiangah, Babylon mite kiangah tai Judah mite ka kihta hi. Amaute khut sungah kei hong kipia leh amaute in kei hong bawlsia ding uh hi, a hong ci uh hi. Kei zong amaute kiangah, nang hong kipia lo ding hi. Tua kong ngen bangin Topa thu mang in, tua hileh nang a dingin hoih ding a, na nuntakna hong kimap ding hi. Ahi hangin na lutnop kei leh Topa in ka mangmuhna sungah hih bangin hong lak hi. En in, Judah kumpipa inn sungah a kinusia numei khempeuh, Babylon kumpipa uliante khempeuh, uliante kiangah kipaipih a, tua numeite in Zedekiah kiangah, na lawmmuante in nang hong khem uh a, nang hong zo ta uh hi. Buan sungah na khe tum ahih manin nang hong kinungngat ta hi, ci-in a ngen uh hi. Na nupite, na tate khempeuh Babylon mite kiangah kipaipih ding a, nangmah bang zong amaute khut sung panin na suakta kei ding hi. Babylon kumpipa in hong man ding a, hih khuapi mei tawh a haltum ding hi, ka ci. Tua ciangin Zedekiah in kei kiangah, hih thute kuamah theihsak kei in, tua hi kei leh na si kei ding hi. Ahi hangin kumpi uliante in nang hong hopih lam a zakkhak uh a, nang kiangah hong pai in, hong hopih in, kumpipa kiangah na ngen thute, kumpipa in nang kiangah hong ngen thute hong ngen in, bangmah hong dim kei lecin kong that kei ding uh, ci-in a hong ngenkhak uh leh, amaute kumpipa in, kei Jonathan inn ah a si dingin a hong puak kik nawn lohna ding a thum hi ing, ci-in dawng in, ci-in a hong ngen hi. Kumpi uliante khempeuh ka kiangah hong pai takpi uh a, a thu a hong dong uh hi. Kei zong kumpipa hong vaikhakna bangin ka dawng kik hi. Tua ciang amaute in a ngen ding uh om nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh kumpipa tawh ka kiho lam uh a hong zasim kuamah a om kei hi. Tua hi a, Jerusalem khua a kilak ciang dong kei zong thongvang sung mah ka om lai hi. Jerusalem a kilakna. Judah ngamah Zedekiah kumpi a suah zawh kum 9 le kha 10 a phak laitakin Babylon kumpipa Nebuchadnezzar le a ngalkap khempeuh Jerusalem khua a sim dingin hong kuan uh hi. Zedekiah in a uk zawh kum 11na a kha 4na a ni 9 ni-in kumpipa khuapi kulh a hong phulet uh hi. Jerusalem khua a kilak laitakin Nabuzaradan, Samgar ngalkap bu Sasekhim in le ngalkap mang Nebuzaradan a kipan Babylon ngalkap ulian khempeuh hong pai-in kongpi laita penah hong tu uh hi. Judah kumpipa Zedekiah le a ngalkap khempeuh amaute a muh ciangin a taisim uh hi. Zan laitakin kumpipa huan sung tawnin kulh tengel kikala kongpi kantanin khuapi sung panin paikhia uh a, Arabah gamlam a manawh uh hi. Ahi hangin Babylon ngalkapte a nungdelh uh a, Jericho zanglei ah Zedekiah a pha uh hi. A mat khit uh ciangin Hamath khua, Gilead khua, Babylon kumpipa Nebuchadnezzar kiang paipih a, amah in thukhenna a pia hi. Riblah khua Babylon kumpipa in Zedekiah a muh mahin a tapate thahlupsak a, Judah ngam kumpi ulian khempeuh zong a thatlup hi. Zedekiah mittangte a khelkhiatsak khit ciangin kolbul a Babylon ah a ciahpih hi. Babylon mite in kumpi inn ah inn le midangte inn hal uh a, Jerusalem khua kulhpi a susia uh hi. Tua ciangin kumpicing ngalkap mangpa Nebuzaradan in khuapi sunga a kinusia lai mite ama kiangah a tai mite tawh Babylon ah sal dingin a paipih hi. Kumpicing ngalkap mangpa Nebuzaradan in bangmah a nei lo mizawng pawlkhat Judah ngamah nusia lengah huan le lo a pia hi. Nebuchadnezzar in Jeremiah a kepna. Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in kei tawh kisai-in kumpicing ngalkap mangpa Nebuzaradan thu pia, Jeremiah la in, limtakin kem inla bawlsia kei in, ama deih bangbangin na bawl un, a ci hi. Tua ciangin kumpicing ngalkap mangpa Nebuzaradan tawh ngalkap bu Nebuzaradan le sakol ngalkap Nebuzaradan a kipan Babylon kumpipa uliante khempeuh in thongvang sung panin kei a hong lakhia uh hi. Ahikam tapa ahi Safan tupa Gedalia in kei hong kem a, inn ah hong ciahpih dingin kei a hong ngap hi. Tua ahih man ka mipite lak mah ka om hi. Ebemelek suahtakna ding ngenna. Thongvang sungah kikhumcipin ka om laitakin Topa in hong hopih a, Ethiopia mi Ebemelek kiangah va pai inla, Vanglian Topa Israel mite Pasian hong gen a, en un, hih khuapi hoihna ding hi lo, a siatna ding ka gensate ka tungsak ding a, tua ni a hong tun ciangin nangmah in zong na mu ding hi. Ahi hangin Topa in kong ci-in ah, tua ni ciangin nang kong honkhia ding a, na kihta mite khut sungah hong kipia lo ding hi. Bang hang hiam cih leh nang kong honkhia taktak ding a, namsau tawh thahna na thuak kei ding hi. Topa in kong ci-in ah, kei hong muang na hih manin na nuntak dan na suakta leilei ding hi, hong ci hi, ci-in mangen in a hong ci hi. Gedalia tawh Jeremia omkhawm. Kol kibulin Jerusalem khua le Judah gam saltangte khempeuh tawh Babylon khua ah hong kipuak khit ciangin Ramah khua panin kumpicing galkap mang Nebuzaradan in hong khahkhia kik hi. Tua khit ciangin Topa in kei hong hopih hi. Kumpicing galkap mangpa in kei hong samkhia in hong hopih a, Topa na Pasian in hih mun a siatna ding thu ngen khin zo hi. Ama ngen bangmah in Topa in tu munin zong a hih khin zo hi. Note in Topa thu mang loin a tungah mawh na hih uh manin note tungah hih thu a hong tung ahi hi. Tu-in en in, na khut a kibulh kolte tu munin kong suahkhiatsak a, kong khahkhia ta hi. Babylon khua kei tawh pai ding hoih na sak leh hong pai in, keimah in limtakin nang kong kem ding hi. Ahi hangin Babylon khua kei tawh nong pai ding hoih na sak kei leh hong pai kei in. Nam khempeuh na mai a om a, na pai nopna peuhpeuh ah na pai thei hi, a hong ci. Kei pau loin ka om ciangin Nebuzaradan in Babylon kumpipa in Judah gam khuapite a uk dingin a koih Ahikam tapa Shaphan tupa Gedalia kiangah pai kik in, amah tawh na mipite lakah na teng in, na ten nop kei leh lah na pai nopna peuhpeuh ah pai in, a hong ci. Tua ciangin kumpicing galkap mangpa in an le letsong hong pia in kei a hong paisak hi. Tua ciangin kei zong Ahikam tapa Gedalia omna Mizpah khua-ah ka pai a, gam sungah a om lai ka mipihte tawh ka omkhawm hi. Judah gam a ukin Gedalia om. Babylon kumpipa a uk dingin Ahikam tapa Gedalia koih a, Babylon khua-ah sal dingin a kipaipih lo gam sungah mizawng pente ahi papi, nupi le naupang a en dingin a koihna thu, Babylonte khut sungah a lut nai lo gam sunga khuaneu a om galkap bute le galkapte un a zak uh ciangin Mizpah khua Gedalia kiangah a pai uh hi. Nethanel tapa Ishmael, Kareah tapa Jonathan, Tanhumet tapa Semaiah, Netopha khuami Ephai tapa Maakah mi Jezaniah te in galkapte hong paipih uh a, Ahikam tapa Shaphan tupa Gedalia in zong amaute kiangah kiciamna ngen a, Babylon mite khut nuai-ah na om ding uh kihtak tuan kei un. Hih gam sungah mah om unla, Babylon kumpipa na sepsak le hong cin, note tungah thusia bangmah om lo ding hi. Kei ka hih leh Mizpah khua-ah mah ka om ding a, ei kiangah a hong pai ding Babylon mite kiangah note tangin ka ding ding hi. No na hih uh leh lengah zu, khuakhal ante, sathaute khawm unla, na beel sung uah koih un. Na laksa uh khua ciat mah na teng un, a ci hi. Tua bangin Moab gam, Ammon gam, Edom gam le gamdang a teng Judah mi khempeuh in Babylon kumpipa in Judah gamah pawlkhat omsak lai-a, tuate a uk dingin Ahikam tapa Shaphan tupa Gedalia koih hi. Hih thu a za hi. Tua ciangin Jew mi khempeuh a kithehthangna mun khempeuh panin Judah gamah hong ciah kik uh a, Mizpah khua Gedalia kiangah hong pai uh hi. Lengah zu, khuakhal an tampi a kaikhawm uh hi. Ishmael Gedalia suamna. Tua ciangin Kareah tapa Jonathan le gam sunga khuaneu a om galkap bute khempeuh Mizpah khua Gedalia kiangah hong pai uh a, Ammon kumpipa Baalis in nang a hong suam dingin Nethaniah tapa Ishmael sawl lam na thei hiam, ci-a dong hi. Ahi hangin Ahikam tapa Gedalia amau thungen a um kei hi. Ahi hang tua ciangin Kareah tapa Jonathan in Mizpah khua-ah Gedalia kiangah Nethanel tapa Ishmael hong thatsak in, kuamah in hong thei lo ding uh hi. Nang hong kithah leh nang a hong beel Jew mi khempeuh kikhenthang ding a, Judah gamah mi a om lai sun tengin zong bei lawh ding ahih manin, bang hangin amah in nang hong that lai zang ding ahi hiam, ci-in a hopih sim hi. Tua ciang Ahikam tapa Gedalia in Kareah tapa Jonathan kiangah, tua bang hih kei in, bang hiam cih leh Ishmael thu na ngenna man lo hi, a ci kik hi. Kha sagih a hong tun ciangin Nethanel tapa Elishama tupa kumpinam le kumpipa ulian pen khat ahi Ishmael mi 10 tawh Mizpah khua Ahikam tapa Gedalia kiangah hong hawh uh hi. Mizpah khua amaute in an a nek laitakin Nethanel tapa Ishmael le tua mi 10-te in Babylon kumpipa in gam uk ding a koih ahi Ahikam tapa Shaphan tupa Gedalia pen namsau tawh salin a that lum uh hi. Ishmael le Mizpah khua Gedalia tawh a omkhawm Jew mi khempeuh in tua laitaka Babylon galkapte zong a that hi. Gedalia a kisuam ni a zing ciang kuamah theih ma-in Shekhem, Shilon le Samaria khuate panin mi 80 hong pai uh a, amaute in a khamul uh melin a puan uh palkengin a pumpi uh kikui ngawpin Topa biakinn ah an tawh biakna le paknamtui tawh biakna a piak uh ding uh hong tawikhawm uh hi. Nethania tapa Ishmael zong Mizpa khua pan kapkawmin hong pai uh a, amau hong dawntu hi. Amau tawh kimuh ciangin amah in Ahikam tapa Gedalia hong en dih un, ci-in a sam hi. Khuapi sungah a tun uh ciangin Nethania tapa Ishmael le mi 10te amaute thatin luang uh tuikhuk sungah khat a pai uh hi. Ahi hangin amaute lakah mi 10 in Ishmael kiangah, ko hong that kei in, mangbuh, mangbuh ham, sathau le khuaizu ka selsim uh lo lai-ah tampi om hi, a ci uh. Tua ahih manin amah le a lawmte amaute that kei uh hi. Ishmael in a thahsa misi luang hawm khempeuh a paihna tuikhuk pen a ngol khat hi a, kumpi Asa in Israel kumpipa Baasha a natna ding a bawl ahi hi. Nethania tapa Ishmael in a thahsa misi luang hawmte tua tuikhuk a dimsak hi. Tua ciangin kumpi cing galkap bang Nebuzaradan in Ahikam tapa Gedalia uk dingin a piak kumpipa tanute le Mizpa khua kinusia mi khempeuh a kipan Mizpa khua a om lai mi khempeuh Nethania tapa Ishmael in mana Ammon gam lam zuanin a paikhiatpih. Ahi hangin Kareah tapa Jonathan le amah tawh omkhawm galkap mang khempeuh Nethania tapa Ishmael tatsiatna a zak uh ciangin a galkap khempeuh uh tawh Nethania tapa Ishmael a sim dingin a kuankhia uh hi. Gedalia tuikhuk a tun uh ciangin a phak uh Ishmael mat mi khempeuh Kareah tapa Jonathan le a hong tonpih galkap mangte le a muh uh ciangin nuam uh hi. Tua ahih manin Mizpa khua panin Ishmael in manin a paikhiatpih mi khempeuh hong kilehhei kikin Kareah tapa Jonathan a beel uh hi. Ahi hangin Nethania tapa Ishmael le mihing giat Jonathan khut sung panin suakta uh a, Ammon gamah a tai uh hi. Tua ciangin Kareah tapa Jonathan a paipih galkap mangte khempeuh uh Nethania tapa Ishmael in Mizpa khua panin Ahikam tapa Gedalia a thah khit uh ciangin manin a paikhiatpih galkapte, nupite, naupangte le kumpi inn sung mangte a kipan a om lai mi khempeuh Gilboa khua panin ciahpih kik uh hi. Egypt gam a zuan dingin amaute pai uh a, Bethlehem khua ngei Khimkham khuanawlah a khawl uh hi. Bang hang hiam cih leh Babylon mite a kihta uh hi. Babylon galkap kumpipa in gam uk ding a koih Ahikam tapa Gedalia pen Nethania tapa Ishmael in suamlum ahih man a kihta uh ahi hi. Jonathan tungah Jeremiah thukhen, thungen. Tua ciangin galkap mangte khempeuh Kareah tapa Jonathan, Hoshaiah tapa Azaria le a neu pen pan a kipan a lian pen dong mi khempeuh hong pai kawmin kei kiangah hong thumin hong ngai. Kong thumna uh hong ngai inla, a hong nusia kei, a nusia ko teng a dingin Topa na Pasian kiangah thu hong ngetsak in. Bang hang hiam cih leh khatvei lai-in mi tampi ka hih uh hangin tu-in nong muh bangin ko tawm bek ka hi ta uh hi. Topa na Pasian in ka lam paina ding uh ahi a, ka nasepna ding uh ahi zongin a hong lahna ding thu hong ngetsak in, a hong ci uh hi. Kei zong amaute kiangah nong ngetna uh ka thei khin zo hi. En in, nong ngetna uh bangin Topa na Pasian uh kiangah thu ka ngen ding a, Topa in a hong dawnkikna bangbang ka hong ngen ding hi. Bangmah kong im kei ding hi, a ci uh. Tua ciangin amau zong kei kiangah, Topa na Pasian in kote a dingin nang tungah a hong ngen bangbang ka zuih kei tak mah uh leh Topa in mantakin thei ta hen. Nang kong sawlna uh Topa i Pasian in hong ngen bangbang hoih ta leh sia ta leh ka mang ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa i Pasian thu mang leh ei a dingin na hong hoih ding hi, a hong ci uh hi. Tua zawh ni 10 khit ciang Topa in kei hong hopih a, tua ciangin keimah in Kareah tapa Jonathan, amah tawh a om khawm galkap mangte khempeuh le a neu pen a kipan a lian pen dong mi khempeuh ka sam a, na deih uh kong thumsakna ding nong sawlna uh Topa Israel mite Pasian hong ngen in ah, hih gamah note na om suak uh leh note kong lam ding a kong phel kei ding hi. Kong phut ding a kong phutkhia kei ding hi. Bang hang hiam cih leh note tungah siatna kong tunsak manin ka dah hi. Na kihtak uh Babylon kumpipa kihta nawn kei un, Topa in kong cihna lau nawn kei un. Bang hang hiam cih leh ama khut sung panin a hong honkhia ding le a lakhia dingin keimah in note kong ompih ding hi. Amah in note hong hehpih in na gam mah uh ah na ten theihna ding keimah in note kong hehpih ding hi. Ahi hangin note in Topa na Pasian uh mang loin hih gam sungah na teng nawn kei ding uh hi. Ngal lupna pen gol kitum lohna, an duh gilgel lohna Egypt gamah pai-in tua lai ka teng ding uh hi, na ci uh leh Judah gamah a om lai mite aw, Topa kammal ngai un. Vanglian Topa Israel mite Pasian in kong ci-in ah, Egypt gamah a teng dingin na pai teitei uh a, na ten teitei uh leh na kihtak uh namsau in Egypt gamah note hong that veve ding a, na kihtaktak uh kialpi in zong Egypt gamah note hong nungdelh veve in, tua lai munah na si veve ding uh hi. Egypt gamah pai-in a teng khempeuh namsau tawh ahi a, kialpi tawh ahi a, pul natna tawh ahi zongin a si ding uh hi. Amaute tungah na tunsak ding gimna panin kuamah a suakta kei ding hi. Bang hang hiam cih leh vanglian Topa Israel mite Pasian in kong ci-in ah, Jerusalem khua a teng mite tungah ka hehna, ka thangpaihna a kibuak bangmahin Egypt gamah na pai uh leh note tungah ka hehna hong bua ding hi. Mite note hong lipkhap ding uh a, kihamsiatna in hong zangin hong zahko ding uh hi. Note hih mun na mu kik nawn kei ding uh hi, ci-in ngen in ka ci hi. Tua ciangin Judah gamah a om lai sunte kiangah Topa in note kiangah, Egypt gamah pai kei un, hong ci hi. Tuni-in note kong hilhkholhnate teltakin thei un. Na sihna ding lam na pial khin uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa na Pasian uh kiangah kei in nong paisak uh a, ko a dingin Topa i Pasian kiangah thu hong ngetsak un. Topa i Pasian in a hong ngen peuhpeuh ko kiangah hong ngen in, ko zong ka mang ding uh hi, na hong ci uh hi. Topa na Pasian in note kiangah ngen dingin a hong sawl tu-in hong ngen khin zo hi. Ahi hangin note in na mang beek kei uh hi. Tua ahih manin na ten nopna mun uh ah namsau tawh thahna, kial le pul natna tawh sihna na thuak ding uh hi, ci-in tun teltakin thei ta un, ka ci thuah lai hi. Egypt gamah lalna. Topa Pasian in mi khempeuh kiangah ka hong sawl thu teng ka ngen khit ciangin, Jehoiada tapa Azaria, Kareah tapa Jonathan a kipan migilo dang khempeuh in kei kiangah, nang in zuau na phuak hi. Topa i Pasian in Egypt gamah a teng dingin pai kei un, ci-in a ngen dingin nang hong sawl lo hi. Neria tapa Baruk in Babylon mite khut sungah kote hong pia nuamin, hong kithahna ding ahih kei leh Babylon ah saltang dingin a hong kilak theihna ding deih ahih manin ko a hong langpang dingin nang a hong zang hi zaw hi, a hong ci uh hi. Tua ahih manin Kareah tapa Jonathan le galkap mangte khempeuh a kipan mi khempeuh Judah gamah om suakna ding Topa thungen a mang kei uh hi. Tua ciangin Kareah tapa Jonathan le galkap mangte khempeuh in a hawlkhiatna uh gam khempeuh panin a hong ciah kik mite le Judah gamah a om lai sun teng Egypt gamah a paipih uh hi. Papi, nupi, naupang, kumpipa tanu a kipan kumpicing galkap mang Nebuzaradan in Ahikam tapa Shaphan tupa ahi Gedalia kep dingin a nusiat mi khempeuh a paipih uh hi. Neria tapa Baruk le kei zong a hong paipih uh hi. Amaute in Topa thu mang lo uh a, Egypt gamah pai-in Tapanhes khua-ah ka tung uh hi. Tua ciangin Tapanhes khua-ah Topa in kei hong hopih a, suangtum ngol mah, ngol pawlkhat la inla, Tapanhes khua Faro kumpi inn lutna suangphah nuai-ah phut in. Na phum lam Judah mi khempeuh musak in. Tua ciangin amaute kiangah vanglian Topa Israel mite Pasian in hong ngen in ah, en un, keimah in ka nasempa ahi Babylon kumpipa Nebuchadnezzar ka la ding a, hih ka suangphumte tungah a kumpi tokhum hong phut ding a, tuate tungah a kumpi puanbuh a lam ding hi. Amah hong pai-in Egypt gam hong simngawp ding a, pulnatna tawh a si ding mite pulnatna tawh si, salamat dingte salin kimanin, namsau a si ding mite namsau tawh kithat ding uh hi. Egypt pasiante a kibiakna biakinnte hal ding a, a pasiante uh halin a puakhia ding uh hi. Tuucingte in a puantung uh a om khahte pai-in a siansak uh bangin amah in Egypt gam siangsak ding a, tua khit ciangin ngaihmuang takin a ciah kik ding hi. Amah in Egypt gam Heliopolis khua mualsuangte nusia ding a, Egypt pasiante kibiakna innte mei tawh a halsak ding hi, ci hi, ci-in va ngen in, hong ci hi. Jeremiah in Egypt gam a om Jew mite kiangah thu hilh. Egypt gam Migdol khua, Tapanhes khua, Memphis khua le leitaw lama teng Jew mite tawh kisai-in Topa in kei hong ngen a, vanglian Topa Israel mite Pasian in kong ngen in ah, note in Jerusalem khua le Judah gam khuapi khempeuh tungah ka tunsak ngimna na mu zo uh hi. En in, note tuni-in Tua khuate a siasa mahin a om lai-a kuamah teng lo hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ka hehna ding gitlohna bawl uh a, amaute a kipan note le na pu na pate un a theih ngei loh pasiante nang siamin paknamtui halin a bia uh hi. Ahi hangin note kiangah ka nasem kamsangte khempeuh kong sawl a, ka muhdah hih a kihuaina gamta nawn kei un ci-in kong ngensak tawntung hi. Ahi hangin na bil uh, amaute in ka thu hong ngai loin a bil uh hong ngalh lo uh a, a gitlohna uh panin kihei loin pasian dangte kiangah paknamtui hal veve uh hi. Tua ahih manin Judah gam khuapite sung le Jerusalem khua kongzing lakah ka hehna, ka thangpaihna ka bu a, ka kuangsak hi. Tuni-a na muh uh bangin tuate kisia-in gamlak suak khinta hi. Tu-in vanglian Topa Pasian, Israel mite Pasian in kong ngen in ah, bang hangin note in hih bangin note siatna ding mawhna lianpi bawl na hi uh hiam? Judah gam sungah papi, nupi, naupang le naungek a kipan a nungta lai kuamah om nawn kei hen cih na deihna uh ahi hiam? Note si-in leitunga minam dang khempeuhte hamsiatna in a zat ding uh le hong simmawhna ding un bang hangin na khut uh tawh milim bawlin na tenna ding un na zuat uh Egypt gam ah pasian dangte kiangah paknamtui halin kei hong hehsak na hi uh hiam? Judah gam le Jerusalem khua kongzing lakah na pu na pate uh gitlohna, Judah kumpite gitlohna le a zite uh gitlohna, note mahmah gitlohna le na zite uh gitlohnate mangngilh khin na hi uh hiam? Tuni ciang dong note na kiniamkhiat kei uh a, kei hong zahta loin note le na pu na pate uh tungah kong piak ka thukhamte, ka geinate na zui kei uh hi. Tua ahih manin vanglian Topa Israel mite Pasian in kong ngen in ah, en un, note a susia ding na langkhat uh kei ka ding a, Judah gam khempeuh ka susia ding hi. Egypt gamah a teng dingin a lungsim a khensat khin Judah mi a om laite a vekin ka siasak khin ding hi. Egypt gamah namsau tawh a kithat khin, tawh a kithatsak kial tawh ka puksiasak ding hi. A neu pen a kipan a gol pen dong namsau le kialpi tawh a si ding uh a, mite a lipkhap mite in hamsiatna a zat le mite simmawhna ka suaksak ding hi. Jerusalem khua ka suksiat bangin Egypt gama teng mite namsau tawh kialpi tawh puknatna tawh sihna ka thuaksak ding a, Egypt gamah pai-in a teng Judah mi a om laite in a zuat kik nop uh ahi Judah gama ciah kik nawn loin khat beek suakta loin zong nungta suak kei ding uh hi. Galtai pawi khat lo gal khat beek a suakta kei ding uh hi, a hong ci hi. Tua ciangin a zite un pasian dangte kiangah paknamtui a hal lam a thei papi khempeuh le tua lai-a a ding nupi khempeuh a kipan Egypt gam leitaw lama teng mi khempeuh a vekpi un mi tampi tak kei kiangah Topa mina nong ngen thute ka mang kei ding uh hi. Ahi hangin ka ciamsa uh bangin kote ka pu ka pate uh, ka kumpite uh le ka kumpi uliante uh Judah gam khuapite le Jerusalem khua kongzing lakah ka hih ngei uh bangin vantung kumpinu kiangah paknamtui halin tui dawn biakna ka hih zaw ding uh hi. Bang hang hiam cih leh ka tua cih uh ciangin an tampi ka nei uh a, ha vun gimna zong ka thuak kei uh hi. Ahi hangin vantung kumpinu kiangah paknamtui halna le tui dawn biakna ka hih nawn loh uh a kipan bangmah ka nei nawn kei uh a, namsau le kialin hong that lum zaw sawp hi, a hong ci uh hi. Nupite in zong vantung kumpinu lim a sun dingin moh bawlin paknamtui halna le tui dawn biakna ka bawl uh ciangin ka pasalte uh thukim lohpi-in a bawl ka hi zenzen uh hiam, a hong ci uh hi. Tua ciangin tua bangin a hong dawn kik papi nupi a kipan mi khempeuhte kiangah Judah gam khuapite le Jerusalem khua kongzing lakah note na pu na pate uh, na kumpite uh, na kumpi uliante uh a kipan gam sunga mi khempeuh in paknamtui halna bawl ciangin Topa in tua pen a phawk lo sa na hi uh hiam? A ngaihsun lo sa na hi uh hiam? Topa in na hoih lohnate uh, na bawlna uh kihuainate hangin note hong thuak zo nawn lo uh hi. Tua ahih manin tuni mahmah in zong na gam uh gamlak suak khin a, mite kihamsiatna suakin kuamah teng nawn lo hi. Note in paknamtui halin Topa tung mawh tham loin, Topa thu mang loin, ama thukhamte, ngeinate, a hong thupiakte zui lo na hi uh manin tuni mahmah in zong hih gimna note tung note tungah hong tung hi ka ci hi. Tua ciangin mi khempeuh kiangah kiang le a diakdiakin nupi khempeuh kiangah Topa kammal ngai dih un. Egypt gamah a om no Judah mi khempeuh aw, vanglian Topa Israel mite Pasian in hong ngen in ah, note le na zite uh na khut uh tawh na sep uh hi loin na kam uh tawh vantung kumpinu tungah paunamtui hal ding le tuidawn biakna biak ding na kiciamna sa uh bangin ka sem taktak ding hi, ci-in ka ngen khin zo hi. Tua ahih leh na kiciamna uh kipsak ta un la, na kiciamna uh bangin sem dih un. Ahi hangin Egypt gamah a om no Judah mite aw, Topa thungente hong ngai un. En un, Topa in kong ci in ah, Egypt gamah a om Judah mi khat beek Topa a nuntak bangin ci-in ka min zangin a kiciam nawn lohna ding ka min lianpi tawh ka kiciam khin zo hi. En un, amaute tungah hoihna tung loin siatna a tunna ding keimah in ka bawl ding hi. Egypt gamah a om Judah mi khempeuh namsau le kialpi tawh si ding uh a, khat beek a suakta kei ding uh hi. Namsau tawh thahna a thuak kha lo mi tawm khatte Egypt gam panin Judah gamah hong ciahkik ding uh a, Egypt gamah a teng dingin a pai a nungta lai sunte in kei kammal le amau kammal koi zaw a manin tung cih a thei ding uh hi. Note siatna ding ka gensa thute a hong tung takpi ding ahih manin thu na theihna dingun Topa in kong ci in ah, note tungah hih lim kong pia ding a, hih munah note kong thuaksak ding hi. Topa in kong ngen in ah, en un, Judah kumpi Zedekiah a galpa ahi, amah a that nuam Babylon kumpipa Nebuchadnezzar khut sungah ka piak mah bangin Egypt kumpipa Pharaoh fa a galte khut sung, amah a that nuam mite khut sungah ka pia ding hi, hong ci hi, ka ci thuah lai hi. Baruk tungah Jeremiah thungenna. Josiah tapa Jehoiakim Judah gamah kumpi a suah zawh kum 4 a cin ciangin Neria tapa Baruk in laibu khat sungah keima ngen bangbang a gelh hi. Tua ahih ciangin Baruk kiangah, Baruk aw, Topa Israel mite Pasian in nang hong hopih hi. Nangmah in gimna thuak ing, bang hang hiam cih leh Topa in ka dahna le ka natna hong behlap hi. Ka tautauna in ka gim khin zo a, ka tawlnga thei kei hi, na ci hi. Topa in nang tungah hih bang a ngen dingin hong sawl hi. En in, keimah in ka ngamsate ka phel kik a, ka lamsate ka phel kik a, ka phuhsate ka botkhia hi. Keimah in Israel buppi tua bangin ka hih ding hi. Tua sung panin nang a peng thei tuam dingin kingaihsun na hi hiam? Tua bangin kingaihsun kei in, bang hang hiam cih leh en in, Topa in kong ci in ah, mi khempeuh tungah gimna ka tungsak ding hi. Tua ahih hangin nang pen na paina mun khempeuh ah kong suaktasak leidei ding hi, ci hi, ka ci hi. Egypt gam tawh kisai genkholhnate. Gamdangte thu tawh kisai-in Topa in kei kiangah thu hong ngen hi. Josiah tapa Jehoiakim Judah gamah kumpi a suah zawh kum 4 a phak hunin Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in Euphrates gun gei Kasmit khua-ah Egypt kumpipa Pharaoh Neko simin a zo hi. Egypt kumpipa galkapte tawh kisai-in hih bangin a hong ngen hi. Na lumte uh la unla, galsim dingin kuankhia un. Sakol vante vua unla, tuang ta un. Sakol galkapte aw, na sik lukhute uh khu unla, na deipite uh tathiam in, na sikpuante uh silh un. A bangci mawk ahi hiam? Amaute lungmangin a nungkik ta uh hi. A galkapte uh kilehbawl a, lau-in taikek mang mawk uh hi. A galkapte uh kilehkik mawk a, lau-in taikek mang mawk uh hi. Kinung le hei kik lo uh hi. Mun khempeuh ah launa vive, a manlang pente zong paikhia thei tuan lo uh a, galkapte zong suakta lo uh hi. Leilu lam Ephraim gun gei-ah hoi-in tuk uh hi. Nial gunpi bangin a hong khang guntui khang a bang kua ahi hiam? Nial gunpi bangin Egypt gam hong khang a, guntui khang hong bang hi. Amah in kei ka khang ding a, leitung khempeuh ka tuam ding hi. Khuapite le a sunga teng mite ka susia ding hi, a ci hi. Sakolte aw, mainawt un. Sakol lengte aw, hat un. Luma tawh Ethiopia mite le Put mite aw, thal tawh a siamdup mite aw, na galkapte uh kuansak un. Bang hang hiam cih leh tuni pen vanglian Topa Pasian ni hi a, pua a la kik ni, a galte a thuk kik ni ahi hi. Namsau in amaute that ding a, a kham mateng a si uh dawn ding hi. Bang hang hiam cih leh vanglian Topa Pasian in Efraim gun gei leilam gam amaute biakna in a nei hi. Egypt nungakte aw, Gilead gamah pai unla, damna zatui pala un. Zatui tampi na zat uh hangin damna dangah tuan kei uh hi. Ngamdangte in na zumuaina uh hong za khin zo uh hi a, leitung bupah na kahna aw kiza hi. Na ngalkapte uh khat le khat kiphukkhia-in a nih un a pukkhawm uh hi, a hong ci hi. Egypt gam a sim dingin Babylon kumpipa Nebuchadnezzar hong paina tawh kisai-in Topa in hih bangin kei kiangah a hong ngen hi. Egypt gam le Migdol khua ah va ngen un. Memphis khua le Tahpanhes khua ah va tangko un. Kihingsa le kithawisa in om un. Bang hang hiam cih leh namsau tawh note hong kithat khin ding hi, va ci un. Bang hang hiam cih leh na bawngtal pasian uh Apis nguallelin taimang ahi hiam? Topa in amah vak tuk hang ahi hi. Na mite uh tampi tak hoi-in tuk uh a, amaute khat le khat kiangah kithawi dih un. I mipihte kiangah i suahna gamah va ciah kik ni. Tua hileh hih namsau tawh sihna panin i suakta ding hi, a kici uh hi. Egypt kumpipa Pharaoh min thak khat pia unla, tamsi bekin hun mawk beisakpa ci ta un. Vanglian Topa keimah kumpipa ka hi hi. Tabor mual, mual khempeuh sangin sangzaw in, Carmel mual pipi tungah sangpi in a kidawk to bangin, no hong simpa thahna a lian mahmah ding hi. Egypt gamah a tengte aw, note salin a hong kipaipih cianga ding na puanlomte uh zialkhol un. Bang hang hiam cih leh Memphis khua gamlak suak dinga kisia gawpin kuamah teng lo ding hi. Egypt gam bawngla hoih mahmah tawh a kibang hi. Leilam gam panin amah a hong leng cippi amah pet hi. Na ngalkap cialte nangawn amaute lakah bawngno hat lote a bang lel uh hi. Pang loin do tentan lo uh a, nunggikin a tai kek uh hi. Bang hang hiam cih leh amau kisiat ding ni, amau ki-umthuak ding ni hong tung zo hi. A galte uh hong kuan uh ahih manin Egypt mite gultai bangin zut khat a suak uh hi. A galte uh singphuk bangin hei tawh hong kuan uh hi. Ngampha lua in kiphut zawh loh hangin a galte uh na singte uh a phuk maisak teitei uh hi, Topa in a ci hi. Bang hang hiam cih leh amaute kauphe sangin tamzaw uh a, simzawh loh zahin a tam uh hi. Egypt nungakte a maizum ding uh hi. Leilam panin a hong pai mite khut sungah amaute a kipia ding uh hi, a hong ci. Vanglian Topa Israel mite Pasian in, en un, keimah in Thebes khua ah Amon pasiante, Pharaoh kumpipa a kipan a pasiante uh le a kumpite uh, Egypt kumpipa le amah a muang mi khempeuh tungah gimna ka tungsak ding hi. Amaute a that nuam Babylon kumpipa Nebuchadnezzar le a uliante khut sungah amaute ka pia ding hi. Ahi hangin Topa in kong cina, nidang lai bangin Egypt gamah mi a teng kik ding uh hi. Ahi hangin lau kei un. Ka nasempa Jacob suante aw, patau kei un. Israel mite aw, bang hang hiam cih leh gamlapi panin note kong honkhia ding a, na suanna khakte uh sautanna gam panin kong honkhia ding hi. Egypt Jacob suante hong ciah kik ding uh a, nuamtakin na om ding uh hi. Kuamah in amaute a lausak nawn kei ding hi. Topa in kong cina, ka nasem Jacob suante aw, lau kei un. Bang hang hiam cih leh note kong ompih hi. Note ka hong thehthangna ngamte khempeuh ka susia khin ding a, ahi hangin note kong nusia khin kei ding hi. A kilawm zahin kong thuhilh ding a, gim pia loin kong mawk koih kei ding hi, a hong ci hi. Filistia mite thu ngenkholhna. Pharaoh kumpipa in Gaza khua a sim ma-in Filistia mite tawh kisai-in Topa in kei tungah thu hong ngen hi. Topa in hong ngen in ah, en un, leilu lam gam panin tui a hong khang ding a, hong letkhia in hong luang ding hi. Gam sung le gam sunga om khempeuh hong tum ding hi. Khuapi le a sunga teng khempeuh hong tum ding hi. Mite kiko ding uh a, gam sunga om mi khempeuh a kap ding uh hi. Sakol khigingte za in, sakol lenggingte le a pei kigawite a zak uh ciangin a khut uh zaw lota ahih manin pateng a tate uh a don zo nawn kei ding uh hi. Filistia mi khempeuh kisia in Tyre le Sidon panin a hong huhnate uh khaktanin suksiat ding ni hong tung ta hi. Bang hang hiam cih leh Topa keimah in Filistia mite le Koppa tui gei-ah a om laite ka susia ding hi. Gaza khuate maizum ta uh a, Ekron khua kisia ta hi. Aw no a nakmi om laite aw, bangtan vei no le no kisulniam ding na hi uh hiam? Note in Topa damsau aw tawlnga nai lo ding ahi hiam? Na pai sungah lut kik inla, tang loin khawl dide in na ci uh hi. Topa in ka sawl nak leh bangci-in khawl dide thei ding ahi hiam? Ekron khua le tuipi ngei teng a sim dingin ka sawlsa ahi hi, a hong ci hi. Moab gam tawh kisai genkholhna. Moab gam tawh kisai-in vanglian Topa Israel mite Pasian in a gen in ah, Nebo mite in gimna a thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh a gam uh a kisia ding hi. Kedar khua kilak khin zo a, a kulhpite uh cim ta hi. A mite in maizumna thuak uh a, Moab gam a minthanna bei ta hi. Heshbon khua ngalte un a sim ding uh vaikhawm uh a, hong pai un, Moab gam a bei mangsak ding hi, a ci uh hi. Madmen khua aw, nang zong na gam dai ta ding hi. Namsau in nang hong nungdelh ding hi. Ngai dih un, Hadadon khua mi kiko a, ngongtatna le siatna lianpi a ci uh hi. Moab gam kisusia khin ta a, a kahna aw uh Zion khua dongah kiza hi. Lothil mual kahtohna lampi ah a pai kawmun a kap uh hi. Horonaim khua a tuahsuk laitakun khuapi siatna hangin a kikona aw a za uh hi. Tai un, na suahtakna dingun tai un, Seir gamlak late bangin taimang un, a ci uh hi. Na hatna uh le na neihsa uh na suan man un note zong ka hong paikhiatpih ding hi. Na pasian uh Khemos zong a siampi teng uh aulian teng tawh ka paikhiatpih ding hi. Khua khempeuh kisia khin ding a, khat beek a suakta kei ding hi. Topa in ka gensa bangin mualkuam le zangleite a kisia ding uh hi. Moab mite le a lenkhiat theihna dingun a kha uh pah pia un. A khuapite uh gamlak suak dinga kuamah a teng kei ding hi. Topa na cihna citakin a sem lo pa in kamsiatna thuak ta hen. Thahna ding namsau a dok lo pa in hamsiatna thuak ta hen. Moab gam a neu lai a kipanin nuamtakin a om den ahi hi. Gamdangah kipaikhiatpih gei lo a, tawlkhat pan tawlkhat ah a kitei kawikawi, thawlkhat pan thawlkhat ah a kitei kawikawi lengahzu tawh kibang lo hi. A lipna kilamdang ngei lo a, a gimnam zong kikhel ngei lo hi. Tua ahih manin en in, Topa in kong ci in ah, Moab mite lengahzu buak bangin a buakkhia ding mi kong paisak hun hong tung ding hi. Amaute in a thawl a hawm dong bungkhia in, tua khit ciangin a khut a thawl sukham ding uh hi. Tua ciangin Israel mite a muan uh Bethel pasian a maizumsak mah bangin Moab mite a biak uh Khemos pasian a maizumsak ding hi. Note in bang hangin galhangte ka hi uh a, galsip hatte ka hi uh hi ci thei na hi uh hiam? Moab gam le a khuapite a susia ding pa hong paito ta hi. A tangval hoih pente uh thahlup dingin kipaikhiatpih khin zo hi, ci-in Vanglian Topa a kici keimah kumpipa in kong ngen hi. Moab gam a kisiat ding sawt nawn lo dinga a gimna zong hong nai ta hi. A gim nading zong hong nai ta hi. A kima tengte le a min a thei mite aw, Moab gam kah un. Na minthanna bei khin ta a, na vangliatna kumpi ciangkhut kitan ta hi, ci un. Dedon khua teng mite aw, na minthanna uh mun sang panin hong kumsuk unla, leivui lakah hong tu un. Bang hang hiam cih leh Moab hong sim dingin a hong pai ta a, na kulhte uh hong suksiatsak zo hi. Hebron khua teng mite aw, lam ngei-ah dingin na en un. A hong ngaltai numeite le pasalte kiangah bang thu piang ahi hiam ci-in dong un. Moab gam kisia khin zo a, zumhuaina thuak khin zo hi. Thum unla kap un. Arnon kuam dongah Moab gam kisiatna thu va ngen un. Pasian thukhenna mualtung gam teng le Hesbon khua, Jaza khua, Mephaath khua, Dibon khua, Nebo khua, Medeba khua, Kedemot khua, Beth-el khua, Beth-meon khua, Kiryathaim khua le Bozrah khua kipan Moab gam suang gamla a nai a om khuapi khempeuh hong tung zo hi. Topa in kong ci in ah, Moab gam a hatna teng bei ta hi. A hatna le a vangliatna teng kisuksiatsak hi. Moab zu khamsak un, bang hang hiam cih leh amah in Topa langpangin kiliansak hi. Tua ahih manin Ama luak ma, ama bual dinga mi khempeuh in aw in a nuihsan ding uh hi. Maw aw, nang zong Israel mite nuihsan hi lo na hi hiam? Ama thu na ngen simin lungdamin na lu na sinsin amah guta sa na hi hiam? Moab gam a teng mite aw, khuapite nusia unla, kawl lakah teng un. Kenpangah vakhu bu bawl bangin va om un. Moab kiphatsakna ka za khin zo a, kiphatsak pha mahmah hi. Kiliansakin kisa thei a, kuamah thusim loin mite a neu et hi. Ama hehna ka thei a, a kiselhna teng zuaupi hi-in, a sepsa, a sep teng zong zuaupi mah ahi hi, Topa in kong ci hi. Tua ahih manin Moab adingin ka tau hi. Moab gam mi khempeuh ading ka kap a, Kir-Hareth khua adingin zong ka thum hi. Sibmath khua aw, Jazer khua ading sangin nang adingin ka nak kah zaw hi. Nang pen lengah gui zam bangin na hiangte tuipi kantan a, Jaza khua dong ah na zam suak hi. Na khuakhal hante le na lenggahte hong kisuksiatsak ta hi. Leihoih mahmah Moab gamah lengah lungdamna kipahna bei ta hi. Lengah cilna panin lengah zu ka luangkhiasak nawn kei ding a, lengah cil lungdamin kuamah kiko nawn lo ding a, a kikona uh kuamah kiko nawn kei a, a kikona uh lungdam kikona hi lo hi. Heshbon khua panin Eglah khua le Zohar dongah, Zoar khua panin Horonaim khua le Elah-sidmat khua dongah mite kahna aw kiza hi. Bang hang hiam cih leh Nimrim le tui nangawn keu ta a, kisusia ta hi. Moab gam mualsang tungah biakna pia a, milim pasiante tungah paknamtui a hal mite, Topa in kong cihna, tua bang ka hihsak nawn kei ding hi. Tua ahih manin Moab adingin ka kap a, ka kap a, Kir-Hareth khua mite ading misi vuina tamgai kitum bangin ka kapkhia hi. Bang hang hiam cih leh a neih a lam khempeuh kisia mang khin ta hi. Mi khempeuh a lu uh mettol uh a, a khamul uh kiat siang uh hi. A khutte uh kui kek uh a, a kawng uh ah puan hampi a teng uh hi. Moab gam innkhum khempeuh, lam lianpi khempeuh kahna bekbek om hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong cihna, leibel suktap bangin Moab gam ka sutam a, kuamah in phamawh a sa kei hi. Moab gam kitam ta, a mite kap maizumin hong nungngat ta. Tua ahih manin amah pen mite nuihsan ding le lipkhap ding a suak zo hi. Topa in kong cihna, en un, muvanlai leng bangin manlang takin gam khat hong leng ding a, Moab gam a sim dingin a kha hong zal ding hi. A khuapite kila-in a kulhpite zong kila ding hi. Tua ni ciangin Moab galkapte nupi nau suak ding bangin a lau ding uh hi. Moab kisusia ding a, a minamin a om nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa demna a kiliansak uh hi. Moab gam a teng mite aw, Topa in kong cihna, launa lum le thangte in note hong pang. Lauhuaina pan a taisim mite dum sungah a kia ding hi. Dum sung panin a hong kah khiato mite thangah a awk veve ding hi. Bang hang hiam cih leh Moab gam ka piak ni-in hih thute ka tungsak ding hi, Topa in kong ci hi. A bahgawp galtaite in Heshbon khua hong beel uh hi. Ahi hangin Sihon kumpipa in a manna gei Heshbon khua panin meikuang hong kipankhia veve hi. Gal a sim nuam mite tenna Moab gam, a gam mong dongin mualsangte zong a kangtum hi. Moab aw, gimna na thuak ding hi. Khesbon pasian a bia mite si khin ta uh hi. A tapate uh sal dingin kipaipih khin a, a tanute uh zong thongkia dingin kipaipih hi. Ahi hangin Topa in kong cihna, nidang ciangin Moab gam a gei bangsakin ka hausak kik ding hi, a ci hi. Moab tungah thukhenna tua zah ahi hi. Ammon mite tawh, Ammon mite thu genkholhna. Ammon mite thu kisai in Topa in a ngen in ah, Israel mite in tapa nei lo ahi uh hiam? Inn luah ding nei lo ahi hiam? Bang hangin Milkom pasian biate in Gad gam la-in khuamite, khuapite sungah a teng ahi uh hiam? Tua ahih manin Topa in kong cihna, Ammon gam Rabbath khua kisimin ngaldona aw a kizak hun hong tung ding hi. Tua khuapi kisiasia mang ding a, a khuaneute a kihaltum ding hi. Tua ciangin Topa in kong ci-in ah, Israel mite in a gam uh a laksakte kiang panin a gam uh ngah kik ding a, Hebron khuamite aw, kap un. Ai khua kisia khinta. Rabbah khua numeite aw, kap un. Puanampi silh unla kap un. Khua lakah lung a min kawikawi tai un. Lung a min tai kawikawi un, kawi taitai un. Bang hang hiam cih leh na mi kon Pasian uh le a pasiante uh liante hong kilakkhiatsak ding hi. A citak lo mite aw, bang hangin na hanna uh kisak theihpih na hi uh hiam? Kua in eite hong sim zo ding ahi hiam ci-in bang hangin na hauhna uh suang na hi uh hiam? Vanglian Topa Pasian in kong ngen in ah, na kim na pam uh kiang panin note tungah gimna hong tung ding hi. Note hong kihawlkhia ding a, mi khempeuh amau tum ciatin taikek ding uh hi. A hong kaikhawm kik ding kuamah om nawn, om lo ding hi. Ahi hangin Topa in kong ci-in ah, nidang ciangin Ammon mite a ngei bang sakin ka hausak kik ding hi, a ci hi. Edom gam tawh kisai ngenkholhna. Edom gam tawh kisai-in Vanglian Topa in a ngen in ah, Teman gamah a pil om nawn lo ahi hiam? Thu ngaihsun siamte in ngaihsun thei nawn loin a pilna uh beita ahi uh hiam? Dedan gamah a tengte aw, kihei unla, ngautai un, guam sungah bu un. Bang hang hiam cih leh gim ka piak ni ciangin Esau suan le khakte tungah siatna ka tungsak ding hi. Mite in a lengah a lawh uh ciangin a gui tungah tawm a nusia lai uh hi. Zanin ngutate in a nguk uh ciangin a deih teng bek uh a gu uh hi. Ahi hangin Esau suan le khakte khempeuh ka guak suaksak a, a mukna mun uh ka kilangkhiasak hi. Tua ahih manin a mu thei nawn kei uh hi. A tate uh, a sanggamte uh le a vengte uh si khin uh a, khat beek a suakta kei hi. A tangah a tate uh ka kiangah hong koih un. Ken amaute ka kem ding hi. Na meigong numeite uh zong kei hong muangsak un. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, gim a thuak dingin a kilawm lo mite nangawnin thuak veve uh ahih leh note zong thuak loin om ding na hi uh hiam? Note in gim thuak loin na om kei ding hi. Na thuak veve uh, na thuak veve ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, Bozrah khua panin mite lipkhap ding, zahpih ding, nusiat ding le a kihamsiatna in a zat ding uh a suak ding hi, a ci hi. Topa kiang panin thu ka za a, gam khempeuh ah thu gen dingin mi khat kisawl hi. Hong kaikhawm unla, Edom gam a sim dingin hong kithawi un. Bang hang hiam cih leh keimah in gam dangte sangin nang hong neusak zaw in mite kong simmawhsak ding hi. Na kisaktheihna uh in nang hong khem a, na ngaihsut bangin mite in nang hong kihta lo hi. Suangkhian dawnah na teng a, mualsang tungah na teng hi. Muvanlai buzahin sangpi na len hangin tua lai mun panin kong lakhia veve ding hi, Topa in kong ci hi. Edom gam pen a mul kimuai gam suak ding a, a kantan mi khempeuh in a siatgawpna hangin lamdang sa-in mul kim ding uh hi. Topa in kong ci-in ah, Sodom le khua, Gomorrah khua le a kima khuate a kisiatgawp bangin tua lai munah kuamah teng lo ding a, kuamah a pem kei ding hi. En un, lonuna a nuamtakin a om tuhte Jordan gun gamlak panin a hong paito humpigalkai in a delhmang bangin a gam uh nusia-in a thakhat thu-in a taimang ding a, a gam uh a uk dingin ka deih peuhpeuh ka seh ding hi. Bang hang hiam cih leh kei bang mi kua om ahi hiam? Keima to ahi ding kua om lai ahi hiam? Ka mai-ah kua kumpi hong ding ngam ding ahi hiam? Tua ahih manin Edom mite thuak ding le Teman gama teng mite gim nading Topa geelna le gimnate ngai dih un. A takekte nangawnin a kaikhia ding hi. Mi khempeuh lau taktak ding hi. A pukna uh gim ngaih lo ahih manin leitung kiling ding a, kiding ding hi. A kahna uh San Tuipi dongah kiza ding hi. En un, muvanlai bangin manlang takin ngalte hong lengin Bozrah khua sim dingin tua khua tungah a kha hong zal ding uh hi. Tua ni ciangin Edom galkapte pen nupi nau suak dingte bangin a lau ding uh hi, a ci hi. Damaska khua ngenkholhna. Damaska khua tawh kisai vanglian Topa in a ngen in ah, Hamath khua le Arpad khuate in thusia za uh ahih manin lungmangin a om uh hi. Tuipi dai thei lo bangin a launa uh dai thei lo hi. Damascus mite thazaw mahmah uh a, taimang dingin a kithawi uh hi. Lungkhamna, dahna le launa in amaute lencip a, nupi nausuak ding bangin a om uh hi. Tua khuapi minthang lungdamna khuapi tu-in kinusia ta. Tua ahih manin vanglian Topa in kong ci-in ah, tua ni ciangin khuapi laizangah tangvalte si ding uh a, ngalkap khempeuh zong kithat khin ding uh hi. Damascus khua kulhpi mei tawh kihal ding a, Benhadad khua kumpipa inn zong a kangtum ding hi, a ci hi. Kedar minamte Hazor khua tawh kisai ngenkholhna. Babylon kumpipa Nebuchadnezzar a zawh Kedar kumpite le Hazor khua a ukte tawh kisai-in Topa in a ci-in ah, kisa un, Kedar mite va sim un. Nisuahna lamah a um amaute va that lum un. A puanbukte uh le a tuuhonte uh a kipan a buk kongkhak puante uh le a nate khempeuh uh a kilaksak ding hi. A kalote uh ka paikhiatpih ding a, mun khempeuh ah launa ci-in kiko ding uh hi. Hazor khua-ah a teng mite khempeuhte aw, Topa kong ci-in ah, gamlapi ah taimang unla, gimthuak guam sungah bu un. Bang hang hiam cih leh Babylon kumpipa Nebuchadnezzar note langpang dingin geelna le gimna a nei khin zo hi. Babylon kumpipa aw, tho un, nuamtak ngaihmuang takin a om ngam va sim in. Tua khuapite in kongpi lah nei lo a, a kalhna siktawn zong bangmah nei lo uh a, a tuaci mawkmawk om uh hi. Kalote uh kisuahkhiatsak ding a, a bawnghonte uh kilakkhiatsak mang ding hi. A sam uh a mettom amaute mun khempeuh ah a kithehthangsak ding hi. Mun khempeuh panin amaute tungah siatna ka tungsak ding hi, Topa in kong ci hi. Hazor khua pen sia-alte tenna suak ding a, a tawntungin a kisia den khua a suak ding hi. Kuamah teng lo ding a, tawmvei beek a va zin kei ding uh hi, a ci hi. Elam gam tawh kisai genkholhna. Judah gam ah Zedekiah kumpi a suah tungin Elam tawh kisai-in Topa in kei tungah thu hong ngen hi. Vanglian Topa a ci-in ah, en un, Elam gam hatna bulpi ahi a thalpite ka kuaitan ding hi. Vantung mun li pan huihpi ka mut mangsak ding a, Elam gam panin ka hawlkhiatte mun khempeuh ah kithehthang sakin a tun lohna uh gam khat beek ka omsak kei ding hi. Amaute a that nuam a ngalte uh mai-ah Elam mite ka lausak ding hi. Amaute ka thah siangmang mateng lamsau ka nungdelhsak ding hi. Topa in kong ka ci-in ah, Elam gamah a kumpipa uh le a kumpi uliante thatin ka kumpi tokhom ka phut ding hi. Ahi hangin nidang ciangin Elam gam nidangah a gei bangin omsakin ka hausak kik ding hi, Topa in ka ci hi, a ci hi. Babylon tawh kisai genkholhna. Kedar mite gam sunga a om Babylon khuapi tawh kisai Topa in hih bangin kei tungah hong ngen hi. Gam khempeuh ah gen in tangko unla, dialkhai unla, im kei un. Babylon khuapi kia ta hi. Bel pasian maizum ta a, Merodak pasian kitan gawp ta hi. A milimte uh maizum ta a, a pasiante uh kisia gawp ta hi, ci-in tangko un. Bang hang hiam cih leh leilu lam gam panin Babylon gam a sim ding le gamlak a suaksak dingin gam khat hong pai ding hi. Gam sungah kuamah teng lo ding a, mihing ganhing taimang ding uh hi. Topa in kong ci-in ah, tua ni hun ciangin Israel mite le Judah mite kapkawmin hong pai khawm ding uh a, Topa a Pasian uh hong zong ding uh hi. Zion khua lampi a hong a dong ding a, tua khua lam mainganin hong pai un. A kimangngilh ngei nawn lo ding tawntung thuciamna khat Topa tungah ciamkhawm dih ni, a ci ding uh hi. Ka mite tumangthang bang ahi khin uh hi. Makai tuucingte in mualtung tengah lamkhialin a gam manpih uh hi. Mual khat pan mual khat ah a pai kawikawi uh a, a giahna inn a thei nawn kei uh hi. Amau a mute in na ne gawp uh hi. A galte un bangmah khelhna a nei kei uh hi. Bang hang hiam cih leh a pu a pate muanna le lametna uh Topa tung amaute a khel uh hi, a ci uh hi. Israel mite aw, Babylon khuapi pan taikhia un. Kedar gam panin paikhia un. Keelhon lakah keeltal bangin a paikhia masa ding kituah un. Bang hang hiam cih leh en in, keimah in leilu lam gam panin gam pawlkhat ka hanthawn ding a, Babylon ka simsak ding hi. Amaute in Babylon khua kimkot ah ngalpangin tua khua a la ding uh hi. Ngalkap siamte lot bangin a thalte uh kha loh a nei kei uh hi. Kedar gam kiluh ngawp ding a, Topa in kong ci-in ah, a huh khempeuh a lungkim dong uh a la ding uh hi. A luh khempeuh in a lungkim dong uh a la ding uh hi. Babylon mite aw, nang le kei in gam Israel mite ka luh gawp uh hi. Lungdamin kipakin, lopa kham bawngno bangin omin, sakol bangin na ham uh hangin, na nu uh Babylon khuapi maizum dinga, note pianna na nu uh a mindai ding hi. En un, na gam uh gam khempeuh lakah a kina lo pen hi dinga, leikeu gamlak sedel gam a suak ding hi. Topa hehna hangin kuamah teng lo dinga, gamlak a suak ding hi. Babylon khua a kantan mi khempeuh in lamdang sa-in khuapi siatna hangin zahko in a phitsan ding uh hi. No thaltawite khempeuh aw, Babylon khua a sim dingin a kimkot ah galpang un. Thaltang khat beek si loin kap un. Bang hang hiam cihleh Topa tungah a khial zo uh hi. Khuapi a sim dingin a kimkot ah awng un. Babylon khuapi in note hong let khin zo hi. A galdalte uh cim khin a, a kulhte uh puk khin ta hi. Hih pen Topa phulakna ahih manin amaute tungah pula un. Midangte tungah a bawl bangin amau tungah zong bawl un. Babylon khua ah khaici tuhte that lum unla, an la dingin phialkawi a tawite beisak un. Galte namsau kihta in mi khempeuh in a mipihte lak mah ah uh zuan kik ciat in a gam uh mah ah tai kik ding uh hi. Israel mite humbul lakah in a delhmang tuu tawh a kibang uh hi. A masa in Assyria kumpipa in ne a, tu in a tawpna Babylon kumpipa in Nebuchadnezzar in a guh dongin a teptum hi. Tua ahih manin vanglian Topa Israel mite Pasian in kong cihna en un, Assyria kumpipa gim ka piak bangin Babylon kumpipa le a gam ka thuaksak ding hi. Israel mite omna samun mah ah ka omsak kik dinga, Karmel le Bashan mual, Ephraim mual le Gilead mual ah a piang ante lunggim takin an ne ding uh hi. Tua ni hun ciangin Topa in kong cihna, Israel gamah khelhna kizong dinga kimu kei ding hi. Judah gamah mawhna ka zong dinga a kimu tuan kei ding hi. Bang hang hiam cihleh ka nuntakna ka nusiat lai mite a mawhna uh ka maisak ding hi. Meharan gam a sim dingin pai unla, Pekot mite zong va sim un. That unla a vekpi un sumang un. Topa in kong ci hi. Kong sawl khempeuh hih un. Gam sungah ngalsimna aw kisa a, na tampi kisia hi. Leitung khempeuh sekpi bangin a satkham Babylon khuapi tu-in tua sekpi kitanin kitam ta hi. Ngamdangte lakah tu-in Babylon khuapi a mulkimuai a suak ta hi. Babylon khua aw, nang thang kong sia a, thei lo na hih manin na awk pah hi. Topa langpang na hih manin nang hong kimu in hong kiman hi. Topa in a galhiam koi-ah hong honkhia zo a, a hehna galhiamte a lakhia hi. Bang hang hiam cihleh Babylon gamah vanglian Topa Pasian in sep ding khat a nei hi. Mun khempeuh panin hong sim unla, an sal uh honsak un. An cian bangin amaute ciang un. A vekpi in susia unla, bangmah nusiat kei un. A ngalkap hangte khempeuh uh thahsak un. Amaute gimna thuak ding uh a, a thuak ni ding uh hong tung zo ta. Ngai dih un, Topa i Pasian thukkikna, ama biakinn sung hangin phulakna, Zion khua-ah a tangko dingin Babylon gam panin ka mite suakta in a tai uh hi. Babylon khua a sim dingin thalkap siam, thaltawi siam, thaltawi theite va sam un. Khuapi um ci unla, kuamah suaktasak kei un. Ama hihna tawh kituakin ama tungah hih un. Ama hih gei bangmahin ama tungah bawl un. Bang hang hiam cihleh ama kisa thei in Topa hi Israel mite siangthopa a simmawh hi. Tua ahih manin khuapi laizangah tangvalte in si ding uh a, tua ni ciangin a ngalkapte uh beimang khin ding uh hi. Topa in kong ci-in ah, en in, a vanglian Topa Pasian in kong ci-in ah, nang a kisa thei Babylon aw, nang kong langpan hi. Bang hang hiam cihleh nang gim kong piak hun ding na ni hong tung zo ta hi. A kisa thei ngam hoi in tuk ding a, kuamah in a phongto kei ding hi. A khuapite mei tawh ka hal ding a, a kima om khempeuh a kangtum ding hi. Vanglian Topa in kong ngen in ah, Israel mite, Judah mite a kinettumna thuak uh a, sal dingin a paipih mite in lencipin a ciahsak kik nawn kei ding uh hi. Ahi hangin amaute a honkhiapa hat mahmah a, vanglian Topa kici hi. Amah in leitungah kilemna a omna ding le Babylon mite in gimna a ngahna ding amaute adingin a sem ding hi. Topa in kong ci-in ah, Khaldaia gam mite, Babylon khua tengte, A kumpi uliante, a mipilte a namsau tawh kithat ta hen. Kamsang zuau mihaite namsau tawh kithat ta hen. A meidawi a ngalkapte namsau tawh kithat ta hen. A sakol le sakol lengte mei tawh kiha a kibang lel a ngalkap cialte, numei tawh a kibang lel a ngalkap cialte namsau tawh kithat ta hen. A sum a pai khempeuh uh kituah mang ta hen. Guah zu kei henla a gunte uh kang ta hen. Bang hang hiam cih leh milim biakna ngam hi a, milim in a hai lawh uh hi. Milimte a hai lawh uh hi. Tua ahih manin ngamsate le se-alte Babylon khua-ah teng ding uh a, basa kalaute zong a teng ding uh hi. A khang a khangin a tawntungin mi kuamah a teng ngei nawn kei ding hi. Topa in kong ci-in ah Sodom khua, Gomorrah khua le a kima om khua Pasian in a suksiat bangin tua khua-ah kuamah a teng kei ding a, kuamah zong a babang pak kei ding uh hi. En un, leilung lam ngam panin mi hong pai uh a, ngam lian khat kumpi tampi leimong ngamla pek panin ngalsim dingin a kithawithawi uh hi. A thalte uh teipite uh tawi uh a, gilo mahmah in hehpihna lungsim nei lo uh hi. A husa uh tuipi nging bangah sakol tungah tuang uh hi. Babylon mite aw, note a hong simngawp dingin hong kithawi uh hi. Babylon kumpipa in tua thu za khin a, kua bangmah a ci thei kei hi. Lungkhamin lumcip a, nupi nau suak ding bangin na a sa hi. En un, lonona ah nuamtakin om tute, Jordan ngam tulak panin a hong paito humpinelkai in a delh mang bangin a gam uh nusia in thakhat thu in amaute a tai mangsak ding a, a ngam uh a uk dingin a deih ka deih peuhpeuh ka seh ding hi. Bang hang hiam cih leh kei bang mi kua om hiam? Ka to ding kua om lai hiam? Ka mai-ah kua kumpi hong ding ngam ding ahi hiam? Tua ahih manin Babylon khuapi thuak ding le Khalde ngam gimna ding Topa geelna le gimna ngai dih un. A tagekte nangawnin a kaikhia takpi ding a, mi khempeuh a lau taktak ding uh hi. A pukna uh gingaih mahmah ding ahih manin leitung a kiling ding hi. A kahna uh ngam khempeuh ah kiza ding hi, a hong ci hi. Babylon tungah Topa thukhenna. Topa in a cihna, en un, Babylon khuapi le Khalde mite a susia dingin keimah in huih ka nungsak ding hi. A kizap siang mi Babylon ah ka sawl ding a, amaute tua gam a zap siang ding uh hi. Gimna ni hong tun ciangin amah a sim dingin mun khempeuh panin hong pai ding uh a, ngam sungah bangmah omsak nawn kei ding hi. Thaltawite in a thal uh lawnsak man kei unla, sikpuante uh, sikpuan silhte dingsak man kei un. A tangvalte uh mak kei unla, a ngalkap honte khempeuh uh nuaimang khin un. Khalde gam kongzing lakah liamngawp ding uh a, a si ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Israelte, Judah mite, Israel mi siangthopa tungah a khelh uh hangin amaute Pasian vanglian Topa in amaute taisan nai lo hi. Babylon khuapi sungah panin taikhia un, mi khempeuh kisuahtak ciat un. Babylon mawhna sihpih kei un. Bang hang hiam cih leh a mawhna bangin a thuakna dingin Topa thukik hun ahi hi. Babylon khuapi Topa khut sungah a om khamhai tawh kibang a, leitung bupi zu a khamsak hi. Gamdangte in zu a dawn manun a hai khin uh hi. Thakhat thu in Babylon puk a kisia gawp hi. Ama ading kam un, a liamnate adingin zatui la unla, dam zo kha ding hi. Ahi hangin midangte in Babylon khua i damsak nop hangin a dam zo ding hi nawn lo hi. Nusia ta unla, i gam ciat zuanin ciah ni. Ama tungah thukhenna in leimong dong ban khin ta a, vandawn dong a paito hi, a ci uh hi. Keima mite in Topa in thuman i hihna hong kilangsak khia zo hi. Hong pai un, Topa Pasian nasepna Zion khua-ah va tangko ni, a ci uh hi. Thaltangte hiam un, lumte la un. Topa in Babylon khua susia nuam ahih manin Media kumpite a hanthawn hi. Bang hang hiam cih leh hih pen a biakinnpi hangin Topa thukikna ahi hi. Babylon khuakulhpi tungah dialkhai unla, galvil ding tampi koih un. Cingsak unla, ngalte a buksim ding kithawi un. Bang hang hiam cih leh Babylon khua mite tawh kisai-in Topa in a gensa teng a gel khin zo a, a sem khin zo hi. Aw, tui tamna gei-ah a teng mite, sum a hau note aw, na hun uh bei ta, na nuntakna kha uh kitat ta hi. Vanglian Topa in kauphe zahin a tam mite kong simsak ding a, amaute in note hong zo-in a kiko ding uh hi, ci-in keima min tawh ka kiciam khin zo hi. Pasian aw, ama vangliatna tawh leitung bawl a, Pasian in ama vangliatna tawh leitung bawl a, ama pilna tawh leitung piangsak in, ama siamna tawh vantung a zal hi. Amah a pau ciangin vantungah tuipi ngeng huhu a, leimong panin tuikhu a suaksak hi. Hu a zukna ding khua piasak a, a sal sung panin huih a nungsak hi. Mun khempeuh, mi khempeuh hai-in pilna nei lo uh hi khin uh a, khamsekte khempeuh in a milim uh maizum lawh uh hi. Bang hang hiam cihleh a milim uh zuau hi lel a, nak thei lo hi. Kimanna nei lo, a haihuaipi hi a, gim a kipiak ni ciangin a kisia ding uh hi. Jacob Pasian tua bang hi lo a, mi khempeuh a piangsakpa ahi hi. Na khempeuh tua a, ama dingin Israel mite teel a, ama min pen Vanglian Topa ahi hi. Babylon aw, nang pen ka sekpi le ka ngalhiam na hi a, nang hong zangin ngamdangte ka satnen a, nang hong zangin ngamdangte ka satnen a, kumpi ngamte ka susia hi. Nang hong zangin sakolte le a tunga tuangte, sakol lengte le a hawlte, papite le nupite, khanghamte le khangnote, tangvalte le nungakte, tuucingte le a tuute, lokhote le a tuute, lokhote le a tute, kumpite le ukpite ka satnen hi. Topa in kong cihna, Babylon khua le Khedeng gamah a tengte khempeuh in Zion khua siatna a bawl manun note muhna ah ka thuk ding hi. En un, mualpi bangin lian a, leitung khempeuh a susia zo Babylon aw, nang kong langpan hi. Topa in kong ci hi. Keimah in nang langkhatah ka khut ka zan ding a, mualdawn panin nang kong khukkhia in nang kong kangtupsak ding hi. Na suangte innkiu suang in a kiciang kei ding a, innbul suang nuaiphah in a kizang kei ding hi. A tawntungin ngamsim tham na suak ding hi. Topa in kong ci hi. Gal a sim dingin leitung bup thu pia unla, ngamdangte kiangah pengkul ngun un. Amah a sim dingin kithawisak un. Ararat, Minnith le Kenath ngamte simsak un. Makai khat teel unla, kauphe honte zahin a tam sakolte bala un. Amah a sim dingin ngamdangte kithawisak un. Media kumpite, a makaite uh le a ukna ngam khempeuh kithawisak un. Babylon ngam in nasan kitomin a ling hi. Bang hang hiam cihleh ama tungah Topa gimna tangtung a, Topa gimna tangtung a, Babylon ngam, ngamsim tham suaksakin kuamah a tengsak kei hi. Babylon ngalkapte in do nawn lo uh a, a khuapi uh ah a khawl uh hi. A phualpi uh ah a khawl uh hi. A thau uh om nawn lo a, numei tawh a kibang uh hi. A innte uh kihalsak a, a khua kongpi a kikalhna sik tawnte a kitan hi. Babylon kumpipa kiangah thu a ko ding a hong pai kamtaite a ciah le a kuan kiphamat uh a, mun khempeuh panin ngalte in Babylon khua hong simin gun a gah mun teng lakhin mang uh a, ngalpanna teng mei tawh kihalin ngalkapte lau mahmah uh hi, a ci uh hi. Vanglian Topa Israel mite Pasian ka hong ngen in ah, Babylon mite tawlkhat khit ciangin an lak bangin ka la ding a, sual tungah an cil bangin a kicil gawp ding hi. Babylon kumpipa Nebuchadnezzar Jerusalem khua hong valh tumin hong sukham gawp hi. Belhawm bangin a hawmna a hawmin hong koih a, gulpi valh bangin a hong valh nawm valh hi. Ama neihsa, ka neihsa a lim nono tawh amah kivak kham a, kei a hong hawlkhia hi. Kei tung le ka mipite tungah na hong kibawl gongtatna Babylon mite tungah tung ta hen, ci-in Zion khua a tengte in gen ta uh hen. Khalde mite in ka thuakna teng thei ta hen, ci-in Jerusalem khua ah gen ta hen. Tua ahih manin Topa in kong cihna, en un, na thu uh ka hong sepsak ding a, note a dingin ka hong thuak thuksak ding hi. A bual ka keusak ding a, a ciktui ka kangsak ding hi. Tua ciangin Babylon khuapi inn sia lo sia suak gawp ding a, sia-alte tenna mun suakin a lipkhaphuai simmawhna le a kiphitsan kuamah a tel lohna ngam khing a suak ding hi. Babylon mite humpinelkai bangin a hawk khawm ding uh a, humpinelkai no bangin a ciak lualua ding uh hi. A duh mahmah laitakun amaute ka vak ding a, khua a phawk nawn loh dongun zu ka khamsak ding hi. A tawntungin ihmu paisuak ding uh a, a khanglo nawn kei ding uh hi. Topa in kong ci hi. Ngawhna ding a kipaipih tuuno bangin ahi a, tuutal le keeltal bang ahi zongin amaute ka paipih suk ding hi. Leitung bupin a pahtawi Babylon khuapi kila ta hi. Ngamdangte lakah Babylon khua a mulkimhuai a suak ta hi. Babylon gamah tuipi hong kahto a, tuihual lauhuaite in a tum ta hi. A khuapite uh mulkimhuai suak a, leigeuna sehliang gam a suak khin ta hi. Gam sungah kuamah teng lo a, kuamah in kantan ngei lo hi. Babylon khuate pasian Bel zong gim ka pia ding a, a na guksa teng ka lakkhiatsak kik ding hi. Gamdangte in amah bia nuam lo ding uh hi. Babylon khuakolhte kicim ta hi. Ka mite aw, amaute lak panin hong paikhia un. A lauhuai Topa hehna panin mi khempeuh kisuahtak ciat un. Gam sungah kamdawn a kigen sawnte hangin lungkia kei un, lau kei un. Kum khat in thu khat kigen a, a kum kik ciangin thu dang khat kigen lel hi. Gam sungah ngongtatna thu om a, kumpi khat kumpi khat kido thu kigen hi. Tua ahih manin en un, Babylon khua milimte gim ka piak hun ding hong tung ding hi. A gam buppi ka maizumsak ding a, khua sungah kithahna tuk ding uh hi. Tua ciangin vantung leitung le a sunga om nate khempeuh in Babylon sungah lungdamin la a sa ding uh hi. Bang hang hiam cih leh leilu lam panin amaute a susia ding mi hong pai ding uh hi, Topa in kong ci hi. Babylon khua in leitung khempeuh ah mite a sihsak mah bangin tu-in amah in sihna a thuak ding hi. Namsau in amah a thahkhak loh a nungta lai note aw, pai un. Dingding un, dingding kei un. Gamlapi pek panin Topa hong phawk unla, Jerusalem khua zong mangngilh kei un. Note in, kote in maizumna ka thuak uh a, simmawhna kam ka za khin uh hi. Minsiatna in ka maitang uh hong tuam khin hi. Bang hang hiam cih leh Topa biakinn siangtho gamdang mite in a hong laksak uh hi, na ci uh hi. Tua ahih manin en un, Topa in kong ci-in ah, Babylon khua a om a milimte uh tungah thu ka khen ni hun hong tung ding a, gam sungah, gam sung khempeuh ah a liamte a tau ding uh hi. Babylon khua vantung ah kahto thei a, a sangpi ah kiptakin ngaldalna a bawl thei. Ahi zongin Topa in kong ci-in ah, kei kiang panin amah a suankhia ding mi a hong pai teitei ding hi. Ngai un, Babylon khua ah mi kiko hi. Khaldean gam sungah a kisuksiatna kahna awging ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa in Babylon khua maimangsak a, a gam lupna zong a daisak hi. Ngalte tuihual lum hanhan bangin hong lut uh a, awng gawpin a gam lum henhan uh hi. Babylon khua a susia ding mi khat hong pai khin zo hi. A galkapte uh kiman khin a, a thalte uh a tum a tel suak khin hi. Bang hang hiam cih leh Topa a thukkik thei Pasian hi a, a thukkik taktak ding hi. A kumpi uliante le a mipilte uh a kipan ukpite, uliante le galkapte zu ka khamsak ding a, a tawntungin ihmun a khang lo nawn kei ding uh hi, ci-in vanglian Topa a kici kumpipa in kong ngen hi. Vanglian Topa in ka hong ngen in ah, Babylon khuakulhte sah mahmah in a muanhuai mahmah leilakah tumsuk ding a, a sang mahmah khuakongpite zong mei tawh kihaltum ding hi. Mite nasepna a mawkna suak a, minamte hanciamna vut le vai a suak hi, a ci hi. Neria tapa Mahseia tupa Seraiah pen Zedekiah kumpi thupanpipa ahi hi. Kumpi Zedekiah in Judah gamah a uk zawh kum 4 sungin Seraiah kumpipa Babylon ah a pai uh hi. Tua hun laitakin keimah in Seraiah thu ka vaikhak hi. Keimah in Babylon khua tawh kisai-in Babylon khua a tung ding gimna khempeuh laibu khat sungah ka gelh hi. Seraiah kiangah Babylon khua a tun uh ciangin hih thute khempeuh na sim ding hi. Tua khit ciangin Topa aw, hih munah mihing hi taleh, ganhing hi taleh, bangmah teng loin a tawntungin a kei susiasa a suak ding, suahna dingin na suksiatna ding ngen khin zo hi, ci-in thu ngen un. Hih laibu sunga thute mite zakin na sim khit ciangin suang khat tungah henkhawm inla, Euphrates gun sungah pai in. Tua khit ciangin Babylon kumpipa gitlohna hanga a tungah gimna a tunna ding le tua bangin Babylon khuapi zong tumsukin a hong dawk kik nawn lo kei ding hi, ci-in ngen in ka ci hi. Jeremiah thungenna tua ciang ahi hi. Zedekiah ukna. Zedekiah kumpi a suahin kum 21 pha a, Jerusalem ah kum 11 sung a uk hi. A nu min Hamutal hi a, Libnah khua a teng Jeremiah tanu ahi hi. Amah in kumpi Jehoiakim Jehoiakim bang Pasian hoihsak lohte a sem hi. Topa in Jerusalem khuamite le Judah gam mite ama kiangah a hawlkhiatna zah dongin a hehna a lian hi. Jerusalem a kilakna. Zedekiah in kumpi ah Babylon kumpipa langpan hi. Tua ciangin amah kumpi a suah zawh a kum 10, a kha 10na a ni 10 ni-in Babylon kumpipa Nebuchadnezzar a ngalkap khempeuh tawh Jerusalem khua a sim dingin hong kuan uh a, khuapi kimkot ah ngaldauna a phut hi. Zedekiah in a uk zawh a kum 11na a vak dong khuapi a sim hi. Tua kum a kha 4na a ni 9 ni ciangin khuapi sungah kial nasia lua ahih manin mite in an nek ding a nei nawn kei uh hi. Tua ciangin khuakolhpi phuletin khuapi kimkot ah Khaldaia mite om napi zan laitakin kumpipa huan gei-a kulh tegel kikal kongpi tawnin kumpi ngalkapte a taisim uh a, Arabah ngam lamah manawh hi. Ahi hangin Khaldaia ngalkapte in kumpi Zedekiah nungdelh uh a, Jeriko zanglei ah a vak uh ciangin ngalkap khempeuh kithehthangin amah a taisan uh hi. Amaute in kumpipa a mat khit uh ciangin Hamath gambadah khua Babylon kumpipa kiangah puak uh a, amah in thukhenna a pia hi. Riblah khua Babylon kumpipa in Zedekiah muh ma-in a tate thahlupsak a, Judah ngam kumpi ulian khempeuh zong a thatlup hi. Babylon kumpipa in Zedekiah mittangte a khelkhiatsak khit ciangin kolbolin Babylon khua paipih in a sih mateng thong sungah a koih hi. Judah mite salsuahna. Babylon kumpipa Nebuchadnezzar a uk zawh a kum 19 a phak kumin a kha 5na a ni 10 ni-in Babylon kumpipa a cing ngalkap mangpa Nebuzaradan Jerusalem khua sungah a hong lut hi. Amah in Topa biakinnpi le a kipan kumpipa innte le Jerusalem khua inn lian khempeuh a hal hi. Amah tawh a omkhawm a ngalkap khempeuh in Jerusalem khua kimkot a kulh khempeuh a susia hi. Kumpi cing ngalkap mangpa Nebuzaradan in a zawng pen pawlkhat khuapi sungah a kinusia lai mite, Babylon kumpipa lamah a tai mite le khutsiam mi om lai teng sal dingin a paikhiatpih hi. Ahi hangin kumpi cing ngalkap mang Nebuzaradan in lengah lo a cing ding le lo a kho dingin ngam sungah a zawng pen teng pawlkhat nusia lai hi. Babylon mite in Topa biakinnpi sungah om sumngo khuamte, sumngo tuikuangte le a ngaknate suzan ngawp uh a, sumngo khempeuh Babylon ah a la uh hi. Tua banah biakpiakna a kizang belte, vutluahnate, taitete, kuangte le sikkeute, biakinn kikhopna a kizang sumngo tawh a kibawl kuangte khempeuh zong a la uh hi. Biakpiakna a kizang kuangneute, mei-am luahna kuangdaite, kuangte, belte, khuai meivak khuamte, sikkeute le tuibuahna dinga kizang keute zong a la uh hi. Kham tawh a kibawlnate kham dingin ahi zongin, gun tawh a kibawlnate gun dingin ahi zongin, kumpi cing ngalkap mangpa in a lakhia hi. Solomon kumpipa in Topa biakinn a dingin a kibawl khuampi nih, tuikuangpi khat le tua nuai-a pua sumngo tawngtawng 12te le kingaknate sumngote ngihna kiteh zo lo hi. Tua khuamte khat ciangin pi 20 le pi 7 sangah a kimkot ah pi 18 pha a, a sahna zung li pha in a sungah hawm ahi hi. A tunglam pi 7 le a lang ciang sumngo hi a, tua mun teng a kimkot ah sumngo tawh a kibawl mangkaw sing lim kisuah hi. Mangkaw sing a vekpi in a kimkot ah 100 om a, 96 bek kilang hi. Kumpi cing ngalkap mangpa in siampi lian penpa Sesar, siampi lian nihna Zephaniah, kongpi uk ding upa thum a paikhiatpih hi. Tua banah khuapi sungah om ngalkap a uk ngalkap mang khat le khua sunga kimu kumpipa ulian sagih, ngalkap zum lai-a kem ngalkap mangpa lai-atpa le khua sunga kimu midang 60 khuapi sunga kipaikhiatpih. Kumpi cing ngalkap mangpa Nebuzaradan amaute paipih in Riblah khua Babylon khua kumpipa kiangah a tunpih hi. Tua bangin Judah mite ngam a sal dingin kilakhia hi. Nebuchadnezzar in sal dingin a paipih mi phazah hih bang ahi. Kumpi a suah zawh kum 7 kumin Judah mi 30023, a kum 18 kumin Jerusalem khua panin Nebuchadnezzar in mi 832 sal dingin a paipih hi. Nebuchadnezzar in a uk zawh a kum 23 kumin kumpi cing ngalkap mangpa Nebuchadnezzar in a sal dingin Judah mi 745 a paikhiatpih hi. A vekpi in mi 4,600 a pha hi. Jehoiakhin in a kikhahna le Babylon ah a kipahtawina. Judah kumpipa Jehoiakhin sal a suah zawh kum 37 a cin ciangin Babylon ah Evilmerodach kumpi a suak hi. Tua kumpipa in Judah kumpipa Jehoiakhin hehpihna ama kum, tua kum kha 12na, a ni 25 ni ciangin thong sung panin a suaktasak hi. Hoihtakin hopih a, Babylon khua a ompih kumpi dangte sangin a sangzaw in tutna pia hi. Tua ahih manin Jehoiakhin in a thongpuante suahkhia hi. A nuntak sung tawntung kumpi khempeuh kumpipa savuai ah nisimin a na ne hi. A sih mateng a nuntak sung tawntung nisimin a kisap khempeuh kumpipa in a pia tawntung hi.